Она сыграла свою роль, что все-таки эта линия Блинкена победила на сегодняшний. И вот очень позитивно, что вот на это последнее объяснение с Москвой, Киев, Берлин, Женева, едет Блинкен, а не Салливан. И вообще Блинкен в последнее время он... Да, два момента еще. Во-первых, вот это есть определенная борьба внутри администрации, а вне администрации американский политикум на 100% поддерживает линию Блинкена. Это и Конгресс, и медиа, и так называемая Deep State. Вот, наверное, у вас уже слышали так, письмо 25 послов. Они все ваши хорошие знакомые. Это Фрид, это Хербст, это Вершбоу, Волкер и другие. Очень резкое письмо, лично. Они написали Белый дом, фактически Салливану, что нельзя ограничиться разговорами, что вот мы... Это любимая песня Салливана. Вот когда нападет Россия, мы тогда начнем предоставлять военную помощь. Потому что военная помощь должна быть предоставлена вчера и позавчера. И этого Салливана они вызвали на Zoom-конференции, и он там оправдывался перед ним. То есть моральная поддержка, победа на стороне вот проукраинской группы. И все решат вот эти ближайшие дни, потому что многое определится вот этим письменным ответом, который, видимо, Блинкен вручит уже Лаврову в пятницу. Угу. Дякую дуже вам, пане Андрію. Дякую. Дякую, Андрію. Ну, дуже дуже глибокий аналіз. Насправді, що, ну, комплімент українській дипломатії, і що ми підтримку маємо дійсно в політикумі американському. А що практично може зробити зараз? От прийде Блінкен. Які, на твою думку, його, ну, конкретна мета? По-перше, це політична підтримка. Просто показати, що ми з вами. Це, звичайно, мало, але щось. Другий момент – це почути, що, власне, американці можуть і будуть робити, якщо Путін піде далі. Якщо він скаже це на прес-конференції публічно, це буде дуже важливо, дуже важливо. Третій момент, якщо він скаже, яка далі буде військова та інша допомога, я думаю, що він свідомо дуже акуратно, обережно буде висловлюватись, але це було б важливим важелем. Четвертий момент, і давайте про це не забувати. От постійне підняття ставок російським режимом, до чого призводить на фінансових ринках. От подивись сьогодні. Так, да, я бачив новину. Сьогодні наші цінні папери з погашенням в вересні 26,5%. Це абсолютний рекорд. Інші теж рекорд. І це означає, що насправді для нас вийти на фінансові ринки в сьогоднішній ситуації буде екстремально складно. Ну, теоретично можна, але в реальності складно. І без політичної підтримки американської ми на ці фінансові ринки не вийдемо. І без підтримки МВФ, як би у нас там любили МВФ, не любили, це вже інше питання. Просто зараз момент, коли у нас найбільша загроза. І нам потрібна ця допомога, нам потрібна фінансова допомога. А якщо нам не вистачить газу, нам потрібно десь його взяти і за щось його купити. І це теж дуже важливий момент, і Блінкен це має обговорювати також в Німеччині, оскільки де ми його візьмемо? Ми його візьмемо з реверса. Яким чином ми його будемо купувати? Тут важлива подушка безпеки. От я б його назвав подушкою безпеки. Ну, є, звичайно, питання і по реформах. Ми ж тягнемо кота за хвіст з призначенням спеціального антикорупційного прокурора. Взагалі питання Ну, чому? боротьба з Судова корупцією. реформа нормально йде. Вчора була перша серія, завтра буде друга. От цей серіал насправді теж викликає багато посмішок. А я вважаю, Не що смішно. коли тебе, ні, коли тебе сварять, це ще, а коли з тебе починають там посміхатися, це момент такий дуже, дуже непростий. Я бачив твій пост вчора А, ти що писав? про суд над Порошенка, да? Я вважаю, що, ну, в чому ситуація? Як би ми, давай відійдемо от, від особистості Порошенка на сьогодні. Але він Він п'ятий президент України. Тобто, одна справа, йому могли закидати корупцію. Таких випадків у світі багато. В Південній Кореї, в Ізраїлі Нетаньяха Всю, там, закидають. там кожен прем'єр, здається, там Хай, хай розслідують, хто це має робити. Це має НАБУ робити. А тут же ж державна зрада. Тобто на цьому фоні державна зрада. На Це фоні, майже воєнний злочин, так? на фоні, ну це не зовсім ну, не- ну, військовий, так, але тим да. не менше, довести це дуже складно. У нас російські війська на кордонах. Путін постійно каже, що він готовий йти далі. Тому для чого ми це робимо і що от я от не розумію логіки, що ми з цього не зараз розуміє. хочемо отримати. Який результат? Да. Ну, тобто політично. Тобто, ми, якщо ми граємось в політику, то ми маємо розуміти, в яку політику ми граємось і до чого ми можемо догратися. От заступник Ентоні Блінкена Вікторія Нуланд сказала, що вони розробили. Точніше, не розробили, а оцінили 18 сценаріїв. Можливо, нападу, дестабілізації. Я думаю, що в Кремлі готові більше сценаріїв на кожен випадок. Тоді виникає питання, для чого ми на сьогодні допомагаємо саме зараз, що це нам дає, чому ми робимо саме таким чином. І я би подивився на це з іншої логіки. Не що це дає в сьогоднішній реальності, а що це дає Путіну. Там сучасна політична ситуація, вона може сколапсувати. І врешті-решт ми ж говоримо про країну. Я вважаю взагалі, от я тобі казав на початку, що ми в найбільш серйозній ситуації з 2014 року. Наступні 2, може 3 роки, вони будуть про збереження України. Я не жартую. Про збереження нашої суб'єктності, про те, щоб у нас були шанси Про в життя і майбутньому. смерть. Давай, давай прямо казати. Ну, окей, держави. да. я не про Ну, я можу так слогани, сказати. але тим не Мені менше, так я здається. нікого лякати не хочу. Я просто хочу сказати, що це про серйозні речі. Тому візит важливий Блінкена. Я Тоні знаю дуже добре. Він прекрасно розуміє ситуацію. Я, до речі, не поділяю от такий різкий поділ, який Андрій проводить між різними крилами в адміністрації. Насправді це не так. Вони дуже тісно спілкуються. Ну, у кожного є... Там інша політична культура. Там Слухай, нам... Едере, ну от якщо ми з тобою зараз будемо пити каву, ми з тобою точно знайдемо питання, в яких ми з тобою не на 100% сходимося. А якщо не каву, то не знайдемо. Ні, ну таке, да. Але якщо серйозно, люди ж мають свій досвід, мають свою інтуїцію, а політикам без інтуїції теж не можна. Тому давайте не перебільшувати поділ всередині американської адміністрації. Там, звичайно, є різні думки. Але те, що зараз вся адміністрація послідовно працює на підтримку України, це факт. На жаль, я підкреслюю, тільки зараз у нас набагато більше уваги у всіх ЗМІ. От кожен день хтось тебе питає, а як ви думаєте так, а як ви оцінюєте ці перспективи? І коли це втрачено, а зараз повертається тільки через загрозу Росії, це дійсно, на жаль, але тим не менше ми зараз маємо цю увагу і маємо цю увагу використати для підтримки і захисту України і нашої державності, яку хоче зруйнувати Путін. У Путіна ж мета не в тому, щоб якось легалізувати Донецьк і Луганськ. Навіть Боррель, який там керує єсівською дипломатією, вже нарешті, те, що я постійно казав, визнав, що це іде фактична інкорпорація їх в Росію. Тобто це фактична анексія відбувається. Так от зараз потрібно сказати, ну все, давайте припиняємо цей бардак і кажемо, що якщо це фактична анексія, то нам потрібна нова спільна стратегія щодо Донбасу. Сідаємо, розробляємо. Вона не є простою, але над цим потрібно, над тим, цим, цим потрібно працювати. Тому зустріч завтрашня з Блінкеном, вона важлива, потім буде Німеччина, потім буде Женева з Лавровим. Тому цей тиждень, якщо хочеш, важливіший, ніж за попередній. Ставки постійно зростають. Кому це подобається, кому це не подобається. Зміст цього тижня може бути там більше за роки. Ну, по подіях. Ну, це просто, про наше да. майбутнє. Це реально про наше майбутнє. І мені важливо, що Блінкен приїжджає. Вони ведуть переговори з Росією самі. Тобто вони ведуть переговори без нас. Ну але хоча б в контакті з нами. І це насправді важливо. А то ЄС, Європейський Союз не там. Тобто ми не там. І це переговори, ну уявіть собі тільки про європейську модель безпеки. Це- про європейську да, модель да. безпеки Дивно. говорить Росія. Ні, ти звернув увагу Яка на це. да. географічна там в Росії? Ну Да. окей, там якась Але є хто з частина. Європи, хтось з Європи є тут, да, взагалі? Ну, до Урала це Європа формально, а Штати там на іншому кінці океану. Ну, тобто, виглядає це все, звичайно, складно для всіх нас, і ми прекрасно розуміємо. І я всім кажу, хто у мене питає з Вашингтона, що будь-які поступки або навіть компроміси, які ви там, там зможете чи не зможете домовитись з росіянами, якщо вони будуть без нас, навіть забудьте, що хтось їх колись реалізує. Українське суспільство не про це. Зараз 8-й рік війни, і 75% українців категорично проти якихось поступок Путіну. Оскільки вони розуміють, що будь-яка поступка – це Путіну дати палець, потім руки не буде, потім голови не Абсолютно. буде. І пояснити це європейцям – це наша місія. І з американцями наша місія, задача, називається як хочеш, це відновити ініціативу, перехопити у Путіна. Він думає, що він перехопив Ну, тобто ініціативу. грати першим номером. Ну, звичайно. Я завжди за свою гру. Скажи, будь ласка, ти чув, що сказав Ердоган, президент Туреччини? Чув, що не буде великого наступу. Що не був, він у це не вірить. І що це було б великою, тобто, це, якщо до цього, ну, якщо Путін це таке, про це, про таке міркує навіть, то це треба оцінювати дуже, ну, тобто, прораховувати. Так, ну, такий, ну, турецька відповідь, але він така, ну, дипломатична дуже. Але чи, от, ти, як ти думаєш, чи відчуває Ердоган, як лідер Туреччини, що він, до речі, теж може стати наступною метою? Ну, то Туреччина має на увазі Путіна. Туреччина достатньо сильна. Вона стратегічно під керівництвом Ердогана йшла до свого нового статусу регіонального лідера. Було б класно, якщо б Ердоган мав рацію. Питання тільки в тому, що його прізвище не Путін, і він не президент Росії. У нього інше бачення світу. У нього інше бачення перспектив і намірів, а Путін може піти ва-банк. І я цього дійсно не виключаю. Путін достатньо раціональний, він має чітку стратегію. І його стратегія в тому, щоб бути в зовнішній політиці непередбачуваним і створювати проблеми для інших. Бити першим, грубо І кажучи. він буде створювати ці проблеми досить і досить послідовно. От подивись, що зараз відбувається в російських ЗМІ. От дали там вказівку тепер говорити, це взагалі розрив мозку, що можна виграти ядерну війну, що стримання більше не працює. Такого навіть дітям в Радянському Союзі не казали, Ні, в пам'ятаєш? Радянському Союзі там хоч в Політбюро всі ці Брежнєви і так далі розуміли, що І так не публічно буває. казали, що це війна на взаємознищення. Так, вони хоч були хоч і комуністами, але тим не менше це розуміли. А тепер на російських каналах розповідають, що можна виграти таку війну. Це взагалі просто якийсь треш. Але вказівка ж дана, це ж без вказівки там вони нічого взагалі на центральних каналах не говорять. І це ще одна ескалація, ще одне підняття ставок. Тому вони готові йти далі, вони розуміють або зараз, або ніколи. Учора, здається, майже одночасно вийшли дві статті нинішнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І це дуже розумно, здається, одна стаття в Більд, це найпопулярніша газета Німеччини і взагалі в Європі, вона, здається, ведуча. І я не пам'ятаю, в якому виданні французькому. Тобто Франція і Німеччина – дві країни, які там намагаються якісь танці з росіянами ще влаштовувати. І там, я не читав, напевно, ти читав. Там він досить різко написав, ну, такий образ, що, вибачте, ви можете любити російську культуру, там, і Франція там певним чином підсаджена на російську культуру, але на кордонах України і Європейського Союзу, зрештою, стоять не поети і не художники, а вбивці. Як ти думаєш, чи дійде сенс цього звернення до німців, до французів? Не дійде. Чому? Оскільки головна мотивація німців і французів – це бажання, по-перше, якщо хочеш, там дві мотивації. Головні – це бажання залишатися у значної частини і людей, і політикума в теплій ванні. А друга мотивація – це бізнесова. Звичайно, є люди, які там люблять балет чи там, не знаю що, оперу. Але це мотивація 25-та. Можна, звичайно, до Парижа возити, що там, уж не знаю, Чайковського. Але головна мотивація в Німеччині, перше, бажання пропетляти в теплій ванні, а друге, заробляти на Росії. Але ж влада змінилася. Влада змінилася, але головне розуміння Росії не змінилося. Поки що позиція обережна. Я, до речі, прочитав коментарі багатьох німецьких політиків, і деякі мене приємно здивували. Наприклад, колишній міністр закордонних справ Зігмар Габріель, який завжди так виступав доволі послідовно за Північний потік-2, тепер каже, та ні, це ж політичний проект. Який же це економічний проект? І Росія має отримати наш чіткий сигнал, яку ціну вона заплатить в разі, якщо піде далі. Та ви що? От прямим текстом я просто прочитав, написав навіть йому смс. Ну, кажу, Зігмар, ти пішов так серйозно. Тому навіть ті, хто вважався, не те, що проросійськими, але такими, дуже так, от посередині. І тим, Пацифістами і такими. тим. Ні, він не пацифіст, він і тим, і тим, і бізнесом. І німецький бізнес теж не дурний. Зараз дуже багато грошей йде з Росії. У нас є проблема, але є проблеми і в Росії. Німецький бізнес, гроші, як кажуть, не пахнуть деякі, а для деяких все ж таки воно працює. Нам дуже складно заходити, а культура – це точно не головна мотивація, ні третя і ні п'ята для французів і для німців. Тому це красиве порівняння у Дмитра, тим не менше, пропетлять і бізнес – це дві головних Ні, мотивації. він мав на увазі деяку ментальну залежність. Вона правда існує. Я з французами спілкувався, вони там, от авангард для Русі, я кажу, яке для Русі? То два художники українці, один білорус. Який це авангард для Русі? Та ні, от Таке стосовно уявлення, Малевича, да. це все і чорний кол. Слухай, реально, скільки таких людей? Їх тисячі, десятки тисяч. Хто знає, хто це такий. А яка Франція? Я з повагою, звичайно, ставлюся до французів, але тим не менше більшість французів чи німців взагалі не цікавляться ніяким російським авангардом, ніколи не бачили російський балет і так далі, і так далі. Це ж зовсім про інше. А от в бізнесі багато зацікавлені людей. І поки ми не затягнемо сюди, я всім кажу, от євроінтеграція, це ж не гасла, так красиво напишемо. У нас іноді от гасло євроінтеграції чи євроатлантичної. Беремо і йдемо туди, Бізнес це база. як, вибач, при комунізмі. Поки ми їх не затягнемо сюди, поки ми не затягнемо бізнес, не затягнемо суспільство, щоб вони відчували, що вони мають і що вони втрачають. Поки вони не зрозуміли, що ми частина, що ми ближче їм набагато, ніж росіяни. Вони ж їздять туди, п'ють, там уж не знаю, що вони п'ють і їдять. От це головне, щоб ми зайшли як їм набагато ближче. Ми частина їх, а росіяни не частина їх. І над цим потрібно працювати. Це не Потрібно, вирішується. Але ж, я розумію, але ж часу немає. Все одно, якщо це буде, це буде після того, як в найкращому варіанті відбудеться якась деескалація. Ні, 100%, а як ти хочеш? Тому це перманентна задача. Зараз молоде покоління в Німеччині, воно інше. Воно так вже не бачить Росію, як ті, кому 60 плюс. Там все одно, от з кимось розмовляєш і кажуть, Ні, ну Павло, ну от ми ж тоді, от там газ, 70-ті роки. Я їм кажу, ну от СРСР, 70-ті роки, тепер Путін своєю Росією, це ж зовсім інше. Вони кажуть, зовсім інше. А що нам робити? От якась безпорадність. У молоді такої Ось, безпорадності вже слухайте, немає. цікаве питання. Ось вони постійно, коли йдеться про підтримку України, ну, там, військову, ну, навіть не військову, там, зброєю, так? Да? Вони кажуть, ні, ми Німеччина, ми маємо досвід, ми воювали проти Росії, і ми свою провину досі від... Тобто прикриваються провиною перед Росією, хоча, якщо подивитися на мапу, де війна йшла, більшість, більша частина війни була на території України. А чому вони не відчувають якийсь борг перед українцями? А я би їх у відповідь тролив і казав, ну бачите, Путін сказав, що немає російських військових на українській території. Нікого нема. А якщо нема, то що ви хвилюєтесь? Ми ж не Росію там збираємося атакувати. Це що ми йдемо кудись на Краснодар? Чи що у них там є? Це ж вони в Донбасі. Якщо Путін каже, що немає, не хвилюйтесь спокійно. Давайте нам оборонну зброю, і ми будемо оборонятися. Тому, насправді, це все, чиста маніпуляція. Це нечесна риторика. Кажуть. Ні, так вона буде продовжуватись. От вони кажуть, а от інструктори країн НАТО, а у них там всі ці корпуси, це російські військові, керують всі російські військові. То виникає питання про що? Вони просто все одно у них в голові сидить, що ми – це частина оцієї їх імперії. Вони думають, що і вважають, що у нас не має бути ні державності, ні історії, ні мови, нічого. Що ми маємо просто повернутися туди, може, там неформально, відбудовуючи СРСР, але неформально, просто належати Росії. І це сидить у них у всіх дуже жорстко в головах. Може, не у всіх в Москві, але тим не менше у більшості еліти навколо Це точно. Путіна сидить. Абсолютно точно. І нічого тут не зміниться. Я про Китай хочу ще згадати, бо Китай ніби мовчить. Але я чув таку аналітику, що дуже багато залежить від позиції, може не публічної, а від позиції Китаю. Чи вигідна, чи не вигідна, чи буде Китай у випадку санкцій, тобто Путін, здається, це розумно. Так, якщо ви мені погрожуєте санкціями смертельними, в мене є такий великий партнер тут, в нас спільний кордон, в нас такі стосунки, ми все придбаємо там. Він нам допоможе, підстрахує, підтримує. Так, нам буде складно, але ми виживемо, нічого страшного не буде, навіть там без таких фінансових інструментів, свіфту, тощо, там, санкцій. Нічого, Китай з нами, тобто, чи він з ними, чи ні? Ні, Китай точно не з ними. Точно? Китай ніколи не буде вважати Росію своїм другом. Я взагалі не знаю, чи є у Китаю друзі. Я не чув про це. Але це потрібно в Пекіні запитати. Є два дуже важливих аспекти. Зараз Путін намагається тестувати червоні лінії Заходу. Китайці дивляться дуже уважно. І вони дивляться дуже уважно не тільки в сенсі Тайваню, вони дивляться взагалі в сенсі Азії, в сенсі того, що вони можуть робити у світі. І другий момент, ми для китайців важливі. Ми... Akşam şerif hayır olsun, kıymetli tele seyirciler. Ecdatlar Sesi yayınlarımız devam ete. Halkka ruhi, manevi hizmet etken şahıslar Вони скажуть, китайці дуже уважно слідкують, і Китай, і росіяни точно з китайцями про це говорять. Так що я думаю, що китайці своє слово можуть сказати. Врешті-решт, головне слово – це путінське тут. І Путін буде приймати рішення. І тільки він один. Чи буде в Росії дуже багато людей вважали, що у Путіна є там певний, певна добра вдача, фарт, уж не знаю, як називається, під час багатьох війн. Я вважаю, що зараз цей фарт йому відмовить. Так що я б на місці російських еліт теж дуже добре Чи, чи є там поміркував. еліти, Павло? Ну є, ну звичайно, там є клани. Ну, там еліти є це те, еліти. що, що Ні. чимось керує. Ну слухай, Да. ну я ж не в тому сенсі. Еліта в тому сенсі, що вона використовується Путіним для того, щоб керувати. Ну, це як реально Російська країною. імперія. Еліта, яка не вирішувала нічого, але була. Ну Да. слухай, ну вона там давала, готувала рішення, вона могла користуватися певними благами в Російській імперії. Це були добре освічені люди. Чи були у них якісь цінності? Ну, в сенсі демократичному, Матеріальні звичайно, були, матеріальні ну, були. звичайно, ні. Та, ти ж прекрасно розумієш. Але і зараз є десятки тисяч людей, які створюють таку основу менеджмента цієї Чи Російської дослухається імперії. він до рацію чи, чогось, чогось? Ну, звичайно, він буде слухати уважно, але рішення приймати сам на основі своєї інтуїції. І будемо сподіватися, що, по-перше, ми зробимо більше. Ну, зробимо більше в сенсі, скажімо, ми серйозно сприймаємо російську загрозу. Тоді військовий бюджет більше, тероборону робимо великими кроками, державне оборонне замовлення, врешті-решт, розрулимо. Ну і все це, що відомо. Ну і американці скажуть: ні-ні-ні. О, я про Британію забув запитати. Це, напевно, буде Про останнє зброю? запитання. Так, ну досі для багатьох, в тому числі для мене, це не те, що дивно, ну приємно дивно, скажімо так, да, що Британія без зайвих слів надає дуже корисну зброю. Насправді, я подивився характеристики цих протитанкових пристроїв. Ну, це в одноразових. основному міська зброя. Ну, вона міська, але вона ефективна. Ну, Ну, тобто звичайно. 800 метрів 100% ураження танку. Все. І там товщина броні там 500 міліметрів. Ну, тобто, ось стільки. Тобто це... Ну, від бритів це класно. Класно. Я сподіваюся, що і інші будуть давати подібні речі. І це буде збільшувати ціну для Путіна, якщо він піде вперед. Нам би такого з самого початку більше. Ну, нам би аналог джевелінів для кораблів. Це б тримало на півдні, нам би хоча б стінгери там, на цілі, які знаходяться низько. От це було б абсолютно критично. Ну і навчити людей цим користуватися. Це ж не сьогодні, не завтра. А це не дуже, до речі, довго. Я там почитав, що, в принципі, навіть така тупа людина, як я, в мілітарному Айдера, сенсі. Ну, все одно потрібно, Ну, деякий час потрібно розуміти, як це працює, і потрібно цим вміти користуватися. І зовсім останнє запитання, просто секунди. Чи здається тобі, що Путіну все ж вдалося об'єднати в цілому Захід у розумінні, що Росії довіряти не можна? Так тут об'єднувати не потрібно. Вони всі розуміють. Вони просто хтось хоче встати проти Хтось путінського рішучий, а хтось режиму, ні. і хтось хоче пропетляти. От, на жаль, тих, хто пропетляти, теж достатньо багато. А об'єднати, ну всі, ну хто любить путінський режим? Ніхто. Але заробляти на ньому і якось з ним жити хочуть дуже багато. Ну, тобто цей Рубікон ще не перейдений? Ні. Ні? На жаль, ні. На жаль, ні, але це давай закінчимо на якійсь оптимістичній ноті. Я вважаю, що все ж таки Захід серйозно взявся за підтримку України. Може, не весь, але значна його частина. І те, що у нас є партнери, те, що у нас є друзі, це важливо в сучасному світі. Вони діють або там зі своїх цінностей, або зі своїх інтересів. Але ми відчуваємо цю підтримку, і для нас, особливо зараз, коли загроза кожного дня, це суперважливо. Тому їм подяка, хай роблять більше. Ну і давай самі робити більше. Тобто, хоча б знати своє місце, да, і знати, що ти будеш робити. А всім, хочу сказати, ви неймовірні. Якщо більше третини українців готові захищати Україну зі зброєю в руках, то Путіну тут нема що робити. Це правда. І це дуже важливо чути. Дякую дуже, Павло, що прийшов, знайшов час для Давай, кримськотатарського дякую. телебачення. І це дуже важливо чути нашим людям, які живуть на окупованих територіях, які не мають відчувати себе кинутими. Це не так. І держава Україна зараз у дуже складній ситуації, але світ все ж таки цивілізований світ, і він сильний, потужний, і він все ж таки з нами, і з нами правда. Дивіться АТР і далі. Е, До нових зустрічей в етері. Успіхів, друзі. Men qayalar köksünde, qara qışta, yazda, qarlar tübünde, burçaq yağğanda, yaşın yaşınlağanda, uvuldap boranlar sızğırğanda, ösken qaya yaprağı kibi dayanırım. Yuqusız, peyasız öserim. Kerek olsa, ateşlerde yanarım. Başımnı egmem kimsege. Aqsızlıqtan küserim. Barsın kimerde ayaq astında taptasınlar duşmanlar. Men kene de qol kötermem. Dayanırım. Qaya yaprağı kibi qayağa tayanırım. Vaqtı kelir. Taş qayalarnı teşerim, eşerim. Çatırlarğa köterilirim. Andan eşitirsiz menim sesim. Üyken nesil sanat erbaplarımızdan olğan, cenk ve sürgünlikni başından keçirgen ve 1988 senesi yekâne ressam olıp Qırımğa qaytqan Seithalil Osmanov edi. Vatan avasınen o tek 1994 senesine qadar nefes aldı ve noyabr 14 künü bu dünyanı terk etti. Bu yayınımızda biz Seithalil Osmanovnıñ icadiy faaliyetinen tanış olacamız. Meni her kün çağırma, kelâlmayım, Sensiz keçken künlerimi kün saymayım, Menim açıq yaramnı qozğalama. Menim yüzden ziyade kartinam, olar episi vıstavkalarda bolğan kartinalar. Olarğa men özüm yüregim parçasını qoyğan kartinalarım. Emegim, terim. Seyithalil ağa çoqsu ayta edi, Men Qırımğa barmağa, Tacikistandan raatlanmağa bir vaqıt niyetimde yoq edi, barıp, kezinip qaytmağa. Men Qırımğa endi bütün milletnen, inşallah, biz qaytırıq, men o vaqıt Qırımğa köçip baracam, dep öyle yaşay edi. Soñ çoq men aqlıma kele, ayta edi, baq, körersiñ, Elmira, biz Qırımğa qaytsaq, bütün Qırım em yırlaycaq, em oynaycaq. Bizde pek istidatlı milletimiz, pek istidatlı böyle bir yırcılar olur, körersiñ, endi oyuncılar da peyda olur. Şimdi endi 25 yıl keçken soñ biz Qırımğa qayttıq. Aqiqattan da bizim pek istidatlı milletimiz em yırlaylar, em oynaylar, şu nağışçılarımız pek çoq, mına bu potentsial açıla. 2014 senesi oktâbr 8 künü Qırımtatar sanat müzeyinde Ustalar mektebi sergisi açıldı. Bu sergide yigirminci asırnıñ başında sürgünlikten evel icat etken qırımtatar ressamlarınıñ eserleri numayış etildi. Sergide Abdurefi Abiyev, Amet Ustayev, Sethalil Osmanov, İrfan Şemsedinov, Fevzi Recepov ve diger ressamlarnıñ otuzğa yaqın eserleri taqdim etildi. Realistik üslübinde bu eserler Vatan ve halqına büyük sevgi ile yapılğanı his etile. Tabiat manzaraları, natürmort, insan süretleri, bular Qırımtatar sanat müzeyiniñ hazinesi. Qırımtatar sanat müzeyiniñ fondunda Seythalil Osmanovnıñ 12 eseri bulunmaqta. Olardan sekizi sergide taqdim etilgen. Конечно, жемчужиной нашей коллекции является и работа Сейтхалила Османова. И наша задача была показать вот э, основную часть работ, представленных в наших фондах. Это многоплановый, разносторонний художник, очень яркая личность, судя по картинам, которые мы видим а, на нашей выставке и из наших фондов. Это очень яркая, интересная личность. А, это прекрасные морские пейзажи, натюрморты, а, портреты. И все выполнено очень э, ярко, интересно. К сожалению, мы не смогли все показать, то, что хранится в наших фондах, так как часть требует реставрации, часть уже и ушла на реставрацию, но мы вот будем стараться и в дальнейшем показывать, популяризировать наше творчество и Сейтхалила Османова в том числе. Seythalil ağanı añğanda soñu Fevzi Recepov, Kâzim Eminovnı hatırlamağan künlerim yoq, onıñ içün men özüm pek bahtlı sayam. Bular aqiqattan da böyle pek yahşı adamlar ediler, em olarnıñ tüşünceleri böyle masştabnıy edi. Olar qırımçın aytqanda pek teren-teren böyle fikirlerini ayta bile ediler. Soñ episi yırlay edi yahşı, bizim halq yırların yahşı bile ediler. Seythalil ağa bu yıl yubileyi ola, men onen çoq yılnıñ içinde qonuşa edim. O, yaşayışın pek sevgen adam edi. Başından çoq şeyler keçse de, er vaqıt şaqa ete edi. Meraqlı bir epizod, bir spektakl kibi köstermeye tırışa edi. Tasviriy sanaat Seythalil Osmanov içün aveskârlıq edi. Onıñ icadiy faaliyeti 1937 senesi aktörlıqtan başlandı. Aqmescitteki teatr sanaatı oquv yurtunı bitirip, Seythalil Osmanov Qırımtatar opera ve balet teatrinde çalışıp başladı. Aynı zamanda o, Samokişniñ bediy studiyasına aveskâr olıp qatnadı. 1943 senesine qadar artist ve rejissör işini becerdi. Ressam olaraq o, bir sıra temaşa sanalaştırdı ve teatr oquv yurtunda grim dersini berdi. Orta Asiyağa sürgün etilip, Halil Osmanov Stalin zulumınıñ qurbanı ola. 25 yıl müddetinen apis etilip, altı yıldan soñ azat etile. 1956 senesinden başlap, Halil Osmanov Tacikistannıñ Hucabad şeerinde ressam olıp çalışa, çeşit sergilerde iştirak ete. 1964 senesinden başlap Seythalil Osmanov Sovet Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginiñ Ressamlar Birleşmesiniñ azası ola. 1988 senesi ailesinen beraber Seythalil Osmanov Vatanına, Qırımğa qayttı. Soñsuz ilham ile o manzara ve natürmort usullarında resimler yapa edi. Eserleriniñ büyük qısımı qızı Elmira Baliç saqlay. 1989 senesi Seythalil Osmanovnıñ ğayreti ile Qırımda kene qırımtatar teatrı öz işini başladı. O zaman onıñ yılları evelsi yaratqan obrazlar, çeşit pyesa qaramanları ve olarnıñ qıyafet eskizleri yañı işte qullanıldı. Sethalil Osmanov rejissör ve ressam-qoyucı olıp 1990-ncı senesi aprel 14 künü Arzı qız pyesasını taqdim etti. Seythalil Osmanov teatr içün pyesa yazğan. Sanalaştırmağan olsa da, o, qalem ile söz ustası olğanını da isbatladı. Böylece, bir insannıñ elinen hem edebiy, hem de bediy eserler yapıldı. Qara qalemnen o, bir sıra grafik usulında resimler yarattı. Bular da hep Qırım qızları, cesür qaraman Alim Azamat oğlu ve kene Qırım dağları ve deñizi. Ğayet çoq resimlerni Seythalil Osmanov suv boyanen yaptı. Tasvir etken manzaraları ise o candan sevgen Ayudağ ve Qara deñiz. Seythalil Osmanovnıñ eserleri Amerika Qoşma Ştatlarında, Yaponiyada, Türkiyede, Lehistanda, Rusiyede şahsiy kollektsiyalarda buluna. 1994 senesi Amerika Qoşma Ştatları Boston müzeyi içün sürgünlikniñ 50 yıllığına bağışlap Seythalil Osmanov resimler taqımını azırlağan edi. Faal icatkâr insan olıp, 1994 senesi noyabr 14 künü Seythalil Osmanov bu dünyanı terk etti. Bala olğanda. Men çoq bara edim babama masterskoyğa ve soray edim, mülkünmi mağa da anda tekarançıq yazma. Baba razı ola edi ve ayta edi, Aydı, sen güzel hatırıñ içün bir köşçik de yaz, bere edi mağa yazma da. O asıl da böyle seve edi birisi yanında olğanı ya da kimseni qoymay edi? Yoq, seve edi. Çoq çalışa edi ve seve edi çalışma. Resim yapmasa, yaramay duya edi özüni. Elmira hanım, asıl da o nasıl bir insan edi bilem, o musafirlerni pek seve edi, olarnı nasıl qarşılay edi? O musafir bek seve edi. Mahsus balıq azırlay edi ve biz anamnen çiberek, köbete yapaydıq. Sizde mına bu odañızda, musafir odada, eki böyle güzel bir işi asılğan, bu belli endi bir iş Gurzuf ve daa bir iş çiçeklernen. Ne içün bu işlerni siz seçtiñiz, ne içün olarnı astıñız? Olar daa yaqın sizge? E, maña yaqın ve babama yaqın edi. Gurzufnı o bek seve edi, yazma da bek seve edi. Er kesde bar, bütün soylarda bar Gurzuf. Natürmortlar pek seve edi yazma. Seren, bizde çoq seren öse edi ve gül çoq edi, seve edi olarnı yazma. Bu resimlerge baqanda men babamnı hatırlayım. Seythalil ağa özü böyle bir energiyasınen, özüniñ Vetanğa sevgisi, özüniñ bizim medeniyetimizge sevgisini yaşlarğa siñdire edi. Men bir kere Enver İzetovnen barğan edim, tanıştırdım olarnı. Soñ Seythalil ağa Bir qaç fırçı ketirdi, mına sağa kerek olur, mına bu kiyatlar, mına bu holst, al mına bularnı, qardaşım, sen yaşsıñ, sağa kerek olacaq. Böyle bağışladı. Öyle pek adamğa yahşılıq yapmağa, yardım etmege er vaqıt tırışa edi. Maña Alla qısmet etti, 1989 seneniñ yazında Kavkazdan Qırımğa kelip, Seyithalil ağanı ilk sefer körüşmege. Çünki o, bizim Vatanğa avdet olıp qaytqanımızdan teatrnıñ canlaştıruvğa pek aralanıp cürgen adamlarından biridir. Özüni pek qabarıp tutmay edi. Pek addiy neme bir cüre edi. Bizlerge, yaşlarğa pek yahşı munasebeti olıp. Tırışa edi, Balalar, ne kerek olsa keliñiz, sorañız, men bilgenim aytayım, ögreteyim, men bugün barım, yarın yoqum, dey edi. 20 yıldan berli Sithalil Osmanov aramızda yoq. Lâkin öz göñül eserleri ile o, ep bizim yanımızda. Selâm aleyküm, efirde Gönül gönülden yayınımız ve memnuniyet ile men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu filologiya ilimleri namzeti, genç alim, oca Refat Abducemilev. Selâm aleyküm, Refat ocam. Aleyküm selâm, Elmaz hanım. Refat ocam, biz sizni bilemiz, siz bir çoq araştırmalar yaptıñız, amma bilesiñizmi, siz özüñizni nasıl taqdim eter ediñiz, siz nasıl insansıñız? Men Refat Rustem oğlu Abducemil, Qarasuvbazarlı, qırımtatar edebiyat tarihı ve tili ile oğraşqan bir araştırmacı. Ve siz Qarasuvbazarda doğdıñız? E, men Qarasuvbazarda doğdım, 1989 senesi. Qarasuvbazarlı, şu qadimiy Qarasuvbazar şeerinde doğdım. Amma mına qadimiy Qarasuvbazar şeeri ayttıñız, bu şeer başqa şeerlerden nenen farq ete? Bu şeer böyle bir göñül raatlığı içün bir şeerdir. Men mında östim, balalıqta bu soqaqlarda yürdim ve çoqusı adamlar men içün mında yaqın, soy-soplarım mında, tanışlarım, bilişlerim. Ve Qarasuvbazar bu eski maalleleri ile, eski binaçıqları ile pek meşhur bir şeerdir. Mında namlı adamlar da yaşağanlar öz vaqıtlarında ve onıñ içün men pek sevem, begenem bu şeerni. Ve siz ilmiy işlernen oğraşasıñız. Ne içün aynı bu saağa öyle qıymet kesmege qarar aldıñız? Öz vaqtında men pek meraqlana edim bizim milletimizniñ tarihınen, eski tilimiznen, edebiyatımıznen. Ve o, universitetke kirgende, babam maña tevsiye etken edi, mıtlaqa qırımtatar bölügine kir, çünki anda oqusañ, mıtlaqa böyle bir perspektivalı öz iş tapa, özüne iş taparsıñ. Çünki mında, Qırımda yaşağanımız içün, biz öz milletimizniñ tilimizni, edebiyatımıznı, medeniyetimizni da ögrenmek borclumız. Ve men onıñ içün meraqlandım bu şeylernen. Kerçekte de pek meraqlı. Qırımtatar tiline o qadar diqqat, emiyet bergeniñizni, bu böyle al bizlerni epimizni pek quvandıra. Refat ocam, siziñ ilmiy işiñiz Mehmet Sinainiñ hronikasına bağışlanıldı ve bu qadimiy tarihiy eserlerniñ etik tarafı ayrı bir diqqatqa lâyıq. Böyleliknen, bu eserlerden bizim nesilimiz neni ögrenmek kerek? Bilesiñizmi, orta asırlar qırımtatar edebiyatınıñ eñ parlaq eserlerinden biri bu, elbette, Tarih-i İslâm Geray Han. Bu, hacı, qırımlı hacı Mehmed Senainiñ müellifliginde yazılğan bir eserdir. Bu eser, elbette, er bir eser, yazılğan eser o vaqıtları didaktik, yani terbiyeviy ya da bir mana taşır edi. Yani oquğanda bir insan özüni içün bir ibret alar edi. Bu Eser o zamandaki Seferğazı degen vezirniñ adından, Seferğazı ağa veziri adından şu İslâm Geray padişahı içün yazılğandır ve onı maqtağan bir eserdir. Yani neçün maqtağanlar? Çünki o pek adil, adaletli bir insan edi, o ükümdar edi, o bile edi nasıl bütün bu devlet meselelerini çezmege, qararlarnı almağa ükümdar, ükümran sürgen edi. Yani, ve bu eser bizlerge ögrete ki, er bir vaqıt bizlerden bir kimse yardım soramaqanda biz oğa qol uzatacamız, yani biz oğa yardım etecekmiz, destek kösterecekmiz. O vaqıtları, misal içün, Özü qazaqları, yani Dnepr qazaqları keldiler Qırımğa, Bağçasarayğa, qırımtatarlardan yardım soramağa, özleriniñ mustaqillik yolunda. Ve bizim hanımız, ebette, yardım kösterdi ve bütün, ve o, böyle bir hayırsever bir han edi. O, bütün şeerlerde çeşmeler qurar edi, camiler, yani özüniñ adından, yani hayırseverligini bildirgen bir insan edi. Refat ocam, siz bizim hanlarımıznıñ ögrenesiz, araştırasıñız ve Olar aqqında oquğanda biz oquymız ki, olar o qadar küçlü ükümdarlar, seraskerler ve ilâhre. Amma olarnıñ diger tarafları da bar edi, yani olar aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Ebet, bütün hanlar ideal bir padişahlar degil edi. Kerçek desek, kerçek surette olar türlü tabiat çizgileri, olar adiy insanlar ediler, doğrusını aytqanda, lâkin olar, olarnıñ elinde küç bar edi, yani üküm bar edi. Olar, amma öz şahsiy ayatlarda olar bir-birinen de kimerde qavğa eter ediler, bir-birine haset. yani pahıllıq eter ediler ve bunıñ içün devlette kimerde böyle bir manialar çıqar edi. Onıñ içün hanlarnı böyle bir örnek alınacaq insanlar desek te, tamamile, bütünley desek te, bu yañlış olur. Olar, olarnıñ da diger tarafları, menfiy tarafları bar edi ve biz bularnı, elbette, aytmaq kerekmiz, tasdıqlamaq kerekmiz. Ve soñra siz Qırım hanlarğa ait bir çoq vesiqalarnı ögrendiñiz, yani Hüseyin Feyzihanovnıñ kollektsiyadan vesiqalarnı. Ve bilesizmi, mına kene de tarihiy vesiqalarnı rast ketirgende şunı ayrıca qayd etemiz ki, sanki Qırım hanlığı Osmanlı devletiniñ vassalı oldı. Ya mustaqil, mına Qırım hanlığı mustaqil devleti olğanını öyle tasdıqlağan vesiqalar çoqmı aceba? Ebet, bir parça vesiqalar şu toplamdan bizlerge neni köstereler ki, şu o zaman hanlığımız, devletçiligimiz mustaqil bir devletçilik edi, yani hanlar Kimerde sultanlarnıñ emrine boysunmaz ediler. Ebet, ebet, sultanlar bu halifler ediler, hilâfeler. Onıñ içün hanlar olarğa bazı bir meselelerge yardım köstere ediler, destek, yani seferlerge barğanda ve ilâhre. Lâkin hanlarnıñ da özleriniñ baqışı bar edi. Olar, meselâ, devletler ara munasebetleri, devletlerge tayinlengen bahşışlar, vergiler ve ilâhre. Yani hanlıq bu, bu da bir islâm esaslarında qurulğan bir devlettir, lâkin onıñ bazı bir çizgileri bar edi ki, bu başqa bir devletten, Osmanlı devletten ayırğan çizgiler. Birinci çizgi bu hanlıqnıñ Cınğız handan berli, yani Altın Ordu devletinden berli peyda olması ve Bu ananelerni, ananelerge riayet etilmesidir. Yani bunı da Osmanlı devleti de bile edi ve bunı diqqat nazarğa alır edi. Ya mına Qırım hanlığı diger hanlıqlardan, diger devletlerden nenen farq ete edi? Qırım hanlığı, elbette, bu Asiya ve Avropa ortasında yerleşken bir devlettir ve mında em Avropa çizgili alâmetleri de bar, em de Asiya çizgileri. Bu bizim medeniyetimizde de. Biz bilemiz ki, bizim halqımız, milletimiz o böyle bir bir unsurdan degil de, bir çoq unsurlardan ibarettir. Yani bir bizim tilimizde de bu körüne, bizim adetlerimizde körüne. Şu cümleden o zamanlarda hanlıqta bu bar edi ve onıñ içün han O zamandaki Qırım hanlığı bu o evelde qadimiylikten berli saqlağan türkiy ananelerini em de şu zamandan berli bugünge qadar yetkizgen, bugünki qırımtatarlar bu Qırım hanlığınıñ varisleri, yani mirasçıları. Ve Qırım hanlığında dinimiz nasıl inkişaf ete edi? Qırım hanlığında dinimiz elbette eski zamanlardan berli olğanı kibi Şu camilerimiz qurula edi, ibadethanelerimiz. Biz sünniy mezhebine, yani ait müslümanlar olğanımız içün biz bu adetlerni saqlap qaldıq. Bizim, yani Zıncırlı medresemiz bar edi, oquvlar, yani ilim diniy esasta qurulğan edi. Ve bu, elbette, bu pek meraqlı bir şeydir, çünki ondan berli biz hanlıqta olğan bütün bu şeylerni ögrenemiz, şu Zıncırlı medreseden saqlanıp qalğan arhiv vesiqaları ve ilâhre. Tasil sisteması aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Tasil sisteması nasıl olğan edi? Tasil sisteması din esasında, ebet, şeriat esasında qurulğan edi. Meselâ, Qırım hanlığı bu qadılıqlarğa, qaymaqanlıqlarğa bölüngen edi bir toprağımız ve mında, ebette, özleriniñ Adliye müessiseleri bar edi, yani bugün aytqanda yuridiçeskiy organı. Bu, ebet, bizim tasilimizde de çoqusı bu şeriat esasında bu diniy kitaplarımız, diniy şeylerimiz ögrenile edi ve şu cümleden de ilimler de ögrene edi, bu riyaziyat, matematika, astronomiya, ilm-i nücüm, soñra trigonometriya olsun, Türlü türlü neler, dinler, ilimler ögrene ediler ve bular köstere edi ki, şu zamandaki qırımtatarlar. pek böyle bir medeniyeti yüksek seviyesinde olğan bir devlet edi. Olar em şu eski türkiy tatar devirlerinden saqlanıp qalğan unsurlarnı saqlap qaldılar, em de şu islâmiy bilgilerni daa da pekittirdiler. Ya nasıl tiller ögrenile edi mekteplerde? Mekteplerde çoqusı medreselerde arapça, fars tili, soñra bizim türk, qırımtatar tilimiz ögrenile edi, türk-tatar tilimiz ve başqa türlü avropa tilleri de ögrenile edi, şu cümleden şu, meselâ, Qırım Hanlığında diplomatlarnı azırlay ediler, yani bu elçilerni, başqa devletlerge könderilgen insanlarnı. Olar, ebette, başqa tillerni de bilmek şart edi. Bu, bu insanlarğa tilmaç der ediler, yani bugün rusça degende tolmaç. Olar tillerni, çoq tillerni bilseler, bek güzel edi, çünki olar añlaşmalar tize ediler başqa devletlerniñ elçileri ile, başqa devletlerniñ padişahları ile. Ya, bilesizmi, ne içün öyle ola ki, bir çoq vesiqalarnen rast kelgende yazalar ki, bir çoq tedqiqatçılar Qırım hanlığınıñ tasil sistemasını añğanda aytalar ki, daa çoq mına ilâhiyat fenine çoq mına diqqat ayırıla edi, sanki Qırım hanlığında diger fenler olmadı. Bu yañlış fikir esasında. Çünki Qırım hanlığı bu tek diniy esasında qurulğan bir hanlıq degil de, onıñ, amma bunı qayd etmek kerek ki, ilim asılda, ilim dinnen sıqı bağlıdır. Çünki bizim muqaddes kitabımızda, Kelâmı, Kelâmul Qadimde, yani Quran-ı Kerimde yazılğan ki, din, dinni ilimni ögreniñiz, ilimni ögreniñiz, çünki bu ilim faydalı bir şeydir, çünki ilimni ne qadar çoq ögrenseñ, bu pek fayda ketire bile. Bu aqta da çoq hadisler de bar, bütün ne materiallar, kitaplarda da yazılğan. Nu, böyle bir, nasıl aytayım, stereotip olğan, sanki dersiñ Qırım Hanlığında tek din ögrenile edi ve başqa bir fenler ögrenilmez edi. Amma biz bunı aytmağa borclumız ki, asıl da ilim bu Şarq dünyasından kelgen, yani Arabstandan, başqa memleketlerden ve ilâhre ve onıñ içün bu bizlerge bu bu dinni ve ilimni bir-birinden ayırmaq bu pek yañlışdır, onı mıtlaq. Amma on doquzıncı asırda böyle bir Kene men stereotip aqqında aytam ki, böyle bir baqış peyda oldı ki, sanki dinden ğayrı qırımtatarlar bir şey ögrenmez ediler. Soñ başladı bu reformalar, islâhatlar, yani, nu, bilemiz ki, Gasprinskiy devrini, İsmail Gasprinskiy bizim mütefekkirimiz, o, bu reformalar vastası ile em diniy şeylerni qaldırdı, yani o, pek böyle deren tüşüngen bir insan edi. Yani diniy esasnı qaldırmaq ve oña da böyle dünyaviy şeylerni de biraz qoşmaq. Ve yani qırımtatarlar tek bir Qırımnen ya da Şarq dünyasınen sıñırlanmasınlar, olar em de Ğarp medeniyetiniñ unsurlarını özüne de alsınlar. Mına Gasprinskiy aqqında ayttıñız. Gasprinskiyni oquğanda, bilesizmi, çoq şeyler, meselâ, meni taaciplendire. O yaza ki, ruslardan rus medeniyetke emiyet bermelimiz. Ne içün o vaqıt onda öyle fikirler olğan edi? O, bilesiñizmi, o, o zaman, Gasprinskiy yaşağan devri, bu pek qolay devir degil edi. Bu, bugün de olğan devir dayın. Çünki o zaman Gasprinskiy o, o zamannıñ ükümetiniñ bazı bir şeyler, şartlarına riayet etmesi mecbur edi. O, özü degil, özü isteginden, oña böyle bir talaplar etildi. Tsenzura bar edi, yani Terciman gazetasını çıqarğanda bazı şeylerni qoymaq mümkün, bazı şeylerni yoq bu gazet maqalelerinde. Amma Gasprinskiyniñ, biz bugün Gasprinskiyni tolusınen añlamadıq, Noman Çelebicihannıñ sözlerinen aytqanda, onı añlamaq içün onıñ işlerini daa çoq ögrenmek kerek, Terciman gazetasını, onıñ bütün basılğan kitaplarını. Bilesiñizmi, on doquzıncı asırda Gasprinskiyniñ Terciman matbaasında bir sıra kitaplar çıqtı ki, bugün biz olarnıñ, bugünki qırımtatarlardan sorasañ, haberleri bile yoq. Nasıl kitaplar bu? Bu dinnen bağlı kitaplar, bu tercimeler bar edi, bu rus edebiyatından tercimeler, Avropa edebiyatından tercimeler, pyesalar, sanalaştıruvlar, bu ilmiy kitaplar, yani matematika kitapları bar edi o vaqıtları qırımtatarca yazılğan matematika, coğrafiya kitabı, atlaslı coğrafiya kitabı. Biz bulardan episinden faydalanmaq kerekmiz. Ve Gasprinskiy, men aytmam, böyle bir tolusınen rus dünyasınıñ bir temsilcisi ya da nasıl aytam, rus dünyasınıñ fikirlerini isbatlağan, yetkizgen bir insan degil de, o, Rusiyede yaşağan musulmanlarnıñ, türk-tatarlarnıñ fikirini bildirgen, yani olarnıñ sesini gazeta vastası ile bildirgen bir insan edi, ifade etken insan. Bilesiz, meraqlısı şu ki, vaqıt, o yaşağan devir, o da pek qıyın devir edi, amma Tercüman gazetası 35 yıl devamında çıqqan edi. Yani bazı yerlerde o boysunmağa mecbur oldımı? Öyle oldı. Ebet. Çünki Vatan Hadimi tek eki yıl çıqqan edi. E, Vatan Hadimi. Vatan Hadimi bu muhalifet bir gazetası edi. Muhalifet gazetası. Bu Abdureşit Mediyevniñ Qarasuvbazarda çıqarğan bir gazetası. Anda bazı şeyler bir keskin yazıla edi. Yani topraq talap etemiz, biz aq-uquqlarımıznıñ temin etmesini talap etemiz. A Terciman gazetası biraz yımşaqça edi. Anda bazı şeylerni, nasıl aytayım, böyle bir ortasını tapıp, böyle bir yetkize edi. Men aytmam, zedem bu doğru degil edi. Çünki biz, bizim aqqımız yoq Gasprinskiyni, nasıl aytayım, böyle bir başqa bir tarafta köstermege ya da hüküm çıqarmağa Gasprinskiy aqqında. O, elbette, o, o münever bir insan edi, o bile edi neler yapqanını kerek etken, kerek edi. Yani, ebet, tsenzura bar edi, ebet, bir şeyler yasaq etile edi, lâkin til yaşar edi, gazetada til bar edi, medeniyet bar edi, islâm esasları saqlanıp qaldı. Men kene de hatırlatam, tekrarlayım, şu Terciman matbaasında o qadar çoq diniy kitaplar çıqtı ki, yani Aqaid-i İslâm, Hidayet-i İslâm, başqa kitaplar, men şimdi olarnıñ episleriniñ adlarını hatırlamam, yani qırımtatarlar em öz dinini biler ediler, em öz tilini biler ediler. Nu, lâkin siyaset siyasetnen qalar edi. O, Gasprinskiy çoqusı o siyasetke qarışmaq istemez edi, lâkin siyaset onı özüne çeker edi. Böyle men aytar edim. Bu menim fikrim böyle edi. Ya bizim halqımız, baqıñız, qırımtatarlar öyle keniş bir sürette öyle bahs etile. Baqıñız, bizlerni türkler bizge aytalar, Qırım türkleri deyler. Eger ordu umumligi alsaq, anda tatarlar dep keçemiz. Ya bizler mına dünyada nasıl yer alamız? Neçün öyle ola? Siz pek meraqlı bir meselege toqundıñız, em de keniş böyle bir mesele, keniş cevapnı talap etken bir mesele. Türkler neçün Qırım türkleri bizlerge derler? Çünki Olardan, olarda Kemal Atatürk devrinden başlap pantürkizm, yani türkçilik devri başlandı ve olar bütün bir şu eskiden türkiy milletlerni türk sözünen başladılar adlandırmağa. Yani qırımtatarlar olsun türk, qırım türkleri, anda qazan tatarlar, qazan türkleri ya da başqa böyle bir nelerni, adlarnı qoyıp. Ve bu, elbette, bir taraftan doğru, bütün bu türkiy halqlarnı bir adınen adlandırmaq, böyle bir umumiy adınen, bir taraftan doğru. Amma bizim özgün, yani çizgilerim, asıl çizgilerimiz bar, yani milliy çizgilerimiz bar. Onıñ içün bizler qırımtatarmız. Tatar. Bilesiñizmi, on doquzıncı asırda böyle bir ibare bar edi ki, bu türk-tatar, yani men begenem bu ibareni, türk-tatarı. Türko-tatarı. Yani em biz em türkmiz, em tatarmız. Bunı da ne bunı inkâr etersiñ, ne de bunı. Onıñ içün. A Qırımnı qayerge qoşayıq? Qırım qırımtatar. Bizim adımız, bu bizim adımız. Ondan vazgeçkenler vazgeçmege tırışmasınlar. Bu, elbette, bu tatarlıq meselesi ya da Bu endi çoqtan berli çezilgen mesele, bu edebiyatımızda, bizim tarihımızda bar. Alıñız Çobanzadelerni, tatar dep sorağanlarğa, nu, tatar şiirleri bar, soñ alıñız başqa şairlerni, Şevqiy Böktörelerni, ilâhre, Gamdi Giraybaylarnı, olar episi tatarcılıq meseleniñ yolunı tutqan adamlar. Onı şimdi bazı adamlar aytarlar, şo olar yaşadılar şu ruslar Qırımğa kelgen soñ devirlerde, lâkin ne ise olar alim adamlar ediler, olar münevver adamlar ediler, olar bazı bir bilgilerge esaslanar ediler. Ve onı aynı şu Qırım hanlığınıñ yarlıqlarını alayıq, mına biz bugün ayttıq. Asıl da anda qırımtatar sözü keçmey, anda tatar sözü keçer. Qırımlı yoqmı içinde? Qırımlı yoq, qırımlı yoq. Bar Qırım yurtı, Qırım hanlığı, Qırım hanı, amma millet olaraq bir tatar, noğay bar sözleri, ibareleri. Amma, amma biz milletler endi bir millet olaraq şekillengende, yani olar bir kak politiçeskaya natsiya rusça degende formiruется, olar alalar özüne böyle bir özüni bildirgen adlarnı, yani biz qırımtatar, yani bir bu suniy bir ad ebet, bizim vesiqalarda tatar keçe, amma bu endi. Ya qırımlı meselesi qayerden çıqtı? Qırımlı meselesi, bu pek meraqlı, bu uydurılğan bir mesele, qırımlı. Qırımlı degende biz neni közde tutamız? Bu bir topraqta yaşağan halqnı, yani qırımlı olsun, qırımçaqlar, qaraylar, olar kimler? Olar da qırımlı. Olar Qırımda şekillengen asıl tamır milletlerdir. Olar da qırımlı. Qırımlı bizni millet olaraq sözü köstermey. O coğrafiya taraftan köstere. Biz Qırımda yaşaymız, men qırımlı. Onıñ içün başqa, o zamanlarda özbekler, qazahlar, başqa milletler bizlerge qırımlı deyler, yani biz Qırımda yaşağanımız içün, rusça krımçanin. Amma, nu, bu suniy mesele. Nu, nu, doğrusını aytqanda, men qarşı degilim qırımlı sözüne. Ne, ne qırımlı sözüne, ne, men qırımtatar sözüni sayam doğru, bizim milletimizniñ adı. Lâkin qırımlı sözüni de inkâr etmeyim. Red etmeyim. Olsun qırımlı, lâkin tek bu samonazvaniye, yani adımız, milliy adımız degildir, dep sayam. Yani milliy adımız bu qırım tatarı. Qırım tatarı, qırım tatarı, olğanı kibi qırım tatarı. Siz pek çoq qadimiy vesiqalarnı araştırdıñız, sizni eñ çoq ne ayrette qaldırdı? Meni eñ çoq ayrette qaldırğan şey bu vesiqalarnıñ tili, vesiqalarnıñ üslübi, vesiqalar, vesiqalarda kösterilgen diplomatik alâqalar, yani, nu, kitaplarda, bu tarihiy kitaplarda, men olsun rus kitaplarında, olsun dersliklerde, olsun başqa kitaplarda Qırımtatarlar kösterile, sanki dersiñ bir medeniyeti yoq bir halq, olar tek sefernen sefer yüreler, andan başqa memleketlerge kireler, zapt eteler topraqlarnı, bir şeylerni, adamlarnı qulluqqa alalar ve ilâhre. Nu, amma bu, buğa qarşı bu vesiqalar bir ne aytayım, bu silâhtır böyle, men obrazlı aytam, bu, bunı Bu fikirni darma-dağın etken bir şeydir. Yani, eger biz oqusaq bu vesiqalarnı, köremiz ki, ne qadar yüksek medeniyetimiz bar edi, ne qadar tilimizni biz asıl da bugünki qırımtatar tilinde laf etkenimiz, bazı adamlarımız, qartlarımız, ebette, şu tilden endi şu şu tilni öz ağızlarında aks ettireler, lâkin Yaşlarımız bu tilni bilmeyler, teessüf ki. Onıñ içün, eger biz bu vesiqalarnı ögrensek, daa da teren bu tilimizni ögrenecekmiz, edebiyatımıznı ve ilâhre. Ve meraqlısı şu ki, bizim, kerçekten de bizim qırımtatar tiline o qadar emiyet berile edi, atta bizim tilimizni Frenkistanda ögrene ediler. Öyle oldımı? Öyle, öyle oldı. Yani tırışa ediler, mına, Qırım hanlığına kelmege, Qırımtatarca laf etmege böyle areketler bar edimi? Qırımtatar tilini tek Qırımda degil de, bütün yerlerde o vaqıtları ögrenir ediler. Bu em söyleşer ediler, qullanılar ediler bu tilimizni. Meselâ, Moskva topraqlarında da bu çarlar, olar biler ediler qırımtatar tilini, olar, olarda olar da tilmaçlar bar ediler, yani talmaçi, olar da yahşı ögreneler edi. Men bugün qırımtatar tilini aytar edim, böyle vazifeni köstere edi ki, bu, nu, mına, meselâ, ingliz tili. İngliz tilini çeşit türlü yerlerde bileler, Avstraliyada, İngilterede, Amerikada ve ilâhre. Qırımtatar tilini de o zamanlarda bütün bu Asiya, Avropa. memleketlerde, topraqlarda bileler, biler ediler. Lâkin o, elbette, o zamanları qırımtatar demez ediler, tatar tili derler ediler ve ilâhre. Ve qullanır ediler öz kitap, nelerinde, yazılarında, kitaplarında, topraqlarnıñ, yani coğrafik adlarında saqlanıp qaldı bir çoq qırımtatar sözleri. İlâhre. Ve bugünki künde, mına tilimizniñ vaziyeti nasıl? Baqıñız, biz em latin urufatını qullanamız, em kiril urufatını qullanamız ve mına çalışqanda, atta biz çalışqanda, bilesizmi, biz bir çoq sözlerge muhtacmız. Böyleliknen, bizim tilimizge, bizim inkişafına nasıl qıymet keser ediñiz? Tilimiz nasıl alda? Tilimiz, teessüf ki, pek ğarip alda bugün. Lâkin bazı bir neler, ümüt etici şeyler bar. Ebet, bu universitetimizde, universitetlerimiz çalışa, çalışa, mekteplerimizde az ğana olsa da, nu, ögreneler, kitaplarımız, dersliklerimiz bar. Kimerde biz soraymız, ne içün böyle bir tilimizni bilmeymiz? Çünki biz oqumağa alışmadıq. Biz kitap oqumay, çoq ekseri allarda oqumaymız, gazetlerni oqumaymız. Ocalarımıznıñ da til bilgisi, seviyesi zayıftır, doğrusını aytqanda. Bu tek mektepler aqqında aytmayım, bu universitetlerge de bağlı. Çünki şimdi eger biz bu şeylerden faydalansaq, eski arhivlerni, eski materiallarnı ğayrıdan canlandırsaq, men bellesem, bar bir ümüt kene de canlandırmağa bu tilni. Allağa şükür, televideniyemiz bar, radiomız bar, bütün şeylerimiz bar, vastalar bar. Tek insanlarğa özlerine bağlı, mustaqil çalışmağa, er, meselâ, Menim rahmetli bir ocam bar edi, Seran oca Üseinov, luğatlar yazğan belli tilşınas. O er daima aytar edi, Er kün bir-eki saat kitap ya da gazet oqumağa diqqat etiñiz. Yani alıñız bir kitap, oquñız bir saife ya da bir saifeçik, bir satırçıq, soñ boldurmayıp oquñız, oquñız, soñ bir alışarsız, alışıp ketersiz ve tilni ögrenersiz. Bu qolay şey, bu bizge bağlı. Yani eñ büyük derdimiz bu, eñ büyük problema, mesele bu özümiz, bizmiz. Yani biz, bizde istek, istek yoq. Yoq, men aytmam, tek, tek bizde problema. Elbette devlet, devletniñ de nesi bar, alâqası mında. Eger devlet uyğun şaraitler yaratsa, mektepler açılsa, dersliklerimiz bir-biri artından çıqa berse, soñ, elbette, bayağı şeyler yapılacaq. Ve tilimizni de resmiy olaraq bütün yerlerde ögrenilsek, yazılar yazılsa bu binalarda, bu ükümet binalarında olsun, kitaphanelerde, başqa müessiselerde, devletniñ de bu nesi, mesüliyeti büyüktir. Eger devlet bu mesüliyetke ciddiy yanaşmasa, bu pek acınıqlı bir al olacaq. Acınıqlı. Siz em universitette çalışasıñız, ders beresiñiz. Ya bugünki studentler nasıl? Olar bizim medeniyetimizge, tilimizge nasıl qıymet keseler? Bugünki studentlerimiz, talebelerimiz, yaşlar, olar elbette Tırışalar ögrenmege, kitaplarnı, bu videolarnı baqmağa, ana tilimizde çıqqan bu teleyayınlarnı ve ilâhre, gazetlerni oqumağa. Yaşlar endi, yaşlar pek faal, olar gazetlerde çalışalar. Endi studentlik devrinde oquğanda, aynı vaqıtta olar başqa yerlerde çalışa bereler şu aynı zamanda. Ve, lâkin episi degil. Bazı yaşlar meraqlanmay. Bu, elbette, ya ana-babağa bağlı, özlerine bağlı, olarğa başqa meseleler, olarnı başqa meseleler meraqlandıra, bir oyun, bilmeyim, bir şeyler, başqa şeyler. Onıñ içün biz celp etmek kerekmiz. Olarğa bu tilni. Ya umumen alğanda, bugünki gençler, olar nasıl vatansever, nasıl gençler? Ya da pervasız gençlerimiz bar, nasıl gençler? Bugünki genç o nasıl? Bugünki genç vatansever. Men körem, vatan, çoqusı, ekseri allarda bu vatansever gençler. Nu, baqıñız, toylar keçe, yaşlar bayraqlarnı alıp, maşinalarğa asıp kezeler bu yollarda. Bu kötere duyğunı, bu yüreginde duyğular, vatanperverlik duyğularını. Yaşlar camilerge baralar, diniy merasimlerni kütmege tırışalar, bayramlarnı riayet etmege ve ilâhre. Yaşlar bir mesele çıqsa, bir-birine yardım eterler, qol qol uzatarlar. Men körem, bizim halqımızda birlik duyğusı bar. Lâkin kimerde ola bazı şeyler böyle bir şahsiy menfaatlar içün çıqalar, böyle bazı ara-sıra yaşlar. Nu, bu er bir millette ola, er bir halqta. Amma umumen alğanda, men umumen aytam, Vatanperverlik duyğumız, Allağa şükür, yüksek seviyede ve halqımız vatanperverdir, milletdir. Refat ocam, ya ilimimiz nasıl seviyede? İlimimiz endi-endi başladı inkişaf etmege desek olur. Bir çoq arhiv malümatları ortağa çıqa er vaqıt, er daim. Şimdi internet devri biz yaşaymız. Qaysı bir kütüphaneni almasaq, onda bir ne bir ne elektron kütüphaneleri bar, fondları. Anda kirgende bir sıra kitaplar, vesiqalar çıqa ortağa. Meselâ, bu Qırım hanlığı olsun, Gasprinskiy devri olsun, bu olsun Qırım ASSR devri. Bu kitaplardan faydalanmaq, bu kitaplarnı oqumaq içün araştırmaq, elbette, yaşlarımız, talebelerimiz kerek yanaşmağa, çünki bular pek faydalı bir şeylerdir. Bilesiñiz, men ilimge başlağanda, ögrenmege, men bilmey edim, nasıl mevzu seçip almağa, nenen oğraşmağa. Soñ birden bu Qırım hanlığınen meraqlanmağa başladım ve bu başladım Qırımlı Hacı Mehmed Senainiñ eserinden ögrenmege bu eserni. Pek yavaş-yavaş osmanlı tilini de biraz menimsedim, ögrendim. Luğatlardan faydalanıp. Men kimerde alam luğatlarnı, baqam, bu söz, bu sözni men bilem, yoqmı, yoq, bilmeyim, aysa endi bilecem dep, onı oquyım ve aqlımda, hatırımda qala bu söz. Biz kimerde babamnen, rahmetli babamnen oturap laf ete edik, mına, o maña ayta edi, bu sözni bilesiñmi, bu sözni bilesiñmi? Men, men aytam, yoq, bilmeyim. Soñ men oña ayta edim, babay, siz bu sözni bilesiz? O ayta, yoq, men, men bilmeyim. Soñ biz böyle bir almaşıp, o mağa bir söz ayta, men oğa söz aytap, bir-birimiznen ögrene edik bu sözlerni. E, o, qartlardan eşitken sözlerni, a men kitaplardan ise. Men universitette, doğrusını aytqanda, men tek ocalardan degil de, bu kitaplardan özüm mustaqil, öz başına çalışıp ögrene edim. Kitaplardan, luğatlardan, şu tercime etip, Şiirlerni, bazı bu şu hanlıq devirde yazılğan şiirlerni alamız, tercime etemiz, bu söz neni bildire, bu sözniñ manası nedir ve ilâhre. İlim bu böyle bir sistematik şekilde alıp barılmalı, yani alamız mevzu, soñ bu mevzu çerçivesinde Nasıldır bir bölükler bu mevzuğa kirecek, bu bibliografiya toplaymız, kitaplarnı, qaysı bir kütüphanelerden faydalanacaqmız, qaysı bir kitaplar bizlerge daa da kerekli olacaq, yararlı olacaq ve ilâhre. Demek, bugünki künde qırımtatarlarnen bağlı bir çoq malümatlar, malümatlarnı tapmağa mümkün, olar açıq. Bazı malümatlar açıq, a bazı malümatlar ise ya ğayıp olğan, ya coyulğan, ya da ya da bir yerde gizli olğan da malümatlar bar. Bu fondlarda gizli materiallarda. Nu, olarğa, olar da kelir vaqıt, inşallah, olar da açıq olur, er kes faydalanır bu materiallarnen. Men çoqusı materiallarnı men internetten de alam, qullanam. Bu, meselâ, Fransa kütüphanesi bar, Frenkistan milliy kütüphanesi. O, böyle bir tsifrovaya biblioteka, digital library deyler. Anda bazı şeylerni yerleştire, bu kitaplarnı, ve çıqa, ara-sıra anda çıqa Qırım hanlığınen bağlı vesiqalar ve ilâhre. Bar alman kütüphaneleri, yani Berlin kütüphanesi ve ilâhre. Anda da çıqa bu şeyler, yarlıqlar, tevarihler, tarihler, yani bu eski edebiyatlarnen yazılğan. Pek çoq şeyler Rusiyede de bar, saqlanıp qaldı. Olar bazı kitaplarnı, şeylerni çıqara ediler o zamanları Qırımdan, Bağçasaray şeerinden, şu kitaphanelerimizden ve Moskva merkeziy arhivlerge, Sankt-Peterburg kütüphanelerge alıp kete ediler ve olar da saqlanıp qaldı. Bu, meselâ, bu diplomatiya meselesinen bağlı şeyler bar çoqusı. Polşada bar, Varşava şeerinde, yani paytahtında. Avstriyada, Avstriya kütüphanesinde, misal içün, Tarih-i Mehmed Geray Han eseri bar, bu otsifrovkası bar. Onı kim istese faydalana bile, oquy bile. Onıñ transliteratsiyası yapılğan bu eserniñ. Türkiye, Türkiye alimleri pek büyük yardım kösterdiler, sağ olsunlar, olar çoq şeylerni transliteratsiya ettiler. Bizler bazı transliteratsiyalarnı da qullanamız öz işimizde ve ögrenemiz. Meselâ, nasıl ilimnen bağlı materiallarnı men qullanam, bu tevarih eserleri, yani ya ahbar eserleri, bu Tevarih-i Deşt-i Kipçaq, meselâ, on yedinci asır, Tevarih Toqtabay, daa erte bir eser, Çağatayca yazılğan eser. Soñra bu Es-Sebu Siyar fi Ahbar-i Mülük-i Tatar, bu Seyyid Muhammed Riza Yedi Siyari degen bir kitap. Bu Qırım hanlığın başlanğıçından soñuna qadar köstergen bir tarihnı aydınlatqan eser, osmanlıcada yazılğan eser. Pek ağır tilde yazılğan, lâkin meraqlanğanlar içün pek meraqlı. Yani malümatlar çoq. Malümatlar çoq, lâkin. Ya ne içün öyle ola? Baqıñız, Refat ocam, bir çoq diger millet vekilleri o qadar mına qırımtatar halqınıñ tarihına emiyet bereler ki, bizim arasında pek az öyle insanlar. Bizim aramızda Pek az, çünki biz tek-tek başlaymız, biz tek ilk adım yapamız bu ilim sahasında desek olur. Çünki başqa memleketlerde bu endi şarqşınaslıq institutları, şarqşınaslıq mektepleri bar. Olar ta evelki zamanlardan başlap bugünge qadar inkişaf ettiler. Olar bu eserlerni bildireler, dünyağa açıq eteler böyle şeylerni. Biz olardan da faydalanmaq kerekmiz. Olardan örnek almaq kerekmiz. Onıñ içün bu saada daa ileride yapılacaq işler çoq, men bilesem. Eñ esası malümatlar çoq, bu bu al bizlerni de quvandıra. Refat ocam, ya mına baqıñız, halqımıznıñ çoqusı şimdi mecbur oldı çıqmağa. Ya bizge birligimizni coymamaq içün Bizler ne yapmalımız? Birligimizni coymamaq içün, mına bugün milliy ğaye aytalar, milliy ğaye, milliy ğaye. Başta aytar ediler, şu Vatanğa qaytmaq, köç, avdet olmaq. Endi adamlar qıdıralar, nasıl bir yañı milliy ğaye peyda oldımı? Milliy ğaye yañı degil de, o O evelde de bar edi bu milliy ğaye, em de bugün de bar. Birinci, milliyligimizni saqlamaq. Milliyligimiz qayda? Bu tilimizde ve dinimizde. Bu eki şeyde, bu esas direk, direkte bu bizim milletimiz tura. Yani, nasıl mına bugün bizim milletdeşlerimiz, vatandaşlarımız çoq, bazısıları rusça laf eteler, öz ana tilini bilmeyler, lâkin bu ğarip Aldamız. Eger biz böyle devam ete berse, nasıl endi milliyligimiz coyulacaq. Onıñ içün til, birinci şey tildir. Til, tilden başlana, tilden de böyle devam etecek, men bilesem. Refat oca, mına qırımtatarlarnı bütün dünya tanısın dep, eger ilimini alsaq, bizler nasıl vesiqalardan başlamaq kerekmiz, neni bütün dünyağa köstermek kerekmiz? Qırım hanlığı bu devletçilik devri. Eger biz onı daa teren araştırsaq, biz devletçiligimizniñ esaslarını, devletçiligimizniñ direklerini de ögrenirmiz. Yani nasıl edi yaşayış o zamanlar, nasıl quruldı, ne içün biz bugün biraz türlendik, o vaqıtları başqaca yaşar edik. Ne içün tilimiz de başqa oldı? Tilimiz de bayağı deñişti, doğrusını aytsaq, o vaqıtlar tilden, olğan tilden. Yani çoq başqa milletlerniñ sözleri kirdi bizim tilimizge, bu em rus sözleri, em de bu avropa tillerinden de, ingliz tilinden bu yañı böyle neologizmler degendayin tiller nedir, kirdiler. Nu, neologizmler bu, elbette, bizim tilimizni bu zamanğa uyıp, yahşı taraftan köstere, yani biz qullansaq. Amma biz eski sözlerni de hatırlamaq kerekmiz, bu arhaizmlerden, eskiden qullanılğan şeylerni. Biz tarihımıznı ögrenerik, eger Qırım hanlığını vesiqalarını ögrensek. Biz bütün saalarda da nasıl ilim inkişaf etkenini ögrenerik. Daa ekinci devir, bu Qırım ASSR devri, yani Bu, bu da bir devletçilik şekli olsa, nu, bu tam manada devletçilik degildir, men sayam. Bu devletçiliginiñ bir şekli. O vaqıtları da. Qırım devlet neşriyatı degen bir müessise bar edi, kitaplar çıqar edi qırımtatar tilinde, çeşit türlü saalarda, bu olsun nebatat, botanika, olsun ayvanat aqqında, bu zoologiya, ve olsun bu ilmi tabaqat, yani geologiya ve ilâhre, coğrafiya, başqa şeyler aqqında. O zamanlarda da çoq şeyler, olğan şeyler bugün ğayıp oldı. Eger biz olarnı birer-birer toplap, saifelep ögrensek, bir yañı, yañıdan bir tiklerik bu tilimizni, edebiyatımıznı, medeniyetimizni ve ilâhre. Ve kim olğanımıznı, bazı vaqıtları men öyle körem ki, bizler ğurur duymaq kerekmiz öz tarihımda, tarihımızdan, kim olğanımızdan. Çünki öyle ola ki, halqımız diger ananelerni almağa pek seve. Amma mına Qırım hanlığı degende, sizni daa nasıl şeyler ayrette qaldıra? Meni daa ayrette qaldırıcı şeyler bu, şu Qırım hanlığınıñ büyük topraqlarğa malik olğanı, bu coğrafiya tarafından. Qırım hanlığı tek Qırım yarımadası degil de, bu em Kavkaz tarafında topraqlar, em bugünki Ukrainanıñ cenübiy tarafı, yani qıbla tarafı, anda şu Herson vilâyeti, Odessa vilâyeti, Nikolayevka ve başqa vilâyetler de, anda da saqlanıp qaldı bizim eski tarihiy adlarımız, toponimlerimiz. Bugün biz başlaymız olarnı yavaş-yavaş ögrenmege ve ilâhre. Biz, bizim izlerimiz, qırımtatarlarnıñ izleri atta Macaristanda da bar, atta Vengriyada, anda başqa Avropağa tiyişli devletlerde bar. Onıñ içün bu pek sistematik şekilde alıp barılsa bu işler, bu biz bizim milletimizniñ aslını ögrenecekmiz. Yani bilesiñizmi, bu Altın beşik efsanesi bar da, bir çoqusı adamlar soraylar, şu altın beşik qayda saqlanıp saqlanıp qalğan? Bir soy adamlar inana, bu Aqqayamızda saqlanıp qalğan altın beşik. Biz şimdi Aqqayanıñ eteginde oturamız, onıñ içün aytam. Altın beşik bu timsaldir. Yani biz bu doğrudan-doğru manada degil de, bu böyle bir hayaliy manada. Eger biz altın beşikni, altın beşik bizim içünmiz, içün bu ilimdir, tasildir. Eger biz oğa sarılsaq, onı ögrensek, demek biz halq olaraq oldıq, demek biz milletmiz, demek bizim bizge kerekmey isbatlamağa, biz mında, biz tamır halqmız, yoqmı. Biz endi isbatladıq. O adamlar, çeşit türlü milletler, olar bileler bizim tamır halq olğanımıznı. Lâkin bazıları istemey bunı, bunı açıq etmege, beyan etmege. Amma bizim, baqıñız, bizim toponimlerimizge, bizim köy adlarımızğa, şeer adlarımızğa, episi qırımtatarca qadimiy eski adlarımız. Bu qabile adları bar, Arğın, Barın, Qıpçaq ve ilâhre. Olsun Tayğan adı, soñra bizim arapça adlarımız bar, islâmnen bağlı adlarımız bar, İslâm Terek, Şeyh Eli, Qazı Eli, ilâhre köylerimiz. Bu meraqlı şeyler. Episilerini bularnı ögrensek, episilerini birer-birer bu inci, inci danesi kibi ögrensek, demek, biz endi bir halq olaraq oldıq. Refat ocam, siz yaqında evlendiñiz, siziñ şahsiy hayatıñız nasıl keçe? Şahsiy hayatım er bir qırımtatar qorantasında kibi mende de keçe. Men yaqında ebet evlendim. Yañı yaşayış başlandı. Ebette, men tırışam öz işlerimni de devam ettirmege, em de qorantamnı baqmağa, em de azbarım işlerim de, evde kişilerni baqmağa da yapmağa. Amma qıyın olmaymı er şeyni yetiştirmege? Nu, doğrusını aytqanda, biraz qıyın ola, amma nasıl, eger qıyınlıq olmasa, bütün işlerni yapma, yap, qolaylıq olsa, bu pek qıyın, qolay olur edi. Qırımtatar qadınlarına kelgende, qırımtatar qadınlarınıñ nasıl çizgilerini begenesiñiz? Qırımtatar qadınları arasında bu alçaq göñüllik tabiatı, ebette, mıtlaqa ana terbiye berüv tabiatı, yani balalarnı terbiye etmek milliy adetlerimizge köre. Ebette, er bir qırımtatar qadını ev işlerini de yapmaq borclu, yani aş pişirmege, sofra donatmağa, başqa şeylerni, ömür arqadaşı içün tayanç olmağa da, böyle. Ya siz içün baht bu nedir? Baht bu öz hayallarını, arzularını kerçekleştirmek ve bu dünyada em de ahirette, başqa dünyada da öz yerini tapmaq, yani Allahnıñ razılığını qazanmaq, men belesem böyledir. Ve mına siziñ tabiatıñıznıñ eñ küçlü tarafı nasıl? Menim tabiatımnıñ eñ küçlü tarafı bu, menim böyle israrlığım, yani metanetim. Yani men bir işni alsam, onı mıtlaqa soñuna qadar yapmaq ister edim, isterim ve elbette er bir insannıñ menden, em de Allanıñ menden de razı olmasını ister edim. Amma kerçek hayatta qaramanlar siz içün o kimler? Kerçek hayatta qaramanlar bu, elbette, şahsen men içün bu menim anam ve babam qaramanlar. Çünki olar men içün, menim ağam içün bayağı şeyler yaptılar. Olar bizni oquttılar, terbiye berdiler bizlerge. Amma böyle umummilliy seviyesinde, elbette, bizde qaramanlar belli, bu bizim alimlerimiz, bizim şairlerimiz. Meselâ? Meselâ, Bekir Çoban-zade, İsmail Gasprinskiy, meselâ, Üsein Bodaninskiy, Osman Aqçoqraqlı kibi insanlardır. Noman Çelebicihan, bu küreş, bizim küreşimiz içün fedakârlıq köstergen adamlardır, böyle bir insanlar. Ebet, em de zemaneviy qaramanlarım bar, bugünki yaşayışımıznıñ qaramanları, bu bizim tasil, ilim saasında böyle büyük bir neticeler köstergen adamlardır. Kimler, kimler? Aytıñız. Nu, bu, bular bir sıra adamlardır. Yani, bu, elbette, bizim ocalarımız, men, mağa ilim bergen, mağa fen yolunı köstergen, yolumnı aydınlatqan insanlardır. Meselâ, Nariman oca Abdulvap kibi insanlar, meselâ, Nariman oca Setyagâyev kibi insanlar, İsmail oca Kerimov, olar, nu, olar başqa, em de başqa insanlarnı ayta bilem, Olar men içün örnektir böyle. Ya Qırımnen bağlı siziñ eñ büyük arzuñız nasıl? Qırımnen bağlı eñ büyük arzum, Qırım, Qırım mustaqil bir devlet, memleket olsun deyim. No, mustaqil olurmı, olmazmı, Qırım, Qırım pek küçük yarımada, onıñ içün o, elbette, nasıl bir alda olmasaq da, yaman alda, yahşı alda, ep bir bizge kerek özümizniñ işimizni devam etmege, çalışmağa, yaşamağa, balalarnı östürmege, Terbiyelemege, ögretmege ve ilâhre. Ondan, eger bu şeyler devam etse, biz özümizniñ borcumıznı biz eda eterik, bizim ecdatlarımız ögünde borcumız. Çünki ecdatlarımız bizlerge vazife berdiler, siz millet olaraq saqlanıñız, siz özüñizni, bütün adetleriñizni, tiliñizni, bütün şeyleriñizni toplañız. Eger böyle olsa, kelecegimiz parlaq olur. Çoq sağ oluñız, Refat ocam. Kelecegimiz ille parlaq olacaq. Biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Hatırlatam, programmamıznıñ musafiri, ilimge sadıq olğan vatansever Refat Abducemilev olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, çünki bizlernen daima meraqlı. Asırlar keçti, tarih boyunca bilemiz ki, Rusiye tarafından bizge er zaman zulumlıq kele edi, bizni halqımızğa. Rusiyada yaşamağa istemey edim men. Elimizde bolğan şeyni alıp çıqıp ketken edik, evlerimizni qaldırıp. Doğrusını aytqanda, Drogobiç degende men eki kün ya da üç kün onı ezberlemege areketlendim. Eñ başında biz oylağan edik, şu bir eki-üç ay bolarıq mında, soñ qaytıp keterik Qırıma. Şu garajda toplaşaydıq. Anda da namaz, dualar da oquydıq. Olar qırımtatar degenini bilmeydiler. Ana, kilsemiz bar, keliñiz kilsemizge. Yoq, biz musulmanmız, biz. A ne o, musulman? Öyle çıqtı mesele olarnı tanıştırmağa. O, polâk olıp da, arqalı böyle bizge yardım ettiler. Zrozumів, що існує проблема кримських татарів і що будуть проблеми, знаючи Росію. Та проблема то називається Крим. Тільки як Крим буде звільнений, вони залишать все, що тут мають, і поїдуть в Крим, тому що Крим у них в серцях, у них в душах, і я це розумію, я це шаную. Yedi yıl keçti, endi balalarımız mında doğuldı. Küleler endi, Dragobıçta tatar dep aytalar. Menim balalarım doğuldı Qırımda degil, Ukrainanı, Zapadnıy Ukrainanı, Polşanı granitsasınıñ tibinde. Qırımtatarsıñ, musulmansıñ, urfa-adetleriñ bar bütün şey, tiliñ bar. İnşallah, qaytarıq Qırımğa, inşallah, qaytarıq. Bugün Taqdir yolları programması Ukrainanıñ ğarbiy sıñırlarınıñ soñunace kelmekte ve aman-aman 60 kilometrden endi Poloniya başlamaqta. Bugün biz Dragobıç şeerinde ve mında da qırımtatar qorantaları yaşay, umumen 18 qoranta ve Bu qorantalar nasıl yaşağanınen ve olğan yerimiz bu Qırımtatar medeniy merkezi ne mında olğanını bugün sizni tanış etecemiz ve birinci musafirimiz bu medeniy merkezniñ yolbaşçısı ve yerli imam Abdurahman İslâmov. Selâm aleyküm, Abdurahman oca. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Çoq memnunım bugün siznen subetleşmege ve Bugün Taqdir yolları programması sizniñ medeniy merkezinde bulunamız. Çoq memnunmız. Ve birinci sualim, umumen mında kelgen qorantalar nasıl sebep ile Qırımdan çıqtı? No, endi bilesiz, o, er bir qorantanı özüniñ tarihi vardır, özüniñ yolu, özü sebepleri vardır. Amma önemlisi, er birimizni şu birleştirgen Rusiye bizim halqımız içün iç vaqıt dostluğı yoq edi. Asırlar, asırlar keçti, tarih boyunca bilemiz ki, Rusiye tarafından bizge er zaman zulumlıq kele edi, bizni halqımızğa. Endi çoqusı halqım, men öyle etip oylayım, öyle etip sorağanda adamlardan eşitken edim, bilem, özüm de o mananen, mananen çıqtım, o sebepten çıqtım, Rusiyada yaşamağa istemeydim men. Yani, Rusiye halqı, Rusiye ükümeti üstümizden bizge ne dep aytsa da, yahşılıq yapacaqmız, bizler de yahşı yaşaycaqsız dep aytqan olsa da, inanmayım. İnanmaycam, bizni qart babalarımız, qart dedelerimiz, qartanalarımız episileri aytaydı o aqqında. Esleseñiz, öyle etip aytaydılar, rusqa inansañ, suvğa dayanğanday olasıñ. Yani çoq öyle sözler bar. O taraf endi men de tüşündim. Men oylayım, bizni arqadaşlarımız da o sebepten çoqsa çıqtılar andan. Rus ükümetinden bizim halqımızge, bizni adamlarımızğa, bizni bala-çağalarımızğa hayırlıq olmaycaqtır. Şu sebepten endi men de çıqtım bir zaman, endi anneksiya bolğandan soñ Bir zaman yaşap, amma añladım ki, yaşap olamaycam anda. Öyle etip, çıqmağa mecbur oldım. Asıl da Ukrainanıñ o qadar şeerleri bar, biz şimdi Dragobıçte, Ukrainanıñ eñ çeti aytsañ mülkün, endi 60 kilometrden Poloniya başlay, nasıl olıp da mında kelip tüştüñiz, bu qorantalar? E, doğru, doğru. Doğrusını aytqanda, Dragobiç degende men eki kün ya da üç kün onı ezberlemege areketlendim. Adını? Ya, Dragobiç da endi ağalarım maña telefon açıp sorasa, sen neredesiñ, qayerge bardıñ? Dragobiç. Olar da küleydi de, onıñ adı özü zevqlı da öyle etip. Biz eşitmegen qulaqlarımız öyle söz. Doğrusını aytqanda, anneksiya başlağanda Ukraina ükümeti volontörskiy öyle dvijeniyalar yaptı, telefonları bar edi. Eti gorâçiy telefonı. Gorâçiy liniya. Ye. Endi o telefonlarnen adamlar telefon açıp soray ediler, ne bar, ne yoq, qayerge barsaq bola, nasıl yardım etip bolasız. Yani olarnıñ volontörskiy tsentrleri kim qayerge, nu, yiberseler adamlarnı, qayerde, misal, çoqusı adamlar özleri evlerinde bizni, nu, qabul ettiler, e, özleriniñ evinde. Şunıñ içün Kim istese, Ukrainadan, yani adamlar, qorantalar tatarlarğa yardım etmege, olar zvonit eteler volontörskiy şu tsentrlerge, olar söyleyler, böyle, böyle, bu yerde yaşaymız, adres böyle, istegenler kelsinler, yaşarlar. Öyle etip, o tsentrde endi raspredelât etti bizni halqımıznı, çoqusı bizni arqadaşlarımız böyle etip bu yaqqa tüştiler. Men, misal, bu yaqqa nasıl tüştim, men Niyetim bar edi Novoalekseyevkağa çıqmaya. Orada meni soy-sopam bar. Endi o tarafqa çıqacaq edim. Amma burada bir arqadaşım yaşaydı. O telefon açtı, Qayerge çıqacañ? Öyle-böyle, kadem Novoalekseyevkağa baracam, yağını baqarıq. Yoq, kel mında, mında yardım eterik, mında yardım körersiñ, adamlar da yahşı, mındaki adamlar. Şoman bardım Vokzalğa, o zaman ta trenler geze edi, yüre edi, aldım biletni Lvovqa, keldim, Lvovdan meni bu yaqqa ketirdiler de endi Drogobıçke. Drogobıç şeerinde, mında da arqadaşlar bar edi, öyle işte. Ve şimdi biz Qırımtatar medeniy merkezinde bulunamız. Bu merkezni ne vaqıt açtıñız ve asıl da ne sebep oldı onı açmağa? Mında şu 2014-nci yıl kelgende adam bir 27, 28 qoranta bar edi bizim halqtan, bizim halqtan. Bilesiz de, endi bizim adetimiz cemaat toplanmağa degende, namaz oqumağa yer kerek edi bizge, cumalar ötkezmege, dualar ötkezmege, yani toplanmağa. Birinci zamanları biz şu kvartiralarda toplanaydıq. Şu namaznı oqumaq deysekmi, dualar etmege, endi bir oçeredke qoyıp bir-birimizge baraydıq da, baraydıq, oquydıq. Soñ eñ başında biz oylağan edik, şu bir Eki-üç ay bolarıq mında, soñ qaytıp keterik Qırıma. Eki-üç ay, endi yedi yıl olıp ketti. Ya, ya, onısı bar, onısı bar. Amma birinci zamanlar öyle etip oylağan edik de. O, bir qandaydır, nu, nedorazumeniye oldı da endi. Rusiye qaytar keter, biz de qaytıp bararıq dep öyle etip pek ano etmegen edik. Nu, kvartiralarda toplanaydıq, ne yerde, qaysı yerde tapılsa, Mında Karitas degen bir tsentr bar, orada endi тоже yardım eteydiler de endi. Adamlarğa, pereselenetsler, olar garajlarını da bergen edi, garajnıñ içinde toplanaydıq. Özümiz bir şeyler, nu, laf etmege, toplanmağa, ne bar, ne yoq, nasıl niyetler bar adamda. Al-hatır soramağa. E, şu da endi, toplaşmağa yer. Toplaşmağa yer qıdıraydıq degendey, şu garajda toplaşaydıq, anda da namaz, dualar da oquydıq. Endi o zamandan oylanıp başladıq, vaqıt keçe, Amma bir bir ay şey keçti, deñişmey. ya, ya, bir ay keçti, yarım yıl keçti, bir yıl keçeatır, amma bizni şu bolğan problemalarımız bar, cemaat toplanmaq kerek. O zamandan biz qıdırıp başladıq o yollar, nasıl bir Yerni almağa, camige oqşatıp, cami olmaz, no camige şu cami funktsiyasını şu yerine ketirgen bir yer olmaq kerek, toplaşmağa yer kerek. Bala-çağamız bar, pek çoq bala-çağamız bar, olarnı ögretmek kerek, şu camilerge ketirmek, şu namaznı köstermek, adetlerimizni köstermek, derslerni ötkezmek. Şu sebepnen qıdırıp başlağan edik. Soñ öyle etip, Miskradalarğa barıp, dilekler yazıp, sorap, bizge yardım etiñiz, şu yapacaqmız, böyle cami demedik, kulturnıy tsentr, kulturnıy tsentr. Ne içün kulturnıy tsentr? Mında bizni birinciden toplanmağa yerimiz olacaq, ekinciden biz özümizni terbiyemizni, özümizni. Medeniyetimizni. Medeniyetimizni, e, adetlerimizni, biz nasıl adam olğanımıznı köstermege öyle istedik de. Şu arqalı fikirimiz keldi, kulturnıy tsentr yapmağa, mında kulturnıy tsentr krımskih tatar Dragobıçe. Öyle etip, bir-eki yılnıñ içinde şu merlerge bardıq, olarnen qonuştıq. Öyle etip, bizge bu binanı berdiler olar. Nasip oldı bizge bu bina. Elbette. Demek, birden kirdiñizmi mında ya da bir şeyler yaptıñız? Yoq, bayağı şey yaptıq. No, bizge bina berdiler, eski bina. Oğa da şükür, oğa da şükür. Amma, elbette, mında, ne dep aytsam, Qaç yıllıq bina, kimse yaşamağan, kimse evelde bolğan JEKni bir odası desek bola mınday. Mında şu çöplük, nu, bayağı iş yaptıq, özümizniñ küçümiznen çığardıq ep şeylerni, terançıq temizlik yaptıq. O temizliklerden soñ nasıl. Tamirlev işlerini başladıñız. E, tamir işlerimizni başladıq. Nasıl küçümiz yetkenge, oğa baqıp, yapıp başladıq. Amma yerimiz oldı degendey, endi tayar yerimiz oldı. Bu yerde biz toplaşıp başladıq. Fikirimizde de bar edi, çoqusı arqadaşlarımız ayta edi, davayte yapayıq böyle bir müzeyge oşağan şey, tarihımıznı köstereyik. Mındaki yaşağan adamlar çoqusı endi hristian da, hristian, o hristianda nasıl, Qırımdaki hristian degil. Mında katolikler yaşay. Mında çoqusı katolik, Rima katoligi bar, greko katoligi bar, pravoslavnıy soyu da var. Amma çoqusı adamlar mında özüniñ dinini küteler, tutalar onı. Qırımlı hristianlarğa köre mında bu hristianlar dinlerini daa da çoq küteler. O doğru, o daa çoq mınday tutalar ve olar, misal, Qırımda yaşağanda, nu, bizni tatar bolğanımıznı bileydiler, bizni musulman bolğanımıznı bileydiler, bizni nasıl adetlerimiz bar, olarnı bileydi de endi. Biznen endi qonşu bolıp yaşağan adamlar, hristian olsunmı, başqa şey olsunmı, endi bileydiler. A mında olar bilmey, olar qırımtatar degenini bilmeydiler. Bu cenk başlandı, anneksiya başlandı, o zamandan olar bildiler, qırımtatar degen halqı bar eken Qırımda yaşağan, kim Ukraina arqalı, nu, tarttı degendey, Ukraina tarafını tarttı. O zamandan olar bildi, çoqusı adamlar mındaki öyle etip bilip aldı, tanıp aldılar tatar bolğanını. Soñ, endi biz mında köçip kelgenden soñ, çoqusı bilmeydi de, musulman bolğanımıznı bilmeydi. Misal, ana, kilsemiz bar, keliñiz kilsemizge. Yoq, biz musulmanmız, biz, a ne oldı, musulman, soñ ne oldı? Yoq, biz musulmanmız, bizni dinimiz başqa, bizni adetimiz başqa. Endi öyle çıqtı mesele olarnı tanıştırmağa, bizlerni halqımıznen, bizlerni adetimiznen, urf-adetlerimiznen, biz musulman bolğanımıznı köstermege, o arqalı şu müzeyni de qurmağa anau niyetimiz keldi de, böyle peyda oldı meydanğa, köstermege, nasıl bizni halqımız yaşağan, ne olğan, ne olmağan. Böyle bu sebepten, bu maqsatnen kulturnıy tsentrimizni de asrağan edik ve şükür Allağa aldıq onı. Tamirler yaptıq, küçümizni qoydıq, i şükür Allağa, endi Asıl da şimdiki bunı zamanda bar. epsini açmağa, bir insan sıfatına ketirmege bir kimselerden yardım oldımı sizge? E, yardım oldı. Doğrusını aytqanda, endi biz epsimiz de pek de böyle bay adam degilmiz. Epsimiz çıqqan Şu çantalarnı aldıñ eliñe, bala-çağañnı qucağıña, çıqıp keldik mında. Mında kelip iş qıdırdıñ, başqa şey, endi yeni yerler, yeni adamlar, tanış-biliş yoq. Elbette, volontör taraflarından yardım oldı bizge, halqımızğa, şu aş tarafından, urba tarafından degendey. Birinci zamanlarda şu kvartira kira almaydıq, kvartiralarğa yibereydiler, bedava endi yaşasınlar dep. No, birinci zamanlar. Amma soñunı özüñni endi özüñ bilmek kereksen, qazanıñ qaynamaq kerek, ebette özüñ qazanıp başlaysıñ degendey. Küçke köre, öyle balaban küçümiz yoq edi, bu camini, bu kulturnıy tsentrimizni böyle bir, ne dep aytsam, böyle tez vaqıtında yapmağa, tamir etmege. Şunıñ içün bizge endi yardım da qıdırdıq. Arqadaşlarımızda, türk arqadaşlarımızdan, başqa arqadaşlarımız, volontörlarğa da söylegen edik. Soñ volontör taraflarından böyle Artur Deska degen bir adam bar, o bizge çoq, bizni halqımızğa, qırımtatar halqımızğa çoq yardım etken edi. Rusiye Qırımnı işğal etkenden soñ, 2014 senesi, Qırımdan bazı vatandaşlarımız Ukrainağa çıqmağa qarar alğan. Ve elbette ki, olar er şeyni taşlap, böyle bir şeysiz çıqqan ediler. Ve olarğa Ukrainada o vaqıt peyda olğan volontörlar, cemaat erbapları öz yardım qolunı uzatqan. Dragobıçte yaşağan Qırımtatarlarğa Artur Deska volontör ve cemaat erbabı yardım etken. Keliñiz, onen subetleşeyik. Pane Artur, вітаю вас, добрий вечір. Доброго вечора. Перше, що хотів би у вас запитати, але перед цим хотів би спершу подякувати вам за те, що ви допомогли тим, хто вимусово був покинути Крим, свою вітчизну, і зараз вони опинилися на материковій частині України. Ви їм тоді, у далекому вже 2014 році, допомогли. Скажіть, будь ласка, звідки ви взагалі тоді дізналися, що з Криму хтось виїжджає і що їм, кримським татарам, потрібна допомога? Ну, я в Україні з 2003 року. Ну, перше, хочу вибачитися за мою українську. Я поляк, намагаюся, роблю, що можу, але вибачаюся за всякі помилки, які може зроблю. Я в Україні з 2003 року. І я є волонтером і на громадських обставинах заступником директора такої організації, яка називається Caritas. Конкретно Caritas Самбірсько-Дрогобицької єпархії, це є греко-католицька організація, я сам римокатолик, приїхав тут служити, допомагати потребуючим. І так сталося, що був учасником Революції Гідності. У Києві були. Так, звичайно. І не тільки, тому що намагався організувати більш не воювати, а організувати гуманітарну допомогу для Революції Гідності. Лікарства, лікування постраждавших і того типу діяльність. Тому дуже часто бував в Києві, в тому числі кінець лютого, початок березня 2014 року я був в Києві. І тоді почали поширюватися по Майдані чутки про те, що починається на Сході війна, тоді почалися проблеми в Слов'янську, тоді почала розповсюджуватися інформація про це, що Росія намагається перейняти Крим так само. І тоді була така перша, то був перший момент, коли взагалі зрозумів, що існує проблем кримських татарів і що будуть проблеми. Знаючи Росію, я розумів, що будуть проблеми. Коли повернувся в Дрогобич, коли Майдан переміг, я вернувся в Дрогобич, там вже не було чого робити по суті. Дійшла до нас інформація в Дрогобич, що кримські татари починають з Криму виїжджати. Особливо ті активісти, які думають, що можуть підвернутися під репресії, яких можуть арештувати, які можуть мати проблеми, які виступали за Україну, за релігію, за свою національну ідентичність, що російське ФСБ і те зрадники з СБУ, які перейшли на бік ФСБ, можуть проти ним почати якісь події, арешти. До речі, то був такий час, час, де люди пропадали, не знаю, чи пам'ятаєте. Звісно. Про таке щось почув. І одночасно почув, що в обласних центрах, в обласних адміністраціях створюються такі групи, кризові центри, в які можуть позвонити татари, які знаходяться в поїздах, в дорозі, які не мають де подітися, і які, а ті кризисні центри знову збирають інформацію з регіонів, де татари, ну, це не тільки для татарів була пропозиція, це було також для тих, які Намагалися виїхати з Луганська, з Донецька. Це, це, це була така загальна акція. Це були якби такі два окремі русла імміграції внутрішньої. Перший вектор з Донбасу, другий з Криму. Так, так, більш-менш так це виглядало. І тоді е, я подумав, що нашою ролью як Карітасу, нашим обов'язком, ви можете вияснити, що це є Карітас, це є потужна мережа благодійних християнських організацій, є допомагати людям, так? Без значення якого вони віросповідання, вони опинилися в нещасті, треба допомогти. Як так, якраз так чудово склалося, що в той момент була можливість залучити через мене, через моїх друзів, польські організації, які були готові профінансувати допомогу, надати фінанси, за які ми могли купити обладнання, могли кормити людей і так далі. Caritas Самбірсько-Дрогобицької єпархії І тут хочу подякувати отцу директору, тому отець Ігор Козанкевич проявив величезне розуміння і прихильність цій справі. Дозволив, щоб один поверх Caritasu, будинку Caritas новопобудованого виділити для переселенців. І ми зголосилися до того центру обласного в Львові, що ми є готові прийняти кримсько-татарські сім'ї. І такий був початок. Ну, звичайно, я початково трошки боявся, бо не стільки ludzi, щоб, що своєї поведінки, що я не зустрічався з мусульманами так близько і так часто, щоб знати, як повинен я себе повести, щоб тим людям, які і так вже попали в велике нещастя, не стати ще одним якоюсь причиною до турботи. І тому навіть позвонив до mojego znajomego, taki Said Ismailov, ви певно знаєте, і питав, друже, що робити, як робити? Він каже, та роби, все нормально буде, безпроблемно. І від того все почалося. Ми дозналися, що одна сім'я живе в селі, в селі Волоща. Це є, я знаю, ну може 30 кілометрів від Дрогобича, що вже приїхала. Тепер до Волощі є дуже класна дорога. Але тоді до tej Волощі те 30 кілометрів треба було їхати приблизно годину 15, а ми дозналися, що жінка в той сім'ї має народжувати на днях. Ну і я собі так подумав, що це буде найголовніше перевести їх в Дрогобич, тому що уявив собі, як швидко буде там їхати і потім вертатися. Ну і так то почалося. Перша сім'я появилася в Дрогобичі в Карітасі, потім ще одна сім'я, ще одна сім'я, ще одна сім'я і від, від того почалося. От так, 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 таке це були початки. Як ви вважаєте, вже 7 років вони живуть тут, у Дрогобичу та й у інших містах України. Які зараз є проблеми таких ось вимушених переселенців? Перша проблема то є така, що є в них. Та проблема то називається Крим. Вони вертаються в Крим постійно. То їм в якийсь спосіб створює проблеми з тим, щоб сісти на місці і почати будувати життя на постійно. Так? Бо я маю свідомість, і це є добре, і це є нормально, що тільки як Крим буде звільнений, вони залишать все, що тут мають, і поїдуть в Крим, тому що Крим у них в серцях, у них в душах, і я це розумію, я це шаную. Але то є, є деяка проблема, так? Тому що побудувати постійне життя, вже розуміти, що це, це є місце, де буду жити до кінця своїх днів, а роз, з другого боку, а в іншому випадку завжди пам'ятати, що ні, то є тимчасове місце моєго перебування, це є інші відносини до місцевих реалів, так? Це є, це є проблема з побудовою якби стабільного, стійкого життя на місці. І, і це постійно проявляється. А то є пов'язане з ній, з тою проблемою пов'язана є друга проблема. Найбільшою проблемою переселенців, на мою думку, це є житло. Е, тому що більшість сімей тепер проживає в квартирах, які знімають. Орендують, так. Так, і то є проблема. То є величезні кошти, то є непостійність. Тому що в кожний момент може прийти власник і сказати, слухайте, ну ви файні, Класні люди, але я мушу продати квартиру. Тому то є проблема. Ну, кошти так само, так? Ну, крім того, інше є відносина, відносини до місця, в якому, яке твоє, в яким живеш, як, яка то є твоя хата, а інше до місця, яке тільки орендуєш. І то є найбільша проблема. А знову, чому то пов'язане з тою першою проблемою? Ну, з дуже простого. Вже багато років говоримо, я намагаюся переконати, що треба робити все для того, щоб купити, збудувати, отримати ділянки, хати. Ну, як на той момент, невеликі успіхи. Так що найбільший, найбільш, найбільша проблема, так? Є і інші проблеми, звичайно. Це є питання збереження своєї ідентичності, так? В Криму татари жили в групах, яке населення, яке були свої Компактне проживання компактне було. проживання більше, так? Тут все-таки, якби не було навіть якась більша громада, але вони розкинуті. Це є проблема. Це є проблема, що треба організувати навчання мови, треба пильнувати, щоб діти дотримувалися традицій. То є таке проблеми. Ну, звичайно, також є проблеми, які є типове для цілої України, тому що це не є так, що є собі Україна, а окремо є татари кримські, так? Є проблеми працевлаштування, заробітної плати, коштів проживання, лікування, całe інше, але то є ті проблеми не особливе для татарів кримських, тільки для цілого населення України, для всіх. Тоді, коли ви запропонували свою допомогу, прийняли їх у Дрогобичі, як ви вважали, наскільки? Скільки вони тут пробудуть? То значить, я був наївний оптиміст і думав, що це буде півроку може. Так? Правда, Вже 7 правда, років, на майже. мені казали, що я є песиміст, тому що вони вважали, деякі сім'ї потім призналися, що то буде місяць-два. А я казав, ні, ну, слухайте, з півроку це потрватиме. А тепер 7 і, що важливо, кінця не видно, так? Тобто ви теж вважаєте, що кінця у цій справі доки що не бачимо? Ну, я вважаю, що ми не в змозі того передбачити. Це є багато факторів, так, чинників, які впливають на те, щоб Крим в якийсь спосіб став таким, щоб могли переселенці повернутися, так? Бо це є різні варіанти. А як ви вважаєте, ще довго Росія буде знаходитися у Криму? Так довго, поки в Росії не станеться щось радикального, так? Або революція, або нова перестройка, або повний економічний колапс. Важко сказати, але поки Росія Росією так довго не відступиться. Тому що для Росії Крим з різних причин є корисний і з різних причин є вантажем, який є важко нести. Так? Коли той вантаж переважить, тоді є шанс, що Росія його звільнить. Але я думаю, що свідомого рішення такого, що давайте звільняємо Крим, не буде. До того, miejcie na uwadze, що це є дуже серйозна проблема з Кримом, тому що, ну, скільки є населення в Кримі тепер? Поза 2 мільйони, так? Так, вони переміщують з материкової частини Росії до Криму. Скільки є з тих двох з половиною, скажімо, мільйонів кримських татарів? А тепер давайте, що Росія притвориться, що вона сильно демократична і зробить референдум. І згідно з західніми демократичними правилами вийде так, як вийде. Ну, то є дуже складна проблема, так? Це є дуже складна проблема. З моїм приятелем інколи говоримо, маю такого приятеля, називається Хосе. Він смішно народжений в 47-му році в Буенос-Айресі. Українець, щирий українець, патріот, помагає так само активіст, волонтер, як я, йому вже 70 з лишнім років. І ми інколи розмовляємо по питанню Криму. І важко нам знайти Таке якесь політично, не знаю, як це назвати, рішення, яке би забезпечило інтереси всіх тих, яких інтереси повинні бути забезпечені. Це дуже складна проблема. Це питання. Ну, просто сказати, Крим це Україна. Так, окей, в порядку. Natomiast problemy є населення Криму, так? Проблема є європейських різних думок, ідей. Я бажаю зі всіх сил, щоб мої друзі, яких дуже люблю і шаную, які для мене браття, могли повернутися безпечно в свої домівки в Криму. Я мрію інколи, як то буде, як я колись до них приїду, їх відвідаю, садимося в огороді їх хат і вип'ємо чашку кофі, вип'ємо чай, поговоримо. А де конкретно, яке це буде місце, не має значення. Це не важливо. І я би дуже хотів, щоб це сталося ще за моєго життя. Ну, маю таку надію, але я попереджаю, я ідеаліст, оптиміст, та за всіма того наслідками. O, polâk olıp da, MZS Polşanıñ, mında Lvovda bolğan o arqalı böyle bizge yardım ettiler. Yani olar tarafından olar keldiler, baqtılar, biznen tanıştılar, soradılar, nasıl yardım kerek? Bizge tamir etmege kerek, bizge dülberlik etmege kerek, ya, nu, cami sıfatını ketirmek kerek, kulturnıy tsentrniñ sıfatını, sıfatını ketirmek. Olar arqasından yardım kördik. Olar berdiler şu grant, yazdıq grantnı. Bu bütün şey yapılğan mınday, bizni elimiznen yapıldı, amma material, bütün materialnı nasıl, ne kerek, kraska olsunmı, şpaklövkası olsunmı, peçkalar, konditsioner, ne-ne kerek olsa, o tarafından satıp alınıp bizge berdiler. E biz cemaatımız, epsimiz öz qollarımıznen mında bu remontlarnı yaptıq. Bizniñ balalarımız bile, olar da yardım ettiler mında. Olarnıñ da qolları mında tiydi. Öyle etip, tez vaqıtta biz nasıl yapıp aldıq da. Nasıl da aytasız, çıqqanda bir çanta işte qoluna alıp çıqtıq. Birden böyle hatırlavlar peyda ola sürgünliknen. O vaqıtları da qartbaba, bitalarımıznı işte qoluna ne alıp yetiştirip, böyle vagonlarğa oturıp çıqarttırğan ediler. Böyle de şimdi baqsaq, o vaqıt 193 biñ sürgün etilgen edi halq, amma şimdi öyle sürgünlik olmasa da, tek ofitsial statistikağa köre, Qırımdan umumen tek qırımtatarları degil de, 43 biñ adam çıqqan. O da bir öyle melez, yani gibrid sürgünligi. Öyle bağlar köresizmi? Körem, körem. Pek Evet, 1944 senede olğan sürgünlik kibi degil de, amma şu gibrid degende siz doğru aytasız, öyle bir körümli, amma sürgün oldı dese ola. Çünki endi kendi yerlerimizden çıqıp, o zamanda qorqular bar edi, cenk başlanır, bir şey olur dep, Elimizde bolğan şeyni alıp çıqıp ketken edik, evlerimizni qaldırıp. Mında kelgende yedi yıl keçti, endi balalarımız mında doğuldı. Men kendim üç tane balam mında doğuldı. Maşallah. Üç tane balam. Umumen ne qadar? Umumen altı balam bar menim. Demek üç qırımlı ve üç dragobıçlı. Dragobıçlı, ya, ya, episi öyle etip küleler endi, dragobıçlı tatar dep aytalar. Endi aytacağım, bizim tarihımıznı qırslağanday oldı da. Yani biz qaldırdıq anda. Menim balalarım tuğuldı Qırımda degil, mında tuğuldı. Ukrainanı, Zapadnıy Ukrainanı, Polşanı granitsasınıñ tibinde degenday, 1200 kilometr Qırımdan. Men de tuğuldım Özbekistanda özüm. Seksen, 1980-nci yıl Qırımda Özbekistanda tuğulğan edim, Şahrizabs. Amma keldik, qaytıp keldik Vetanımızğa, Qırımğa degende, endi meni balalarım da öyle bolacaq da. İnşallah, qaytarıq Qırımğa, inşallah, qaytarıq. Amma balalarım öyle de oldı, desek bola. Yani analogiya böyle etip ötkizse bola onen. Yani sürgün kibi de. Bizni quvmadılar, doğru. Biz özümiz çıqtıq. Amma öyle mecburiy alda, şaraitlerni öyle yapıp. Ya, ya. Çünki añlaydıq, biz, nu, Rusiyada yaşap olamaycaqmız. Sol da endi on sekiz adam, balalarnen beraber, bilgenime köre, yüzge yaqınsız. Mında cemaat yaşayışında siz qırımtatar toplumı olaraq nasıl iştirak etesiz? Hayatıñız nasıl keçe bu şeerde? Bu şeerde endi biz özümiz öyle adamımız da, endi qanımızda bardır degendey, toplanmağa, cemaatçilik degende, qomşuğa yahşı davranmaq, endi dinimizde de ögretile öyle, biz de öyle etip öskenmiz. Bu şeerde er türlü şeyler çıqqanda, endi biz de olarğa qoşulmağa areket etemiz. Misal, Yarmarka olsa, yarmarkalarğa baramız, qoyamız özlerimizniñ bir Böyle stendler. Stendler, soñ loqumlar pişirip er türlü, pahlavalar, yani tanıştıramız, kösteremiz. Yani biz tatarlar, qırımtatarlar, bizni öyle aşlarımız bar, bizni öyle tarihimiz bar, pilâvlar yapmağa areket etemiz. Endi öyle etip qoşulamız da, mındaki Dragobiçte olğan adamlarnı ortasında. Bazı bir şeyler çıqsa, olarğa da iştirak yapamız, yardım etmege. Ve doğru aytqanıñız kibi, men aqlımda 2019 senesiniñ avgust ayında mında Dragobıçte gazdan bir bina patlağan edi ve siz de, qırımtatarları, bütün internette çıqqan ediñiz, böyle volontör olaraq pilâv pişirip, bu qazağa oğrağanlar, hurtarcılarğa böyle Aş berip, suv berip yardım etkensiz. Bu aqta ne ayta bilesiz? E, e, bolğan edi o şey. Endi, elbette, o şey oldı. Ev patlap, endi yıqılıp, bayağı adam. Zararlanğan. E, zararlandı. Endi biz eşitkenimiz, eşitkenden soñ cemaatnen oylandıq, yardım etmege, bizde terançıq olsa da, biz taraftan, çünki biz kelgende olar da bayağı bizge yardım etkenler edi, qaytarmaq da kerek. Mecburmız degende, şu MÇSniklerge, volontörlarğa barıp, şu oylanğan edik aş pişirmege, şu doğru pilâvlar oldı, şorpalar pişirip aşattırdıq, eki kün, eki kün aşattırğan edik öyle etip. Soñ bizde bayağı şeyler bar edi, endi yardım kelgende bizge yardım şu Polşadan, volontörlardan yardım kele edi, endi urba bolamı, başqa şeyler, şu qazalanğan adamlarğa ne qadar yardım ete bilsek, o şeylerni de yardım etken edik. Maşallah. Asıl da siz mında yaşaysız, başqaları Kiyev, Jitomir, Dnipr, Odessa, Herson, böyle çoq yerlerde şimdi halqımız mecburiy yaşay. Böyle mecburiy yaşağanlarnıñ nasıl problemlerini köresiz? Endi yaşayışta er türlü problemalar ola da, qıyınçılıqlar ola. Amma o, misal, aqça tarafı olsa, yaşayış tarafı olsa, hastalıq tarafı olsa, o endi er zaman er yerde ola. Biz Qırımda da yaşağanda o problemalar olaydı degende, mında da yaşağanlar o problema olaydı. Amma önemli mında şu mecburiy çıqqan adamlarnıñ probleması bu şu assimilâtsiya olmamaslığı. Yani özüni adetlerini, terbiyelerini, özüniñ dinini ğayıp etmek. Yani bu adamlarnıñ içinde yaşağanda, elbette, olar bizge dostluq yapatırlar, yardım yapalar. Nu, Dragobiçte yaşağanda bizde mınday problema yoqtır adamlarnen. Yani bizni yaman körip, quvıp ketiñizler mında degen adamlar yoq. Amma bizniñ balalarımız öseyatır, yaşlarımız öseyatır, mektepke bara, detskiy sadikke bara, Biz qonuşamız olarnen, endi bir işler yapamız, çalışamız degende, o zamanda yavaş-yavaştan önemli problema bardır, biz, bizim balalarımız, bizni cemaatımız böyle etip yavaştan o taraflarğa ötip ketmesin de dep odan qorqamız. O problemadır. O problema da bardır. Mınday ötmek bugün Bir dane satıp aldıñ, yarın eki dane satıp alasıñ. Allah nasıl rızq berse, onı taparsıñ. Amma bugün balañ barıp da mektepte ögrengende, balaña ögretse, Alla birdir, bu hiy din. Yedinobojie dep de, hristianskaya religiya, musulmanskaya religiya odnakova dep, öyle etip añlatıp, olarnı ögretip, misal, yaşlarımıznı biz ögretmesek özümizniñ dinimizge, özümizniñ terbiyemizni köstermesek, yarın birisi künü olardan alarlar. Yani Qırımda yaşağanda endi halqımız etrafımızda edi. Bir-bir edik, ha. Bir Natuğru yolğa keçseñ, illa arqadaşıñ aytar edi, Ey, balam ya da Ey, qardaşım, öyle yapma dep. Toqtatar edi. Doğru yolğa anı etip ötkezip qoyar edi. Amma mında biz öz özümizge öyle qaldıq. Mında yani biz az azmız. Ya asıl da olmasam bu problemni körseñiz, assimilâtsiya olmamaq içün epimiz ne yapmalımız? Bunı çezmek yolu bardır. Birinciden, unutmamağa kim olğanıñnı. Yani kimligimizni er daim bilmek kerekmiz. Bilmek, ya. Qırımtatarsıñ, musulmansıñ, urfa-adetleriñ bar bütün şey, tiliñ bar. Onı birincide özüñden başlamağa, qorantañdan başlamağa ve cemaatnen oğraşmaya. Bala-çağañ senden eşitse, senden körse, tatarca laf etseñ, tilini bilir, namaznı etkeniñni körse, musulman bolğanıñnı bilir. Ondan ğayrı, balam, biz musulmanmız, biz öylemiz, biz qayerden, Qırımdan keldik, mında vaqtınca yaşaymız. Ne içün yaşaymız, er zaman añlatıp, bildirip turmağa kerek. Qoranta, cemaat. Balalarımız qorantada bir iş, amma cemaatımızda da oğraşmaq kerek balalarımız, toplaşmaq kerek, dostlaşmaq kerek. Özlerimiz de öyle dostlaşmaq kerekmiz, toplaşmaq kerekmiz, çünki qorantada ögrense bala degendey. Amma. Quş yuvasında körgeni yapar. Ya, körgeni bir, amma tışarığa çıqqanda kimnen o tatar, tatarca laf etecek? Kimnen barıp namaz yapacaq? Kimnen dua etecek? Qorantasına er şey qaytar. E, cemaat kerek. Yani cemaatqa tartınmaq kerek. Cemaat, cemaatlaşmaq kerek. Bir-birinen oynasınlar, bir-birinen toplaşsınlar, laf etsinler. Özümiz de tırışmaq kerekmiz. Öyle etip, 100%, 100% demem, amma bu, şu yolnen özümizni, nesi dep aytsam, identiçnost, da? Kimligimizni. Kimligimizni, e. Qorçalay bilemiz. Qorçalay bilemiz, ebet, ebet. Siz şimdi bu cemiyetniñ, Dragobıçte qırımtatarlarnıñ imamı olasız ve odan da ğayrı Qırımda da imamlıq yapqan ediñiz. Qırımda ne yerlerde imamlıq yaptıñız? Qırımda men özüm Canköylü, Canköyde ösken edim. Canköyniñ özünde degil, Mirnovka köyünde. Anda da mollalıq etken edim, imamlıq yapqan edim. Qalay medresesini bitirgenden soñ bir beş yıl anda imamlıq yapqan edim. Ondan soñ, soñ köçken edik. Bazı köylerde endi qayerge barsañ, endi imam bolğandan soñ, duağa barğandan soñ qoşulasıñ da. Su bilip alğandan soñ oqursıñmı? Oqurım. A ne oqumağa? Cuma namazı ötkezerse, ötkezerim. Öyle Canköyde, Luganskiy köyde de yapqan edim imamlıq bir, bir zaman. Soñ Belogorskiy rayonına Ulyanovka köyüğa köçken edim. Anda da bir vaqıt zaman mollalıqta anda yapqan edim. Mında, bilmeyim, cuma namazları, bayram namazları, ad qoymaq, nikâh oqumaq, sünnet etmek, böyle meseleler de çezile bilemi? Elbette, elbette, çezile bilir. Çezmek kerekmiz, muhtacmız onı çezmege. Mında, misal, endi nikâhlarımız da bolğan edi, nikâh oquğan edik, qıyğan edik. Soñ balalarımıznı sünnet de yaptırğan edik. O eki biñ şu on dört ya da on beşinci yıl, esimde yoq, amma kiçki balalarımız bar edi, beş Oğlançığımıznı sünnet yaptırğan edi. Mında Subhi aqay bilseñiz. Aqmescitten. Aqmescitten, e. Bir zaman onıñ telefon nomerasını tapıp, çağırğan edik. Sağ olsun, kelgen edi, balalarımız sünnet yapqan edi. Elbette, dualarını da ötkezgen edik. Ondan ğayrı, bayramlarımıznı ötkezemiz. Oraza bayram, Qurban bayramlarımıznı keçiremiz, keçire bilemiz, endi yerimiz de bar, adamlar da bileler degendey. Türk qardaşlarımız, misal, er yıl bizge şu yardım eteler, bir-eki dane qoy, bir-eki dane buğa ediye eteler, qurbanlıq. Soyamız, dağıtamız, balalarımıznı toplaymız, beyramlar beyram etip keçiremiz de, balalarımız körsin o, nasıl dep aytsam, evde tügül, e, balam, ana, qayırlı bolsun, bugün oraza, yoq, öyle tügül. Kirağa şu yerlerni alıp, orada batutlar qoyıp, tir yapıp, yani balalar kelip, Zevqlansınlar dep. E, zevqlanı, zevqlanıp bilsinler, ana, bizniñ bayramımız bar, bizni öyle Oraza bayramımız, Qurban bayramımız bar dep, öyle etip bilsin dep, öyle bayramlar da keçirgen, keçirip olamız, keçiremiz. Nu, küçümizge baqıp, küçümizge baqıp. İmam olaraq mında cuma namazlarını keçiresiz, dualar yapasız. Rabbimizden neler soraysız? Rabbimden, Yüce Rabbimizden, Subhane ve Tealâdan sorayım, bizni halqımızğa yardımcı olsun da, yardım etsin. Birinciden, er yerde, er şeyde birlikli olsun dep özü ilhamcı olsun da, Allah Rabbimiz. Şu, inşallah, öyle zamanlarğa ketirsin de, şu qaytıp barayıq özlerimizniñ evlerimizge, özlerimizniñ yerlerimizge. Biz bolmasaq da, bizniñ balalarımız, çünki endi Qırım bu bizni yerimiz. İsteyik, balalarımız anda össün, o yer bizniki olsun, aqiqatnen bizni halqımıznıñ yeri olsun. Alla subhana taalâ bizni şu halqımıznı doğru yoldan urmasın da, şu doğru yoldan dinimizni kütip, Allahnıñ yolundan ketip, musulman olaraq o şu Qırım yerlerimizde yaşamağa şunı tileyim Alla subhana taalâdan. Allah bütün yapqan dualarıñıznı inşallah qabul maqbul eylesin ve bu merkezden ve umumen Ukrainada er yerde yaşağan qırımtatarları tez vaqıtte öz ana yurtımızğa qaytmağa Allah Taalâ nasip etsin ve yardımcı olsun. Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bu müzey odasını biz yerli sakinlerini qırımtatarlarnı tarihı ve medeniyetinen tanıştırmaq içün açtıq. Mında da yerli halq pek qave seve ve çoqusı aves eteler kelip bizde musafir olmağa. Qırımçün aytqanda, özüni misalini ketirsen, olarğa, bu yerli sakinlerge daa ziyade tesir ete. Qartbabalarımıznı asretligini özümizni üstünde duyamız ve musulman olğanımız içün ve qırımtatar olğan içün, ebet, ğururlanamız. Birinci yıllarından kelgenimizden balalarımızğa tırıştıq qırımtatar tili derslerini alıp barmağa, çünki ögrenmeden ğayrı daa unutmamaq vaziyeti de bar, vazifesi de bar. Büyük qızım, Ana, dey, tatarcasına daa aytsañ, dey, bir güzel çıqa. Ebet, adam bir şeyni coyğan soñ, soñ onıñ qıymetini añlay. Ağırlıqlardan, qıyıncılıqlardan biri, bu yanımızda, etrafımızda soy-soplarımız olmağanı, bita-qarbaları olmağanı, kimerde beyram vaqtında qıdıramız, kim elini öpme, olar yanımızda olmağanları duyula. Ana-baba öz terbiyasını bere, bita-qarbalar da öz terbiyalarını bere. Sabır, taqat, iman baylığı tileyim. Birdemligimizni coymadan, Halqımıznen beraber endi serbest ana Vatanımızda toplaşmağa, toplaşmasını tileyim, inşallah. Er bir halqnıñ, er bir milletniñ öz dini, öz tili, öz tarihı ve öz medeniyeti bardır. Bizim qırımtatar halqımıznıñ bay tarihı ve medeniyeti bizge epimizge miras olaraq qaldı. Bu tarih ve medeniyetni asırlar devamında duşmanlarımız yoq etmege istedi. Amma Allahqa şükürler olsun ki, olar maqsatlarına irişip olamadılar. Biz ise bugün öz maneviy baylığımıznı bütün dünyağa kösteremiz. Şimdi biz Dragobıç şeeriniñ Qırımtatar medeniy merkeziniñ müzeyinde bulunamız ve Asene hanım Bulatova bizge bu müzey aqqında tarif etecek. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu müzeyiñiz aqqında bizge ne ayta bilesiz? Bu müzey odasını biz yerli sakinlerini qırımtatarlarnı tarihı ve medeniyetinen tanıştırmaq içün açtıq. Bu odada çeşit türlü stendlerni köre bilesiñiz. Tarih aqqında aytamız, nasıl Qırım hanlığı tiklengenini, soñ esas qırımtatarlarnı tarihında esas künleri aqqında aytamız. Meselâ, Rusiye taraftan Qırım zarp etilgenini aytamız ve yetmişinci, doqsanıncı seneleri Qırımğa qaytuv vaqtını da açıqlayıq. Nasıl olğanını, nasıl qıyınlıqlar keçkenimizni aytamız. Daa mında esnafçılıq kösterile, nasıl halqımız nağışnen oğraşqanını, soñ başqa eşyalarnen oğraşqanını kösteremiz. Bu tarih odasında ekskursiya keçiremiz ve qısqadan Özümizni tarihımız, medeniyetimiz içün aqqında aytamız. Meselâ, stendimiz, öyle stendimiz bar, qayda qaytuv yılları kösterile, yetmişinci, doqsanıncı yıllar qaytuv yılları kösterile ve o yılları nasıl halqımız Moskvağa barıp, Qızıl meydanda turdı ve adamlarğa özüni misalini kösterip aytsañ, olarğa başqadan tesir ete. Meselâ, meni qarbabam Qırmızı meydanğa bardı ve anda erkin cemaatnen beraber oldı. Onıñ içün er vaqıt Qırımçün aytqanda özüni misalini ketirseñ, olarğa, bu yerli sakinlerge daa ziyade tesir ete. Bizim merkezimizde Qırımda olğan repressiyalarğa bağışlanğan bir qaç merasim olıp keçti. Meselâ, vystavkamız bar, stend, amma şimdi o stendni azçıq yañılaştırmaq kerek, çünki malümat er vaqıt deñişe bere ve kimer fotolarnı kerek deñiştirmege. Qırımda olğan repressiyalarğa bağışlanğan Anton Naumlükni foto resimlerini vystavkasını keçirdik. Qırım aqqında sorasalar, birinciden özüni yaqınlarından başlasañ, meselâ, bilgen adamlarını aytsañ, yerli sakinlerge başqadan tesir ete. Meselâ, Ervin İbragimov meni sınıfdaşım edi. Aytqanda, Ervin İbragimov ğayıp oldı. Tintüvler keçe, kimni evinde tintüvler keçe, şeerimizde bilgen adamlarını ve aytasıñ, bu bizni ekimimiz edi. Biz oğa bara edik, horantamıznen bara edik. Bu bilgen adam edi, biz olarğa musafirlikke bara edik, olar bizge kele edi. Mına böyle misaller ketirip aytqanda, adamlarğa daa ziyade tesir ete. Bu müzeyiñiz ile bu medeniy merkez, demek, yerli sakinlerni qırımtatar halqınıñ böyle medeniyetinen tanıştırmaq niyetlendi. Ebet. Asıl da mında musafirler kelgende, biz, bizim halqımız aqqında diñlegende, olarnı çoqusını ne meraqlandıra, nasıl sualler sizge bereler? Oy, sualler pek çoq ola, çeşit türlü sualler. Çoq olğanı güzel, demek meraqlanalar. Meraqlanalar, ebet. Çeşit türlü sualler ola. Tarih içün, tarih aqqında. Qırımtatar halqı aqqında, nasıl millet olğanımıznı, medeniyetimiz aqqında soraylar. Soñ munasebet içün soraylar. Meselâ, qoranta içinde munasebet, balalarımıznı nasıl östürgenimiz munasebet, Qurandan ayetlerini kömersi, Qurannı tercimesini kösterip, onı bizden Soraylar bu. Soraylar, e. Nasıl yemekler aşağanımıznı er şey meraqlandıra. Adlarımızdan başlap, nasıl adımıznı manası olğanından, yemekten bitirip er şeyni, er şey aqqında meraqlanalar. Halqımızda öyle adet bar, qave içmek. Mında da yerli halq pek qave seve. Ve qave adet içken adetimizni kösteremiz ve aytamız, nasıl olğanını, musafirlerni nasıl qarşılağanımıznı kösteremiz. Ve çoqusı aves eteler kelip bizde musafir olmağa ve aşlarımıznı aşap, seylanıp oturmağa. Demek, Qırımda olğanımızda bizni yanımızdaki ukrainler, ruslar ve bu yerli sakinler, demek, qırımtatarlar kim olğanı içün, olar olar içün umumen sır öle edi. Men aytma, kimersi bar, bilgenleri de bar içinde. Meselâ, ocamız bizde mektepte, balam mektepke qatnay, ocamız mektepte ayta, Oğlumnı sınıfında qırımtatarlar nasıl olğanını çoqtan balalıqtan özü oca bile, eşite edi, bitasından eşite edi qırımtatarlar kim olğanını. Soñ oğlum tatar olğanını, qırımtatarı olğanını bilgenden başladı mektepte dersini alıp barğan vaqıtta açıqlamağa kim qırımtatarlar olğanını, qayda yaşağanlarını, nenen oğraşqanlarını, soñ bu taraflarda bir vaqıt tarih boyunca nasıl yaşağanını, mında nasıl qırımtatarlar kelip çıqqanını onı açıqladı balalarğa. Pek meraqlı. Asılda kimler edi siziñ musafirleriñiz? Çoq adam oldımı ve bu müzeyge tek bazı künleri açıqmı, kelip onı seyir etmeye mülkün ya da er kün açıq? Nasıl çalışa? Birinciden, musafirlerimiz çeşit türlü musafirler edi, yerli akimiyet vekilleri edi, başqa ükümettan, meselâ, Polşadan musafirlerimiz bar edi, yaşlar keleler, mektep talebeleri, studentler. Soñ böyle açıq açıq künler ola edi bizde, konferentsiya dayın ya da master-klasslar, ekimler, ocalar davet etile edi ve adamlar kele edi. Nasıl künleri çalışa? Aftada üç kere merkezimiz açıq edi, amma şimdi karantin vaqtında toplaşmaq yasaq ve şimdi toplaşılmay mında. Asıl da öz musafirleriñizge bizim halqımıznıñ tarihı aqqında tarif etkende, medeniyeti aqqında tarif etkende öyle ğurur duyğuları duyasızmı? Ebet, ğururlanamız, ebet, ğururlanamız ve mında olğanda o qadar adam içinde, başqa millet içinde olğanda ve başqa dinni kütken adamlarnı, adamlar içinde olğanda, musulman olğanımız içün ve qırımtatar olğan içün, ebet, ğururlanamız. Alhamdülilâh, Allah Teala bizni İslam dininen büyükletti, bizni başqa adamlar içinden saylap, seçip, bizge İslam dinini berdi. Alhamdülilâh. Qırım hanlığı deviri olğanda Qırım yarımadasında çeşit türlü milletler yaşadı, meselâ, çingeneler, karaimler, ermenler ve bu milletler er vaqıt mabet yaşadılar, bir vaqıt içün özara bir davalar olmadı ve er vaqıt mabet yaşağını kösteremiz. Bu da bu tarafnı açıqlayıq halqqa. Asıl da mecburiy böyle mında kelgenlerini Dragobıç şeeriniñ sakinleri nasıl qabul ettiler, nasıl hatırlalarıñız bar? Alhamdulilâh, Allağa şükür, yahşı qabul ettiler ve qabul eteler ve çoqusı Qırımda nasıl olğanını soraylar, ale daa soraylar, nasıl qırımtatar halqı alda olğanını çoq meraqlanalar. Meselâ, bir yerge barsañ, mektepke ya da hastahanege barsañ, ya da yolda öyle avtobusta rast kelse adamlar soraylar, qonşular qol uzatmağa baqalar, aytalar, eger bir şeyde bir şeyge muhtac olsañız, er vaqıt qapımız açıq, keliñiz, sorañız, kerek olsa, bererik, yardım eterik. Demek, yedi yıl keçti, davranışları deñişmedi, suvmadılar. Yoq, yoq, deñişmedi. Nu, Ebet, er millette yahşısı da bar, yamanı da bar, osız degil. Amma çoqusı, Umumen baqqanda. Çoqusı, eger umumen baqqanda, adamlar sıcaqqanlılar. Ve böyle mında mecburiy alda ğurbetlikte oldıq epimiz ve olamız şimdi. Ve elbette böyle asretlik duyğuları peyda ola. Böyle duyğular peyda olğanda nas, ne yapasız, nasıl olarnı, bilmeyim, söndüresizmi, nasıl bu meseleni çezesiz? Nu, asretlik ebet ola. Birinciden bu cemaat. Cemaatımız bir-birimizge muqayt olamız. Eger asretlik olğan vaqıtta ola toplaşamız, qavege birsige aylanasıñ ya da birsi hatır sorap kele, sobetlerge toplaşamız. Em de qarbabalarımıznı asretligini özümizni üstünde duyamız ve Aluştadan Güzel Qırım türküsini çoq diñlep eyecanlanamız. Soñ Samedinniñ türküsi bar, pek yahşı, Yekâne Qırım, onı diñlep, böyle. Ve epimiz ümüt etemiz ki, ve şübhelenmeyik, inşalla, ana yurtumızğa, Qırımğa qaytarmız ve o künü qaytqannen öz eviñizge barıp, öz şeeriñizge qaytıp, ne yapar ediñiz birinciden? Birinciden evime qaytıp, ebet, ana-babama baracam. Soñ ekinciden qartlarımızğa, bizni qartlarımızğa, qarbabalarım bar, Elhamdülillah, olarğa birinci hatır soramağa, soñ soy-sopnı aylanmağa, birinci. Ekinciden, men belesem, deñiz yalısına barıp, bütün köküske nefes almağa, inşallah, baracamız. Aqiqaten, yaş nesil er bir cemiyetiniñ, er bir halqınıñ baylığıdır. Ve bizim kelecegimiz mıtlaqqa olarnen bağlıdır. Olarğa bilgi ve terbiye bermek, öz kimligimizni aşlamaq mıtlaqqa bizim borcumızdır. Onıñ içün kelecegimizni yüksek ve parlaq körecek olsaq, yaş nesilimizge diqqatlı olmalımız. Yañı yerde, yañı şaraitlerde büyüklerge qıyın olğanı kibi, yaşlarğa, balaçıqlarğa da bu yañı şaraitlerde yaşamağa qıyındır. Dragobıç şeerinde 18 qırımtatar qorantası yaşay ve Körgenime ve bilgenime köre mında çoq bala bar ve balalar yaşağanı aqqında, olarıñ hayatı nasıl keçkeni bizge bugün Dilâra Enanova tarif etecek. Selâm aleyküm, Dilâra hanım. Aleyküm selâm. 18 qorantada siziñ cemiyetiñizde ne qadar bala asılda bar? Umumen sayğanda, bütün qorantalarımız az balalı qoranta degil. Eñ çoq balalı bu yedi, altı, yedi balalı qorantalarımız da bar, şükür Allahqa. Episini sayğanda qırqtan çoq bala bar. Balaçıqlar asıl özlerini nasıl duyalar? Çünki olar içün er şey deñişti, alışqan hayatı, alışqan şaraitleri de episi deñişti. Olar nasıl bu ğurbetlikni qarşıladılar? Olarğa da qıyın oldı, amma men belesem, qıyınca oldı büyüklerge. Balalar mekteplerge barıp, bala bağçalarına barıp, anda azçıq özüniñ künlerini keçirip, deyim, bu büyüklerniñ qasevetlerine dalmazdan, tüşünmezden, büyüklerniñ qasevetlerini tüşünmezden öz vaqıtlarını alıp baralar. Amma bar Ölem bir, nasıldır deyim, olar, olarğa da bir qıyınlıq kele, meselâ, olarnıñ bayramlarınen rastkelişkende da, ya da olarnıñ. Mında yerli halq öyle, din kütken halq o içün. E, olarnıñ bayramlarınen, nasıldır bir merasimlerinen rastkelişkende er vaqıt çapa-çapa soraylar, ana, bizge bu mümkünmi? Ana, bu bizim dinimizge qarşı çıqmaymı? Dep er vaqıt soraylar. Em, bir taraftan o güzel, soraylar. Ya lâkin soramağan balanıñ alı nedir, bilmeyim. Nu, episi, episiñki men bilesem soramaydır, amma şay. Em, balalar da özleri ögreneler bu, bu şaraitte özlerine yañı bir dostluq tapmağa, yañı bir hayat qurmağa ana-babalarınen beraber. Olar da ögreneler, men bilesem, şay. Eñ duyulğan ağırlıqlardan, qıyıncılıqlardan biri, bu yanımızda, etrafımızda soy-soplarımız olmağanı, bita-qarbaları olmağanı, kimerde beyram vaqtında qıdıramız kim elini öpme, birisiniñ bitası kelse, bir kereden men meselâ aytam balalarıma, bar çapın, anda Kâmilniñ bitası keldi, bar çapın, anda Zülfiyeniñ bitası keldi, barın elini alın, anavu qol öpme, bayramlaşma nelerimizin unutmañ, dep öyle aytamız. Amma balalarğa, nasıl deyim, olar yanımızda olmağanları duyula. Çünki ana-baba öz terbiyasını bere. Amma, nasıldır, bitaqarbalar da öz terbiyalarını bere. Olar, ana-baba bu yılda keçken, mana, meselâ, qaç, qaç yaşınamız, 30, 40 yaşına ana-babalar olsaq, biz 30, 40 yıl neler kördik, onı tek ayta bilemiz. Amma qartbabalar, bitalar, olar keçken nesilde ne olğanını, o bizim balalarımızğa aşlatalar. Amma bu şimdiki vaqıtte maña köre nasıldır, nu, ağırlıq degil amma. Zorluq. Zorluq, bir zorluqtır. Amma oña baqmadan bir-birimizge barmağa tırışamız, bir-birimizge mına qave olsunmı, qavege barmamı, musafirlikkemi, Bir, bir manaçıq tapsaq, ille çapamız, Vay, seniñ savutıñ bizde qaldı, mına, qaytarayım, dep, manaçıqnen qavege bir-birlerimizge qatnamağa tırışamız. Ebet, hastalıq olmasa, böyle zorluqlar olmasa, şay tırışamız. Maşallah, asıl da siz böyle baqam, mında cemiyet olaraq qaviy, küçlü bağlarıñız bar bir-biriñizniñ arasında. Asıl da cemaat yaşayışı nasıl sizde keçe, nenen oğraşasız mında? Cemaat kibi birinci künlerden, men bellesem, birinci künlerden mına nasıldır o üç-dört qoranta mında keldik, bir kereden mına Allanıñ nesinen, yardımınen, bilmeyim, bir toplaştıq, bir kereden tamam kelgen vaqıtlarımızın vaqıtlerde, men meselâ mayıs ayında keldim, Rast keldim 18 mayıs duasına, bir kereden başladıq keçirmege. Soñ mayıs, 18 mayıstan soñ tamam mayısnıñ soñu edimi, orazanıñ vaqtı edi. Yoq, mayısnıñ soñu degil, azçıq keççeraq oraza vaqtı edi. Bir kereden eftarlar dep, bayram dep, balaların bir şeynen eglendireyik dep, amma o eglence faydalı olsun dep, Nasıldır, lagerler uydura edik, eftar vaqtında balalarğa ayrı eftar yapa edik, o balalar, Bala eftarları. Bala eftarları, oraza tutsa da, yarım kün tutsa da, ep bir eftar yapa edik o balalarğa. Em nasıldır, bu cemaatımızın, cemaatımızın vazifesi, Özümiz coyulmayıq, balalarımız coyulmasın. Oña baqıp, ne kelişe, ne kelişe, onı onı yapmağa tırışamız. Lager olamı, meselâ, balalarğa, e, dersler olamı balalarğa. Ne, neni lâyıq köremiz, olarnı yapmağa tırışamız. Amma başqalarnıñ, büyüklerni baqqanda, meselâ, büyüklerge, bizim halqımıznıñ, bizim cemaatımıznıñ büyüklerine, meselâ, subetler keçiremiz apaylarğa, bala terbiye mevzusında, ana-baba ürmet mevzusında, ya da islâm dinimiz nasıldır, türlü-türlü problemlerge nasıl baqa, o mevzularda, meselâ, subetler de keçiremiz. Ebet, bayramlar, bayram bu ayrı, ayrı bir, nasıl deyim, bayramğa pek çoq vaqıt beremiz. Eki-üç, eki-üç aydan evel bayramğa azırlanmağa başlaymız. Çünki viktorinası da bar, sofra menüsi de bar, er şey de bar. Qaydan ne, nasıldır, qaydan aqça alacañ, nasıl işleteceñ, er Er o tüşünceler bar, ebet. Bilgenime köre, mında çeşit türlü dersler balaçıqlar içün alıp barasız. Nasıl dersler keçe, bizge ne ayta bilesiz? Birinci yıllarından kelgenimizden balalarımızğa tırıştıq qırımtatar tili derslerini alıp barmağa. Çünki ögrenmeden ğayrı. Daa unutmamaq vaziyeti de bar, vazifesi de bar. Çünki mında pek yengil o qırımtatar tilini unutmağa, azlıqmız, mekteplerde bizim tilimiz, afsus ki, yoq. Amma tırışqan edik, birinci yılları tırışqan edik, aqşam, aqşamlıq mektebinde, veçernyaya şkola, bazasında tırışqan edik, bir, bir qaç saat dersleri olsun dep. Amma sağlığı sebebinen o dersler devam olunmadı. Soñ daa tırıştıq, daa tırıştıq, anda olmadı, özümiz, öz araları, öz aramız balalarğa yañı sözler, yañı ibareler ögretmege nasıl mümkün, çünki biz duyamız, balalarımız unutalar bu qırımtatar ibaretlerini, laflarını, nasıl kelişe, bu söz kelişemi şimdi aytmağa ya da kelişmeymi, olar onı unutalar. Em biz, nasıldır, mına, dersler teşkil etip, kimerde bizim büyük qızlarımız da, büyük oğlanlarımız da ona, o derslerde iştirak eteler, oca olaraq, yardımcı olaraq, olar da tırışalar. Em kiçkene balalarımızğa yañı sözlermi, yañı ibarelermi, onı ögreteler. Soñ. Mına, keçken yılı bütün cemaatımıznıñ balaları mına bu onlayn mektebine, Zıncırlı medrese mektebine yazılğan ediler. Çoq begendiler, amma bu yılı neçündir yoqtır, bilmeyim, amma balalar, men bilgenime qadar, balalar bekleyler, bu dersler birden keçirilip başlaycaq dep. Endi bu, bu onlayn mektebi olmağanı içün biz endi öz küçümiznen Niyetimiz bar, oca taptıq, qısmet olsa, niyetimiz bar o derslerni devam etmege. Daa, ebet, Quran dersleri, diniy dersleri alıp baramız balalarğa. Maşallah, balaçıqlarımız tırışa. Balaçıqlarımız tırışa, o arap arfleriniñ telâffuzı pek qıyındır, amma olar tırışalar, maşallah. Quran oquycam dep. Allanıñ kelâmını oquycam dep, olar quvanalar, tırışalar. Diniy dersler olsun, soñ, mına, meselâ, IT saasında montaj, Adobe After Effects dersleri de alıp barıla balalarğa. E, mına, bu zemaneviy, zemaneviy tendentsiyağa, tendentsiyalardan artqa qalmayıq dep, balalarımız da artqa qalmasın dep, O derslerni alıp baramız. Öz medeniyetimizni, öz kimligimizni saqlap coymamaq içün ne yapmalımız siziñce? Birinciden, menimce, men yañı bir bir şey aytmam, yañı laf olmaz. Cemaat, cemaat arasında olmaq, o birinciden. Cemaatımıznen beraber Ebet, dinni unutmamaq, o birinciden dinni unutmamaq, tilni unutmamaq, medeniyetimizni unutmayıp, utanmayıp o dinimizden, medeniyetimizden utanmayıp ömürimizde keçirmek ve başqalarına, men bellesem, başqalarına körsetmesek, bir tek ana özümizniñ içine qalacaq, Mına, men, men şayım, men, men qırımtatarım, men musulmanım, tek şay qalacaq, tek özüñ yapsañ. Amma onı kerek körsetmege, añlatmağa, mına, biz naz olğanımıznı, kim olğanımıznı, medeniyetimiz olsunmı, tarihımız olsunmı, türlü-türlü halqımıznıñ taraflarını, men bilesem, körsetmek kerekmiz. Em quvançlı taraflarını, em başqa taraflarını da körsetmek kerekmiz. Ayrıca cemaat işimizni baqsaq, nasıl merasimler keçirdik, neler yaptıq, bu, birinciden, bu bizim yerli sakinlerimizge, mında yaşağan halqqa özümizniñ halqımıznıñ medeniyetimizni körsetmege tırıştıq. Meselâ, bulen nağış ve örnek master-klassları alıp bardıq. Olar çoq begendiler, nağışlavımıznı çoq begendiler, örneklerimizniñ manasını çoq begendiler. Soñ alıp barğan edik yemek pişirme master-klassları, pahlava olsun, pilâv olsun, lölâ-kebap olsun. Ebet, olar çoq begendiler, qoqusını da begendiler, dadını da, yasamasını da. Soñ, bugün Qırımda repressiyalarğa oğrağan qardaşlarımızğa qol tutmaq içün. mında yerli ratuşamıznıñ etrafında fleşmob aktsiyasını keçirgen edik. Çoqusı yerli sakinler kelip baqıp, sorap, öz duyğularını bildirip. Demek, olar da qoşuldılar. Olar da qoşuldılar, e. Asıl da insan bir şeyni coyğan soñ, o şeyniñ qıymetini daa da çoq añlay. Özüñiz duyasızmı, mında ğurbetlikte, misal, Qırımda laf etmegen yerlerde, ana tilimizde, mında o duyğular başqace çalışıp, sen daa da böyle em de tilge de çoqçaraq diqqat etesiñ, em de öz topraqlarıña sevgi, em de tanış-bilişlerge olarnı endi coyğandan soñ, işte öyle vaqtınca olarğa sevgi duyğuları daa da küçlengenini duyasızmı? Ebet, adam bir şeyni coyğan soñ, soñ onıñ qıymetini añlay. Ebet, duyamız, em duyğanımızdan da, meselâ, menim balalarım ayta, büyük qızım, ana, dey, tatarcasına daa aytsañ, dey, bir güzel çıqa, bir bir göñlüme, mına bilen, yağ kibi, ne, melem kibi kele, dey, göñlüme. Baqsa, nasıl güzel eken tilimiz, dep. Anda duyulmağan, ebet, anda duyulmağan şeyler mında ayrıca başqaca, başqacadan keskin duyula, ebet. Şimdi biz Qırımdan 1200 kilometrdemiz, amma biz de qırımtatarlarımız ve bizim halqımızğa ne tiler ediñiz? Birincide, Qırımda qalğan halqımızğa sabır, taqat, iman baylığı tileyim. Özümizge de birdemligimizni coymadan, halqımıznen beraber endi serbest ana Vatanımızda toplaşmağa, toplaşmasını tileyim, inşallah. Çoq sağ oluñ, Dilâra hanım, paylaşqan malümatlarıñız içün. Allah Taalâ yardımcı olsun sizge, siziñ cemiyetiñizge, özlerimizni saqlap qaldırmağa ve tez vaqıtte, aytqanıñız kibi, epimiz evlerimizge qaytıp, köz aydın qavelerin içmege Allah Taalâ nasip eylesin. Amin. Siz de sağ oluñ. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bugün Taqdir yolları programması Dragobıç şeerinde musafirlikte bulundı ve qırımtatarları ve olarnıñ cemiyeti bu şeerde nasıl yaşağanını, Kimerde milliy davamız sukünette buluna. Biz daldıq, ğaflettemiz, degen ibareler eşitile. Lâkin bugünki qaramanımız subette bulunır eken, o, kerçekten de, toqtamadıq, bizler içün Vatan küreşi devam ete. Bu insan devam etken küreşte bulunğan insanlardandır. Enver ağa Ametov, işte Çoqraq köyünde, Geniçesk rayonındaki böyle bir tarihiy eski bir köyümiz bar eken, qırımtatar köyü. Şimdi onı Strelkovoye deyler. Bu Çoqraqta çoqtan berli yaşaysızmı, Enver ağa? 40 yıl olacaq. 40 yıl? E. Ya 40 yıldan berli adamlar episi Qırımğa qayttılar, Vatanda ev yaptılar. Özüñiz, özüñizniñ doğğan köyüñiz qaysı köy edi? Menim doğğan köyüm, ana-babam Çerkez Kerman. Çerkez Kerman, Bağçasarayda? Bağçasaray köyde, e. Kuybışevskiy rayon, Bağçasaray nesi. E. Babam rahmetli bik altın adam edi. Keçindi, urojayndi. Adı ne edi babañıznıñ? Babam Amit. Rahmetli. 40 senesi cenkke kitti, 46 senesi qaytıp keldi cenkten. 47 senesi üylendi, 48 senesi tatam doğuldı, Gülnar. Siz qaç qoran, qorantada qaç bala olıp doğdıñız? Dört bala edik. Dört bala ediñiz. İşte epiñiz Qırımğa Özbekistandan qayttıñız mında. Qayttı. Birinci men qayttım. Çirçikten qozğalanda bütün soy-sop meni şaştı. Enver, qanda ketesiñ üç baladan dep. Üç balam bar edi uje. Eñ kiçkene Bu Çirçikteki mitingler bar edi, qalabalıq şeyler bar, olardan soñ kettiñiz. E, e, e. Vot. Nu, vse ravno Vatan tartıla, Vatanğa yeteri şey yoq. Dayımlar balalıqtan belli, olar gizli olsa da kelip Vatanğa körünip kütediler. Çerkez Qırmanğa cibermediler o vaqıtte vapşe. Sevastopolge, Sevastopolden kiresiñ de Çerkez Qırmanğa tav içine. Vot. Nu, barıp kelediler. İ, biz bala olsaq da ayta ediler, Bizim Qırımğa yeter yer yoq. İşte bu Çerkez Kermanğa bara ediler. Çerkez Kerman ne yapa ediler adamlar kelip? Gizliden kelip kete edilermi? Gizli, gizli. Taynikom, başqa taraflardan böyle otkrıtıy poyezdğa tüşüre ediler, dokument uje saqlay, daje qapay ediler, ne tolko dey. Dayımlar Ya ne yapa ediler kelip, Çerkez Kermanğa kelip ne yapa Nu, ediler? soy-sopun bala ediler, mezarlıqqa birinci bara ediler, bitaları, qartbabaları olğan yerge. Mına Dualar bugün de etediler. bugün mına meniki Urojayım de anam, babam, doğmuş qardaşım Edem, rahmet olsun, cana, inisiativnik Senenziya Urojayında episi bile on, Edem. O. A men sağındım, baramayım mına. Kitsem meni Çingarda uje alarlar kak inisiativnik, потому что er vaqıt Çingarda vıstupat etem, Vatan içün tırışam, özüm Vatanım içün. Vse ravno qaytacam özümniñ Vatanıma. Siz bu şey aytasız da, milliy arekette edim, bütün bu toplaşuvlara bay. Ya bu milliy areketni siz nasıl köresiz? Şimdi barmı milliy areket? Şunı poçti suvundı. Ya ne içün suvundı? Ne içün? Bu yavurlar bermey bizge toplaşma. Ya ne içün? Siz mına mında yaşaysız, Çoqraqta, sizge kimse yasaq etmey? No, ya imeyu v vidu balaban yerlerde, al mına Novorossiyevkada toplaşayıq, bir şey etip. Bizde köyde ufaq köymiz bu bizim. Az bizde, 40 oranda tatar bar bizde. Qırımtatarlar. E, olsa daje on, on, e, on qoranda bardır endi rusqa çıqqan soyu, öyle soyu. Qarışıq. Qarışıq, e. No, kimerde qoşulaylar, şimdi qoşulmaylar. Mına Novorossiyevkağa er on sekizinci mayısta Barmağan adam u eñ, nasıl aytacağımı bilmeyim, adam tügül degen soy. U eñ traurnıy den u. Bizim milletniñ ana-baba bitaçıqlarımıznı nasıl horlap, yolda u qanda köterip attılar, qanda öldürdiler. Enver ağa, ya siz mında da özüñiz cemaatnen beraber bu tedbirlerni keçiresizmi? Meselâ, cuma namazları ola ya da 18 Mına, Marttan. Nariman kimerde çağırsa, kelip mında netek, namaz etek. Vot. A, yasadıq, çekiştik, quvanıp, camın ettik, sağ olsun, mına Dirşat degen oğlan, onı saylap aldıq, ştob bizim inisiativnikniñ başı degen kibi. Vot. İşte bu diniy tedbirlerni yapa, işte, ötkeresiz bunday. Nu, keldi mına bir tacikniñ anda, o, babası tacik, anası tatar, qırımtatar eken, Şçistivkadan. Ana, onıñ yerine nettiler, bu oqumağa bile dep, bizimkiler de bar edi, suvundılar, avle etip, oğa işandıq. Men qırımtatarım, anam tatar dep işandıq, episi kartanı açtıq, a o soñuna plastinkanı çevirdi qoydı, başta bizni bölüşmeye. Ana soñ biz bölüştik. Yani diniy ceetten bölüştiñiz? A? Diniy ceetten bölüştiñiz? Nu, o ayta edi mına, tatar kitapı ketirseler, o ne doğru tügül. Anda yazıq, o lüboy familiyanı qoyma mümkün. Men proverât eteyim, o kelişmey, dedi. Bizler soñuna suvunıp, yavaş-yavaş aqıl toplap, biz qırımtatarmız, bizni proverât etmek kerekmey dep, çekilip, mına bölüştik böyle şeyge. Olar Nu, birinci oşibka oldı bizde, kerek edi yumurqtan barıp olarnı tındırma, anı o kerek edi, oşibka olmadı. Enver ağa, biz hanafiy mezhebine uyğunmız da, onıñ içün men de bu arqadaşlarımız, bu bizim beraber faaliyet yapqan, sizlernen beraber, olar hanafiymi, habaşitmi? Habaşist olar. A, onıñ içün böyle arañızda böyle şey suvuqlar payda oldı. O başta öyle bir yağlap yürdi, epsimizniñ üy-üyden kelip, sipap bizni, netip, a soñuna biz baqaq, o bütün Qırımdan protiv kete bizim meseleye. Biz soñ añlaştıq, tez-tez bölüştik. Nu, a o momentte ne oldı, ne olmadı bilmeyim, tekaran upust etip, ana, camini taşladıq. Demek Spor olar. olmasın dep, olar şunı camide. Özleri ibadetlerini Özleri yapar. ibadet ete. Nu, bizge obещать ettiler, otdelnoye bererik, qurarsız, yasarsız dep, nu, öyle de Kimse yardım etmey. Kimse, kimsege İşte kerekmey. bizim baba-dedelerimizden qalğan adetler bar edi. Bu adetlernen beraber neni hatırlaysız? Bizim er şeyni kerek hatırlama, bilme, mına dualarımız olsun, olar odno vremya su biz o vaqıt añladıq, kogda olar ayttı, çto mına bir ocası keldi da olarnıñ andan ciberdi mına bu kiyevskiy. Yoq, mına siz qarbaba bitalarıñızdan eşitken neler bar mına mesele? Nasıl şiirlerni ayta bilesiz? A, türküler deysiz? Şiirler ayttıñız da. Nu, naz aytayım saña, bizim özümizniñ adetlerimiz bar. Biz kerek özümizniñ adetten. Olar soñ ayttılar, üçü yapılmay eken, oqulmay eken dualar yapıp, yedisi oqulmay eken. Biz dedik, öyle şey yoq. Eskiden qarbaba, bitalar naz kitti adeti, biz öyle de kitecek, öyle de yapacaq dep. A soñ añladıq, biz ana öyle bölüştik aramıznıñ içimizde. Vot. Kene özümiz. Siz maña bir yerde kelgende şiir ayttıñız, o şiirni aytıñız. Ey, bugün alımız fena, muhterem vatandaşlar, uzaq yıllar öz dinimizden ayırılğan yurtdaşlar, büyük olsañ ağa deyim, kiçik olsañ qardaşım, uruf-adetke melek bergen sav göñlü didaşım, bu kitapta saçıp alındı, saña eñ pek keregi şu dualar teşkel ete uruf-adetler temeliñ, namazlarğa sen de qoşul, bil özüñ keregiñ, oquğanda, ögrengende Temiz olar yüregiñ. Namaz qılmaq, oraza tutmaq, fıtır bermek, qurban çalmaq, seni borcuñ, bunı bil. Haqtan rağbet ilep iseñ, mıtlaq namazıñı qıl. Namazını, orazanı, fıtırnı, qurbannı Allah qabul ilesin. Dinge melek bergen gögli qayğı kiter, bilmezsiñ. Amin, ya Rabbi. Siz aytasız, Enver ağa, men biraz bu şeyden çoq yufqa, ince yanaşam deysiz de, men de sorayım, ya ne içün siz ağlap ciberesiz laqırdı etkende? Öyle adetidir da, öyle. Balıqtan alışqandırım da, degen kibi. Dayanamayım, yüreğim ağlay. Ne içün ağlay? Vatan içün, ana toprağı içün, milletim içün. Vot. Ya o ağlamaq kerek maña, küreşmek kerek. Özü ağlay, köz yaşı bekleymi, özü kele. Özü öz baştan kele, özüm şaşam kimerde. Mına çölde baqam qoylar, cürem, avası taze, baq bu dilberlikke, Qırım Vatan topraqlarımızğa. Soñ öz-özüme şaşam, öz-özümde özüm toqtatam. Oquyım dualarnı, soñ öz-özüme kelem. Allah qabul etsin. İşte, şimdiki vaziyette mına Qırımda bizim soydaşlarımız, halqımız, işte köresiz bir, kene bir küreş yolundamız. İşte böyle yolda ne yapmaq kerek, ne yapa bilemiz biz? Siz nasıl tüşünesiz? Kene tırışmaq kerekmiz. Vatanğa yeteri yoq. Nemseler keldi alamadı Vatannı tırışıp. Bular evelden belli, mına men aytqan bu şeyin, bu qarbamlar yazıp berip ögrengen edim bu şeyin. Bu bizim Tursiya polnıy qaça edik medi bizimki, потому что bu yavrular kelip bermedi çare yaşamağa. Ana olar soñ anda kitediler qaçıp degen kibi. Onıñ içün bu türkülerni çıqarğan soñ bizge tırışmaq kerek kene Vatanımızğa çezilip, varıp yerleşip, Kene mına Özbekistandan ketirdik, saçtıq kene. Alla quvet, taqat bersin yaşağan soylarımızğa bizge. Şimdi ağır alına olar da. Olarnı da tüşünmek kerek. Olar da raat yaşamay. Bizler kibi raat şimdi пока şükür Allağa bizler mında raat yaşayıq. Denimizni eteyik. Bizden tekaran saqınalar, qorqalar olar serni naz olmasa. Daa birlik olsaq daa çezileyik bizim mesele. Onıñ içün oña tırışmaq kerekmiz biz. Yaşlarnı ögretmek kerekmiz, yaşlarnı tartmaq kerekmiz. Qoqla kibi qızlarımız kazaklarğa çıqıp kiteler, a oğlanlarımız yuqlap oturalar. Onıñ içün ana-baba da tekaran tırışmaq kerek. Olar kimerse şunı qorqalar, ana, balam barsa, anda onı tutar qaparlar bir şey. Öyle şey yoq şimdi, şükür Allağa. Kerektir tekaran közüni açma, naoborot aytma, mıqayt olsun, kerekmey, tiline mıqayt olıp, doğru aytsañ, doğru şey özüñe yaraşır. Mına bizim bir çoq şimdiki vatandaşlarımız, kimse Qırımda yaşamağa qıyın deyler, İşte halqımıznıñ vaziyeti Şunı ağır, daa bermeyler çaresini, körmeysiñ, qapaylar, neteler, çekiştireler. Bu daa biz bilgenimizniñ bu köstereler, ana qadar öldürip attılar, ana balaçıqnı anda spetsialno netip. Men sizden soramaq isteyim, ya siyaset degen şey, mına meselâ, bizim bir çoq yolbaşçılarımız, mına Ukraina siyaseti deymiz, bir çoq adamlar kirdiler rus siyasetine. İşte, bu adamlar ne yapmaq kerek, nasıl tüşünesiz, o faaliyet nasıl? Aqlını toplap artına qaytmaq kerek, episi. Ya bu siyasette, büyük siyasette bizim yolbaşçılarımız nasıl yanaşmaq kerekler? Uyanmaq kerekler, tekaran bir-birisini turışmaq, потому что bizde bala-çağamız öse, balalarımız, torunlarımız qoqla kibi torunlar. Biz kimde evelde nas yahşı yaşasaq, bizge özümizge yahşı. Yaraştırsaq, qaytıp camler kene yahşı-yahşı qurıp özümiz, bağçalar qurıp, bizim bağçalarğa yeter şey yoq. Mına yaşanda qartlar bütün Qırımdan kelip Özbekistanğa Çirçikke alıp ketip, lüboy köyge alıp ketip saça ediler armut, granat olsun, incir olsun, qurma, funduq, episi andan. Bir daa köçip kelip kene yaraştırdılar, kene kelip yavrular dağıttılar bizim milletni. İşte dağılmamaq içün ne yapmaq kerek? Köz açıp birlik olmaq kerekmiz. Birincisi birlik, mına Qırımdan çoqusı mına baqqanda aterin neni, bir yumurqa tutmaq kerekmiz biz vse ravno. Olar bizden vse ravno saqınıp özleri de doğru kimisi çoqusı ayta, siz kibi millet yoq dey, tırışqan dey. Lüboy kesin, mına kesin bu ogorodlarnı kimsin baqsın, baq bu qoqla azbarnıñ armutlarını, a olarda ot öse. Başqa şey yoq. Olar oturalar skameykada beklep Putin oğa pensiya berecek, bir şey berecek. A bizler şükür Allağa yaşayıq, yahşı yaşayıq. Olar bizni künlep. Neteler de, odan ğayrı bizim tatarlar da olarğa çevirilip, başı aylanıq soylar, özüñkini taptaylar. Özüniñ. Özüniñ milletini bir vaqıt taptamağa kerekmey. Teşik qaştırsañ, epsimiz soymuz biz. Temeli tamır, derek nasıl tamırını cibere, anda, mında, biz de şaymız. Köz açmaq kerekmiz, köz. Enver ağa, mına biz bu büyük siyasette, işte, ükümet yolbaşçılarını, devlet yolbaşçılarını sayladıq, başqa şey ettik. İşte, şimdi kene bu saylavlar içindemiz, kene bazı bir şeylerni doğurtmaq yolundamız, maqsadındamız. İşte, böyle yönelişte Siz ne aytar ediñiz yaşlarımızğa, gençlerimizge? Men epsine bizim vatandaşlarımızğa sevem. Özüm qırımtatar olğan soñ epsimiz biz, naz aytacağım, birlik olıp, mına bu şunı bu saylavda da çoqsa mına bizim milletni körseler, özüñ iste-isteme özüñ milletiñ kerek kötermeye. Mına men barğan edim nege, Gülnara, naz yahşı nede çalışqan, quvanasıñ, özüñ milletiñ, özüñ tiliñnen laf, olar srazu qıyış baqalar, razgovariyte na ruskom dey, bizim özümizniñ tilimiz, özümizniñ ana tilimiz bar. Ögreniñ toje, pajalsta, kimse bilmey, biz ögrendik de yavrular bizni mına temiz şaşmalap kimerde rusça laf etesiñ. Olarğa da kerek laf etmey, men kimerde episine otvet berem, mı plohого o vas ne dumaem, esli vı Sidite vozle nas. Mı svoy razgovor vedem horoşiy. Enver ağa, bu milliy areket dedik de, bu milliy areketke siz ana Çerçikte bir vaqıtları altmışıncı seneleri çoq davalar qaynağan bir devir edi. Park, putım, e, toplaşuv. Ebet, ebet, ebet. İşte şimdi başqa bir zaman, bunday bir toplaşmaq, böyle bir mitingler yapmaq. Bu vaqıtte zevqlı edi, birlik edik, koneçno. Naz yahşı, olar aqlına tüşürse, bu üyde qorandada Kimer yerde ana-baba aytmay. Men mına balalıqtan belli bütün bitalarnıñ yanına otura edik, able. 61 senesi bu Hruşçov barıp kelgen edi, Amerika ketirgen edi kukuruz saçma, ellerini kukuruz toldurğan ediler. Rahmeti qarbabam da qoyları bar edi, kukuruznı qopqalarına pişirip qoya edi, bizler em bitalarnı diñley edik, i semçiki kibi kukuruznı aşay edik. Semirdiler kimer kukuruz aşap. Onıñ içün. Onıñ içün birlik yerde Birlik yerde tirilik denilir. Tolko köz açıp ögge baqmaq kerekmiz. Demek biz içün küreş toqtamadı. Biz Toqtamadı. Bizde o toqtamaz, poka biz Vatanğa yerleşmencik, bağçalar qurmancıq, camiler qurıp, bir-birisini sevip, quçaqlap yaşamaq kerek. Enver ağa, siz mına bundan. Büyük büyükün büyükün bilsin, kiçik kiçigin bilsin. Enver ağa, mına kimerde yorulasız, tüşünesiz, nervalanasız, aqlıñızğa neler kele, ne yapasız o vaqıtta? Vatan kele, özüm milletim kele. Quvandırıp bir-birimizniñ kelip, mına bir-birimizge barıp kelsek naz yahşı, laf etesiñ, göñüliñ, yüregiñ açasıñ. Al çiçek açqan kibi, er şey kibi. Quvanıp da üyge qaytasıñ, kak budto üstüñden bir bayağı yük atıp, quvanıp añlaştıq, laf ettik, bu qalacaq dünyada. Aşını suvundı, episi üyüne oturalar, qorqalar. Ya siz evde oturasız, ya ne yapasız evde oturıp, mına, meselâ, aqşamları ne tüşünesiz? Açuvdan ne yapasız, mına, nervalanasız, açuvdan? Alam, oquyım kitapnı, Quran, dualarnı oquyım. Ay, maşallah, Alla qabul etsin. Bütün yangilik olsun Vatanğa qaytmaq içün, tolko Vatan içün deyim, oqup. Потому что bizde Daje o meseleni aytmadan da, onı aytayım, bizge evelde mına bitalarımız olsun, rahmetli qarbabam meni Çerçikte eñ birinci molla edi, üzbeklerni bütün ketirip, tübeteykalarını paçkadan ketirip qoya ediler, oturmağa bermeydiler, bik oqumış edi. O Çerkez Qırmanda. Kim edi adı, familiyası? Kimi? Qarbabañıznıñ. Qarbabam adı Mustafa edi. Nu, onı episi aytsa, yalan aytmayım, doğru aytam er vaqıt. Mına, taşı mında köçip kelgende, qaç yaşında edim men? 30 yaşında edim. Men daje bilmedim qarbabam adı Mustafa olğanı. Sofu deydiler. A, Sofu, okazıvtsa, eñ oqucı adam. Eki kere Tursiyağa barıp bitirip kelgen neni, oquşını. Bik oqucı edi. Onı bik sevip saya ediler. Yuvaş adam, uzun boylu edi rahmetli, küçlü qarbabam edi. Episi tanıy ediler. İ o da er vaqıt ögrene edi. Torunlarımız dey edi, bara edi, çalışa, qart olıp, 70 yaşında saqal, qaravul çalışa edi. Anda bizde tretiy magazin bar edi anda. Soñ aylıq alsa, bizge kelip, av şarik kibi qanfetler, poduşka kibi parvarda edi Özbekistanda kibi, bizge toldurıp quvandıra edi. Ana biz de şunı endi biz qartaydıq, biz keldik endi. Yani torunlarğa böyle şey. E, ana onıñ içün bular da açmaq kerek közüni. İnşallah. Balalarnıñ er şeyi, biz bugün Özüm içün yaşamaq tügül, kerek balalar içün ögretip, ögretme, añlatma, nasıl yaşaysalar, qartlar yaşadı. Vot. Enver ağa, siz bu evelden çerkez kermenlilerniñ sesleri çoq gür sesleri olğan. Olar yırlağanlar, çalmağa sevgenler, şeñlenmege sevgenler. Çoqusı muzıkant edi. Siz aynı o şeyni yapasızmı? Dayım, dayımlar bar edi, dört dayım, Femi dayım, Musa dayım, Şaip dayım, Ernes dayım bir yerden bir eski bir bayan qazaqlardan qalğan alıp kelip üyge, dayım Femi dayım alıp knopka özü de yırlay edi er vaqıt toylarda Port-Arturnıñ i ayaqçı kibi toylarnı aça edi. Qurçıqlı başlay edi. Mına bu bizge de soy olıp keledi yırlan ne. Nesi. Aytacağım sizge, bu yerde o bayan yasap, episi ögrendiler. Çalmağa. E, em yırlay ediler. Bizde mına Memetovskiy dayımlar episi toplaşa edi, dostları da bar edi anda mında. Bir stol qoya ediler. Subbota, vıhodnoy oturışıp, yırlap, göñülişe ediler. Güller kibi. Bir-birine göñül bere ediler, yürek bere ediler. Qonşular sıqlanıp, özleri çapıp kele ediler, qazanlarını pişirip, anam, biz köreyik de, bala. Olar tekaran-tekaran aylanğan arada biz sofra yapsa edik, bala, ne tapsaq, onı ala edik. Bir avuç topraq kibi biz A siz bir şey çalasızmı, yoqmı? Kim? Siz. Dare çalam, davul bar, şey, turbam bar edi, turbamı qazaqlarğa berdim, qaytarmadılar öyle de. Nu, duhovoyğa qatnay edik Çirçikte. Demek siz de çalasız, em yırlaysız. E. Yırlañ bir beyit. Ne yırlaysız? Nasıl türkü yırlaysız? Port Arturnıñ Ya ne içün Yarın biz Vatanğa qaytacaq. Ne içün Port Port Artur? Artur eñ zevqlı eskiden kelgen türkümizdir. Ne içün? O, o qartlar çıqarğan o türküni, Port Arturnı, şto bizim vaqıtta da köçürip çoqusı Port Artur yoluna qoyğan deniñ türküsini çıqarğanlar. Evelde zevqlı muzıkant vaşe bizim qırımtatarlar alıñ, ne qadar bar şimdi muzıkantlar mına Lvovta çalıp yırlay balalar, gitara olsun, ne olsun çoqusı. Bizim rojdönnıy muzıkalnıy dar, dar. İstidatlı balalar, talantlı, ebet. Mına menim qardaşım, rahmet olsun Edem, o trubacı edi. Mına körse, işitse bir yerde bir truka, türküni, kel seni alayım, men de seni, uje oturıp, çekişip, çekişip, bir eki saatte uje yır, çala edi o trubada. Vot. Çirçikte ese bilseñiz, bar edi neme, Arsen, тоже çalıp yüre edi neni. Odan baraber netse, o şaşa edi. Sizde dar, bizim Memetovskiy porodada dar bolısı. Tatam öyle bir yırlay edi, 48-niñ balası, ağlay ediler. Soñ es içmekçi, bek silno bizde neme bar edi, Kurtametov, vot olarnı içmeyim. Vot sen bekim soraştırsañ, Çerçikte obuvnoy fabrikanı Kurtametovı, aqaylı, apaylı, bitası rahmetli bilem. Meni de çağırğan ediler. Balalıqta tekrar huligan edim, tekrar yaramaz edim. Barıp, Enver kel, ya da bir vıstupat etersiñ tuda-sıda, barman edim. Ali daa şimdi qartayğan soñ peşman etesiñ. Aysa, olarğa bir selâm olaraq yırlañ bir türkü. Bismillâ-rahman-rahim. Port Arturnıñ malesi, Ne de büyüktir qalesi, Port Arturnıñ malesi, Ne de büyüktir qalesi, Cidi de aldı evlâtlarnı, Ağlep de qaldı anesi. Ağleme anem, ağleme babam, Belki çare bu mudur? Ağleme anem, ağleme babam, Belki çare bu mudur? Mına, men aytacağım, endi özümiz ki qartaydıq, ana-baba yoqtır, onıñ içün ana-babağa itibar etmek kerek. İşte bunı siz yaşlarğa nisbeten aytasız, da? E, diñlemek kerekmiz tekaran. Şunı çoqsa böyle able-able tüşünip, yahşı etip alsañ, yaşlar çoqsa diñlemeyler. Özüniñ aqılına, eto bylo davno, eto şças takoy dep. A vse ravno qaytıp artına tüşünseler, Soñuna peşman eterler. Onıñ içün peşman etmek içün ana-babağa itibar, ana-babanı sevip saymaq, u balaban şeydir. Ana-baba bir vaqıt yaramay şey ana balasına aytmaz. Doğru yolğa qoymaq istey, balaları yahşı yaşasın, yahşı qorantalar olsun dep aytqan. Nu, yaşlar kimersi öz deyin etken soñ, soñuna peşman ete, amma nu. Yoq, peşman etmemek içün nasıl yırlayırlarsız? Kel seni alayım, men de seni olayım, Babañ razı olmasa, men seni alıp qaçayım. Kel seni alayım, men de seni olayım, Babañ razı olmasa, men seni alıp qaçayım. Bağçada Qırım quzu, yanaqları qırmızlı, Alma berdim, almadı, iş peşimden qalmadı. Kel seni alayım, Men de seni olayım, Babañ razı olmasa, men çaresin tapayım. İşte, çoq sağ oluñız, ağa. Amin, ya Rabbim. Euzbillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bugünde tırışmaq kerekmiz, epsimiz quvanıp yaşayıq bu bolluqta. Vatanğa qaytmaq, ana toprağımıznı taşlamayıp, yaraştırıp, bağçalar qurıp, camler qurıp, bağçalar qurıp, ayvancılıq tutmaq, yahşı yaşamaq hıdmet eteyik, ya Rabbim Allahım, epsi bizlerni şaşıp külsünler de, kelip Vatanımızğa yerleşip quvandırsınlar ey bizim milletini. Biz de bir vaqıt yaramay şeyler istemeyik. Euzbillâhi minşşeytanirracim. Bismillâhirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Er-Rahmanir-Rahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu iyyâke nesta'in, İhdine-s-siratal mustaqimi, sıratal lezine en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Amin. Ya Rabbim Allahım, inne huve-razzâkul minnel ve lâ havle ve lâ quvvete ille billâhil aliyyil azim. Ya Rabbim Allahım, epsiñiz toplaşıp, tüşünip, yahşı etip, aqıllarıñıznı ketirip, bir-biriñizni sevip yaşamaq, bir-biriñizge can avurtmayıp etip, Vatanımızğa bile körüşip, Allah hikmet etse, yıllar keçe, közüñizni açıñ, suv kibi aqa. Onıñ içün men tırışam, bizde balalarımız bar, torunlarımız bar, olar da quvanıp Vatanda yaşap, bizlerge quvanıp, biz kibi qırım millet kibi dilber qızlarımız, Oğlanlarımız yoqtır bir millette. Bizler temiz Vatanda yaşap, daa yahşı yaşacaq, daa dilber olacaq. Onıñ içün bizniñ künnen içün sizler közüñizni açıñ, bir-biriñizni sevip sayıñ, bağışlañ, bir-biriñizge açuv tutmañ. Bir vaqıt kerekmey, açuv tutsa o yaramay şeydir. Onıñ içün yahşı yaşamalar ıqtmesi. Men tırışam, men sevem özüm Vatanım, Özüm ana toprağım, özüm milletimi, qırımtatar milletimi, canım bererim özüm Vatan içün, özüm millet içün. Onıñ içün açıñ közüñizni de, baq. Hataların içün bağışla. Bu mına Hatmi Quran duanı teşkil etkenleri, bütün merhumların ruhlarına Quran-ı Kerimde bulunğan ayetler ve sureler sayesinde savaplar nasip eyle. Qonaqbayımıznıñ özüne, evlâtlarına uzaq ve saatli ömürler, rızqlarına bereket nasip eyle, ya Rabbi. Belki, sürgünlikte qalğan vatandaşlarnıñ cümlesiniñ Vatanğa qaytıp kelmesine yardımcı ol. Halqımıznıñ er işte, er yerde bir arada birlikte olması ya Rabbi. Bir keremize Qurandan sureler, ayetler oqudıñ. Selâm aleyküm, ürmetli Aq Qayanıñ körüşüvine kelgen arqadaşlar! Sağ oluñız, bar oluñız, köyüñizni unutmağansız. Birinci körüşüvinden başlap men qatnadım, amma tek bıltır kelip olamadım. Endi insanlıq alı, yaşım seksenni çoqtan keçti. Endi bugün yahşı sağımız, yarın endi hastamız, o şeyler de bar. Endi mına bu özenni körgende aqılıma bir şey tüşti, cemaat. 1631 senesi bu Qarasuv özeni taşa. Pek büyük bir taşqın ola. Qarasuvnıñ yarısından ziyadesini alıp kete. Atta sığırlarnı alıp kete. Mına bu şimdiki hastahaneniñ azbarını bilesizlerdir, körgenler bardır. Ana şu azbar Şirinskiylerniñ azbarı olğan, konomiyası deyler oña. Şu, şunı alıp kete, yuvıp kete bütün. Pek büyük ziyan ketire. Ondan soñ ne, bu Şirinskiyler Eski Qırımğa köçeler, anda çünki yükseklik yer, o vaqıtında mına Aq Qayanığa da pek büyük zarar ketire bu özen. Ondan soñ işte böyle pek taşqanı aqqında dendayın malümat yoq. Tarihta böyle bir malümat yoq. Endi Aq Qaya köyü cemaat bunıñ meydanğa kelgeni qadimiy zamanlardan degil. Yavrılar kelgen soñ bu köy peyda oldı. Bu köy aldın mına bu qayanıñ töpesinde Tañatar köyü olğan. Tañatar köyüniñ adamları, demek, endi anda suv meselesi de ağır, er şey ağır, amma quyuları ale daa tura, quyuları bar. Mına bu aşağıda da bar quyuları. Sanki mına bu, ne dep aytayım sizge, bir insannıñ aqılı yetmeycek kibi dendeyin tekislenip qazılğan quyular. Pek deren tügül, amma demek, o quyularda olar yağmurdan suvun, toplanğan suvunı saqlağanlar bolsalar kerek. Mına böyle. Şu, demek, Tañatar köyü. Ne içün Tañatar olğan, cemaat? Bunı da aytıp alayım sizlerge. Qadimiy zamanlarnıñ birinde bu Şimdiki Herson vilâyetinde yaşağan qıpçaqlar pek çoq mal asravınen oğraşqanlar, şimdi zairelernen oğraşqanlar, zaire asrağanlar, qurğaqçılıq ola. Qurğaqçılıq ola, soñ mallar da endi aşamağa şey yoq, cemaat de yavaş, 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 yavaş endi yerini taşlap Qırımğa kireler. Qırımğa keleler, soñ mına Orqa taraf, Orqapı tarafta yerleşeler qıpçaqlar. Noğaylar deycekmen da endi biz mına, men noğayman. Yerleşeler, soñ bu Ukraina taraftan kelip olar. Endi mallarnı asraylar, şu mallarnı çoqlaştıralar, dendayın boğday asraylar. O vaqıtta Qırım cınısı degen cınıs asralğan boğday. Soñ geceleri endi bular bayıp başlaylar o yerde, Orqapı tarafta. Geceleri bu Ukraina taraftan keleler, neler, atlı askerler, 50 dane, 100 dane bir köyge kireler, dendayın aqaylarnı öldürip, bala-çağanı qıyır-çıyır etip, mallarını aydap Kete bereler, alıp keteler mallarnıñ, boğdaylarnı arabalarğa yüklep alıp qaça, alıp keteler. Soñ bir Abdul, Abdul Hamid dep yazılğan işte aytıla, şu adam ayta, cemaat dey, ha, bu çölden bizler keteyik dey, çölden köterileyik dey, aha, dağ etegine barıp yerleşeyik dey. Mına, şu dağ etegine yerleşeyik degen vaqtında olar Aftalarnen yüreler işte, aylarnen yüreler işte, kelip mına bu dağ eteginde Ortalan köyü olsun, mına bu yerler episi, bütüni bular dendayın şu Orqapı taraftan qaçıp dendayın, duşmandan qaçıp kelgen adamlar ortalıqta. Soñ şu vaqıtta dendayın şu Abdulhamid olsa kerek, biz Ablâmit dep yazamız, bu Aqqayanıñ qobalarına kele de, bir dane torunından kele. Qalğanın episini duşmanlar öldürip, mal-mülkini aydap ketkenler. Soñ oğlu ayttı, torunı ayttı qartbabasına, Qartbaba, dey, aha, biz bu qobalar içinde, dey, ne vaqıtqace yaşaycaqmız, dey. Balam, dey, bizge de bir kün tañ atar, dey. Şöyle etip, soñ adamlar keleler, bir yavaş-yavaş kelip qoşulalar, köyüñ adını da soñ Tañ atar dep qoyalar. Ana, soñ şu Tañ atarıñ köyüñ adamları, vaqıt kelgen soñ, mına, Aşağa, özen boyuna kelip, bu yerde Aq-Qayağa başladılar yerleşmege. Bitalarımız, qartbabalarımız aytqanları qulağımızda taa şimdi tura. Aqqaya, Aqqaya degende közlerinden közyaş ağa edi. Sağ bolsun anam-babam alıp ketirdiler mına Qırımğa, Aqqayağa. Vatanımızda yaşaymız, cüremiz. Balalarımıznı üylendirdik, endi torunlarımız bar. Aqqayağa kelmege begenemen. Avasını begenemen, suvun begenemen, kişilerini begenemen. Şunday yahşı kişiler mında yaşay ediler, endi yoqlar. No, mında kelgende közüm alında o kişiler turalar. Mezarlıqqa baramız er yıl. Daje birge tüvül, qaç, qaç kere kelsek, aqayım mezar canından ötmey, er vaqıt kirip duaların oların oquy. Qabristanğa baram, onda bizim köydeşlerimiz yata, meni ağam yata, meni östürgen, qulağı eşitmey, bir közü körmey ağam bizlerni detdomğa bermedi, lâkin baqtı. O, yaş bolğanda qulaqları sağır bola, sağır bolğan soñ ta bir közüni küznede coyta, ana o şu bir közüne yaşadı rahmetli. O bizge em babalıq boldı, em ağam edi. Qaç kere komendant bizlerni detdomğa berecek boldı, Mariskege ağam ayttı, yoq dedi. Bersem dedi, coytılar dedi. O vaqıtta köp bala coytıla edi. Bizim emcem bar edi, babamnıñ qardaşı Setiya emcem. O, Türkiyede edi, İstanbulda edi. O, bizlerni kelip qıdıra, mından, a tatarlar yoq. Tatarlarnı alıp kettiler Özbekistanğa, Rossiya degen, o başladı qıdırmağa, o frontovik edi. Soñ bizlerni tabalar. Bizler Namanganda edik başta. Mariskini qıdıralar, komendantı uçetda bar da, yazalar onda. Arslanov. Qurtseit Arslan ve Ediyev anam babam, sınovya Setveli, a Ali ağam frontqa ketti, 53-te taptıq biz onı. Tap İspaniyağa alıp ketkenler, kontslagerde bolğanlar, zavallılar, şaytip olar qıynalğanlar. Men, Nasrullayev Zinur Seyfulla oğlu, 1951 senesi Fergana vadiysinde doğuldım. İnstitut bitirdim, evlendim. Üç, üç balam bar, 13 torunım bar. Şükür. Aqqaya, bu bek tarihiy yer, bek tarihiy yer. Ondan başqa Aqqayanıñ etrafında sovet vaqtında da, sovet vaqt, sovet devletinden aldından da köp vaqialar bolğan, köp kinofilmler çıqarılğan. Men, misal, Qırımğa 1988 senesi köçip keldim, şükür, babamnıñ köyüne keldim, Vişenige. Muşaş tarafı mallesinde yaşayman. Vişeniniñ bir tarafı Muşaş ve ekinci tarafı Barın. Şimdi bütün Vişeni deyler. Babamnıñ qorantası 44 senesi mana şimdiki Vişenniy, Barın köyünden sürgün olıp çıqqan edi. Şu Fergana vadiysine tüşken ediler. Şükürler olsun, babam da, anam da Qırımğa kelip, özleriniñ köylerinde yaşadılar, yaşa, em ölgende de özüniñ köyünde mezarlığında cıyıştırdıq. Bir kere men Özbekistannı taşlap keldim de dep kederlegenim yoq. Bek quvanaman Qırımğa kelgenime. Er kes de öyle bolmaq kerek, er kes özüniñ öz yerinde ürmet etip, ürmetligini körsetmek kerek. Ana o malde bizlerni ürmet eterler. Men, Ametov Qurtamet Mambet oğlu, mına bu Aqqayağa kelip er yıl bunda körüşüvde bolamız, körüşüv keçiremiz cemaatnen, mına sağ bolsunlar, halqımız kele, körüşemiz, şey etemiz. Mına endi 30 yılnı keçip mında Qırımğa kelgenmiz, mına sağ bolsunlar cemaat, kelip körüşemiz şimdi. Er yıl men bu körüşni bek sevemen. Eşitsem körüş bolacaq dep kelgim kele. Em de kelemen, balalarnı alıp. Olar bilmeyler, olar tanımaylar. Olarğa aytaman, men Aqqayada olğanman deymen, Aqqayada tuvğanman. Keteyik dep kelemen. Balalarğa da aytaman, torunarıma da aytaman. Aqqayalı boğam deycekmen, men ölgeçez unutmaycaqman. Aru köy, köyni maqtayman, aytaman, ballar da qaray sözüme, ketireler meni. Men Evelbeşir Arslan oğluman. Babam adı Qurtseyti. Bizler Aqqayada doğdıq. Baba, analarımız Qarasuvlılar. Soñ yaşayış ağır bolğan içün şeerde babam Aqqayağa köçe. Babam adı Qurseit, anam adı Arslanova Haybulayeva Ediye edi. Ana bizler dört oğlanmız, eki qız edik. Mana şimdi qardaşımnen ekimiz qaldıq. Qalğanlar episi ölip bittiler. Bir qardaşım Nijnegorskiyde, Qurtatay, birisi mına men bunda qaldım. Tuvğanlarımız köp edi, Kakanta, Namanganda, Samarkand, olar episileri bu dünyadan kettiler endi, qalmadılar. Aq qayasını kösteremiz, qayda dülber aq qayamız bar, menzarası, qara mına o suvuna, tereklerine, qayasına, daa ne kerek bunday ena. Men, Ametov Nuzet Mambet oğlu, 52, 1952 yılda Uralda, Mariy ASSRinde tuvdım. Onda yaşadıq, östik. Altmış birinci yılda keldik Azerbaycanğa. Azerbaycanda 30 yıl yaşadıq. 92-de keldik Qırımğa. Yerleştik Canköyde. Şimdi al-azırda da Canköyde yaşaymız. Er bu Aq-Qaya köyü anam köyüdir. Anam rahmet boldı, Alla rahmet etsin. Er yıl körüşüvge kelemiz. 92-nci yıldan berli mına bu Aq-Qaya köyüne anamman, babamman kele edik. Endi anam rahmet boldı, biz balalarman, torunlarman er yıl kelemiz. Er yıl da isteymen bu bizim halq, bizim millet, bizim Balalarıman, torunlarıman kelsinler bu körüşlerge, körüşeyik, bir-birimizni tanıyıq. Endi qartlar qalmadı. Mına biz dina, biz endi 70 yaşına keldik. Biz dina insanlar qaldı, olar kele. Bizden soñ endi bizim balalar, torunlar kelsin, bizim tatar tilimizde, tatar nemizde laf etsinler. Er kesge kelsin deymen mında, kelsinler körüşke. Bıltır bek aruv edi, bek köp edik. Bıltır çoq edik. Bıyıl qarayman, bir-eki adam az kelgen, yoqtılar. Ona köre deymen da, men de aytaman, kelsinler deymen. Bek aruv köyümiz bar. Halqımız aruv, tilimiz aruv. Kelsinler körüşke, qorqmasınlar. Bir şey bolmaz. Bir kün işten sorap ta qala bilerler. Bir kün bir şey bolar. Keliñiz. Men özüm kelemen. Yılda kelemen körüşke. Menim balalarım sözlerini bilmey. Niçün baba Aqqaya? Dedim, Aqqaya bu evelden Aqqaya kelgen. Köresiñ, dedim, onda qobalar, onda Cenk vaqtı mına bizni başladılar bombalamağa Qarasuvnı, biz epimiz barıp şu qobada saqlana edik. Balaban qoba bar onda, Çoban qobası deyler. Onda üç tane qoba bar, ana eñ balabanı, onda barıp saqlana edik. Soñ keçesi kelemiz üyge, babam rahmetli, babamnı frontqa alıp bardılar, потому что o közü körmey edi. A onıñ arqadaşlarını episini alıp kettiler frontqa. Ondan qaytıp kelgenler bir-eki denesi qalğanları episi tap İspaniyağa barıp qaldılar. Ta İtaliyağa, o bu yaqlarda bek ağır ahvalda bolğan içün olar o yaqta qaldı. Köp yerge qatnayman, köp yerge qatnaşaman, begenemen şu toplaşuvlar olsa, çünki çeşit türlü adam kele, tanışa çıqa. Cenkten aldın, mına on sekiz senesi barında toplaşuv oldı, Meni babamdan, meni babamnı cenkten aldın tanığan adamlar keldi. Da. Çünki meni babam tanımaq qolay edi. O, balalıqtan topal edi ayağına. Vot. Em kemane çala edi. Kemaneni bek güzel çala edi. Tım-tımnı, vot, bek seve edi tım-tım avasını çalmağa. Onıñ içün köp adam onı tanıp qalğan. Men Suleyman oğlu Reşat beymen. Meni qısmet etti Qırımda tumağa. Qırqıncı yılı 22 dekabrde Aq-Qayada cenk başlağanda Maña altı ay bar edi. Ana, cenk başlandı, emcemizni alıp ketti. Babam nede, obronada, Aqyarnı nege çalıştı. Ana, onday boldı, nettik, nemseler sarıp aldı. Bek çekişti bizim ne. Men olarnı bilmeymen, men kiçkenemen. No, qayttı nege, qap bu nemseler, bu ruminler bizim ilerini türtip, netip, qıynağanlarını. O mına bizim rukovodâşiy nelerde çalışqan nelerin Kommunistlerniñ balaların, apaqayların qıynap netkeni, partizanlar da onday çekişkenlerin degendey. Ana onday boldı. Endi quvanıp, ne, qızıl bizim askerler endi Keriçten basıp kelgen vaqıtte, quvanğan vaqıtte halqımız kele, episi quvana. Tolko hızmetni netip başlaylar, çalışmağa netmege, iylerini netmege, quvanıp bizim askerler keldi, qurtaracaqlar degende, i On sekizinci, on yedinci maydan keleler, solarda turalar, bir şeyler aytmaylar, bir halq bilmey, qartlar, apaylar, balalar, invalid neler, ana neler saat dörtte kelip, on beş daqqa berip bir şey aldırmay, halqlarnı çıqaralar. Местный halqlar, mına ruslar bolsun, ermeniler, grekler bolsa, şaşıp, cılaşıp neteler endi. Halqlar qorqalar, mezarlıqqa kelip turalar, e, bizler setler neden keçken, men bir adam, anam aytqandan, Setlerden çıqaralar bizni. Mına Süriden çıqmaylar. Onı Bağçasaray rayonı çıqara. Ana yolda qayda ketken? Men endi mına bizim. Atı kişiler gazete yazğanından, kitaptan oqup men bilem, qaytıp netkenler, aş bermegenler, suv bermegenler, çekkeni poyezddan qalğanlar, poyezdnıñ tibinde qalğanlar, ölülerge netke köterip atqanlar. Nesine degendey, 20 qaç yıl netip kelgende köpüsi bizim halq nege Özbekistan tüşe, biz tüşemiz nege, ne Ural, ne Sibir, a ne Mariyskiy. Mariyskiy, eto Rossiyanıñ şeti, Kazannıñ tibinde. Mariyskiy SSR, Çuvaşiya, o, o milletler de. Bizim onda çekişüv bolmadı, no suvuqtan, açlıqtan halq öldi. Mından çıqardılar, bizlerni nege, Sovetskiy İçkige alıp bardılar. İçkide keçesi poyezd keldi, yüklerdiler. Yedi-sekiz kün kettik poyezdda, bizni alıp ketkenler Mariyskiyge alıp bardılar. Mariyskiy. O, menimce, cenk endi piteyatır, ağaç kerek edi qurulışqa, bizlerni, tatarlarnı alıp bardılar, şu zagotovka les, les ağaç bek çoq edi. Aman maşina, traktor yoq, tek araba bar edi. Ana bütün qış, küz azırlıymız, özenniñ yanına ağaçlarnı toplap toplaymız. Baarde qar iriy, suv köterile beş-altı metr, ana ağaçlarnı ala kete. Bizim özenimiz barıp Volgağa tüşe, a Volgadan bu ağaçlarnı tuta ediler spetsialnıy komandalar, korabller. Şunıñ içün bizim halq bütün vaqıt dağda çalıştılar. Dağ yıqalar, dağnı keseler. Çoq adam öldümi? Köp adam öldi. Neden? Açlıqtan öldi. Mına menim anam açlıqtan kete, Dağa bir-eki anavı gribı, mantar deymizmi, mantar cığıp aşayım dese, aldına ayuv çıqa, ayuvdan otu patlay, anam ölip qala. Ayuv tiymey anama, çıqıp kete. Ondan soñ komendant ayttı, biriñiz dağa barmaycaqsız, bez moyevo propuska dedi. Ketseñiz de eki kişi, üç kişi bolıp ketiñiz dağa, потому что ayuvlar, qaşqırlar bizim köyge kelediler. Dört tane barak bar edi. Ana, Magazin, pagazin bir şeyler yoq edi. Ana oturta edi qartop, ana yıqqan direklerniñ yerlerine kütüklerini çıqarıp, qartop saça edik. Başta, nu, ne deyim sizge, yarım qopqa, soñ bir qopqa, şu yavaş-yavaş qışta aşacaq qartopnı berdiler. Bizlerge ötmek bermediler. Mına 47 yılğaçı talonman işlegen adamlarğa 400 gramm, bizlerge yoq edi ötmek. Ana şu 400 gramm ötmekinden meni Setveli ağam em özü aşay edi, em men, em qardaşım, üç kişige ana 400 gramm ötmek bola edi. Nu, köp qartop oturta edik, qartopman ömrümiz ötti. Ey, onda qaç eşelon edi, onda Suslun yer degen yer bar edi, biz o yerde edik, Filipsala degen yer bar edi, endi adlarını unutıp. Adamlar çoq öldümi? Ey, o qadar adam öldi onda, yolda ne qadar ölgenler, biz endi onı körmedik. Babamalar aytqanına köre, ketirip o baraklarğa, çürümçiklerniñ baraklarına, aralı mınaday qandalay tolu, episi onda çekişip, ana, yavaş-yavaş bizim halq çekişse de, işlegen, sevgen halq bizimki, tırıştı, oturttı, şey etti. O maalde de ana halqlarımız köp bolğan, köçecekmiz, etmeñiz, bir şey etmeñiz dep, ana soñ tavlarnı kesip, qartop oturtıp, soñ halqımız teren tirilip, özüne kelip, yaşap başladı. Diregniñ qabığını aşay edik, gribi köp edi, mantar deymiz oğa, mantar aşay edik. Şay etip can qurtardıñız. A, can, brusnika, klükva bola edi, o da küzge pişe edi yaqın, sentâbrniñ soñu, oktâbrge. Ana olarnı aşap, can qurtardıq. Başqa bir şey yoq. Qartop oturtamız. Bir qartop otursaq, 800 lira qartop olur. Yerliler direklerini kesken soñ, kütüklerini çıqarıp oldıq. Çerno, çernozem deymiz yer, qap-qara. Onda evelden venal direklerini tüşip-tüşip yapraqları çürügen. Ana, leskerniñ ayaqını basmaysıñ, mına tez kirip kete, qap-qara. Bir qartopçıq qoysañ, 810 lira qartop bola. A, biz o şundan aç, Can qurtardıq. Can qurtardıq. Altın beşik qobası. Mına kitabımda bar bu dendayın. Aha. Ana, bu Altın beşik qobası nasıl ola da dendayın, bu qayanıñ bağrına yapışqan bir teşikti, Altın deşik qobası deyler buña. Bu köyde, bu köyde dep aytıla da, endi men yazğanım bu köyde. Ne, Aydın ata degen aqay ve Ayhan degen qadını. Soñ bu ekisi de artlarından bularnıñ dört tane qızı ola, bir altı tane oğlu ola ğaliba. Soñ pek mal asrap, boğday saçıp bayıy bular, pek bayıylar. Soñ Baqsan dağlarında, Baqsan dağlarında, Qarasuv dağları da dep aytamız, lâkin Baqsan dağlarında afta aylap yağmur pek Küçlü yağmur yağa. Aha. Baqsan köyün alıp kete. Etrafta köylerni alıp kete. Soñ anda bir qartanay olğan, bu tabip, tabip deymiz biz, işte bir qartanay olğan. Şu qartanayıñ qorantasından şu qartanayıñ özü sağ qala. Qayağa minip qalalar, qayağa çıqıp tırmaşıp qalalar sağ ve bir dane Seyit Vahap degen torunı sağ qala, ekisi sağ qala. Soñ mına bu Aydın aqay o facianı eşite, amma suv bundan aqmay, Burulça köy özeni bar da, şu Burulça taraftan kete suv. Soñ bu Aydın ata ayta, Barıñız, dey, mına böyle-böyle adamdan, dey, qartanaydan, dey, oğlan tavıp mında ketiriñiz, dey. Soñ bu o yollağan elçileri baralar, o o qartanay, oğlançıqnı tapalar. Oğlançıqtan nasıl bir özü qala. Bitasınen beraber bular qayanıñ töpesine tırmaşıp çıqalar. Soñ qayanıñ töpesinde bir eki-üç kün oturalar bular, bu suv eksilmey. Soñ bir vaqıtta saba erte qartanayıñ közüne dendayın balaları körüne. Balaları körüne, Vay, menim balaçıqlarım keleyata da, dep çapap, çapqan vaqtında uçurımdan, qayadan aşağa enip kete, ana şuman o yerde öle. Soñ bala bir özü qala, Seyit-Vahap bir özü qala. Soñ bu Aydın ata onı barıp ketire, soñ nete, öz balaları kibi, öz balaları kibi dendayın bunı asray, bunıñ azbarında yaşay. Pek yahşı baqalar. Aradan yıllar keçe, bu bütün yer aydav bolsun, mal baquv bolsun, azbar olsun, bütün işte bu Seyit Vahap, aha, ana ağalarına baqqanda bu atıq em yahşı añlay, her şeyden yahşı añlay. Aha. Soñ endi bu Aydın, Aydın ata nete, yıllar keçe işte, endi seksenni keçken soñ, Balalarını toplay, torunları, oğlanları toplay da, cemaat, balalarım, dey, men sağ eken vaqtımda, dey, öz vasiyetim aytayım sizge, dey. Nu, köyüñ qartlarını da çağıralar. Soñ, mına, dey, men endi qartaydım, dey, bugün, yarın men ölsem, dey, men bilem, dey, sizler, dey, babadan qalğan mal içün talaşacaqsız, dey. Bir-biriñizge duşman olacaqsız, dey. Men, dey, epiñizge ağa olıp, dey, Eñ kiçkene qardaşıñıznı, dey, maña, dey, Allanıñ bahşışı olğan Seytvaapnı, dey, sizlerge ağa etip, ağa dep, sizlerniñ başıñızda olacaq, dey. Ana soñ, bu episi qaylı ola, eñ kence oğlan ve büyük ağaları qaylı olmay. Qaylı olmay, aha, bir öksüz balağa, dey, ışana da babamız, dey, bizge, dey, ışanmay, dey, özüniñ balasına, balalarına ışanmay, dey, aha. Soñ bu şeyni episini bu Seytbağap añlay, köre, aha, ana, o kiçkene aşuvlana, kete özüni Aqqayadan gece ata, taşlay özün, öle. Kiçkene, kence oğlan öle. Soñ Seytbağap Pek, dey, men bahtsız insanım, dey. Men yekâne qaldım dünyada, dey, bari men de ölgeydim, dey. Bu qorantanıñ başına, dey, men böyle şey ketirdim, dey. Oğlanlarını, dey, endi Aqqayadan atqan, ölgen ğarip işte. Soñ cenazeden soñ kene bu Aydın ata toplay balaların, mına sen, dey, sen, dey, sen, mına bu üçüñiz, dey, bu şeyni yaptıñız, dey, mecbur ettiñiz yapmağa, dey. Mına bu Seytbapnıñ gecesi bu ağaları öldürecek, öldürmege keleler. Kelgen vaqtında köpek, köpekniñ adı da Qaytmaz. Köpek ana olarnı yollamay, bunıñ yatqan evine yollamay. Bilesizmi? Aha. Ana atı da bağlı tura, at da kişnep yer tepe. Aha. Demek, ana olarnıñ, olarnıñ nesini, fikirini añlay. Ayvan, o şu ayvan, şu adamlarnıñ fikirini añlay. Soñ böyle ete, bu Seyitbaba nete, ey, dey, men de, dey, barıp Aqqayadan özüm atayım, dey. Kele, Aqqayağa atın mine, yanında köpegi kele. Endi qayanıñ ucuna kelgen vaqtında, ana köpek ştanınıñ balağından tartıp, tarta. At da dendeyin yer tepip, kişnep dendeyin, duya, ayvan, ekisi de duya da, bu özüni atacaq şimdi dep, er alda dendeyin bu özüni qayadan yibere bere. Bir vaqıtta ana köpeknen at aylanıp kele, ana aq qayanıñ astına kelgen vaqtında o yerde o yaqqa, ögge, artqa, ögge, artqa çapqalaylar, ayvan, eki ayvan, amma ne yoq, ceset yoq. Seytvaapnıñ cesedi yoq. Soñ ana köpeknen at qartnıñ azbarına kele. Qartnıñ apayınıñ adı Ayhan, özüniñ adı Aydın, böyle. Soñ ana qart añlay, ey, dey, Seytvaapqa bir şey oldı, dey. Aman atqa minip baralar, bir yerde Seytvaapnıñ ölüsi yoq. Soñ birisi ayta, Cemaat, dey, bunda, dey, tañ çağında, er vaqıt tañ çağında, dey, semruq degen quş olğan. Şu semruq, dey, onıñ ölüsini alıp ketkendir bir yaqlarğa, dey, aşağandır, deyler. Mına böyle ete, Seytvaaptan iz yoq. Soñ bu neniñ, Aydın atanıñ üç tane qızı daa aqayğa barmağan, üçüsi de Seytvaapqa sevda olğan. Üçüsi de. Ana, eñ kiçkenesiniñ adı Pariye. Pariye de sevda olğanı mana aytmay. Bir kimsege bildirmey. E, dey, Alla kimge, dey, münasip degen bolsa, dey, aha, onıñki olacaq da, dey. Aha, Seytvaap, dey, onıñki olacaq, dey, aha. Soñ endi Seytvaap da öldi, yoqtır, aha, bu, maña yaşayış ne kerek endi, dey, bu da bara Aqqayağa, gögümni eline ala, sanki suvğa kelgen kibi, aha. Soñ çıqa Aqqayanıñ töpesine, Özün köterip ata yerge, ana, baqa köreler, aha, endi evde saba turalar, tariye yoq, aha, araştıralar, araştıralar, gögüm yoq, a, suvğa ketkendir deyler, atlılarnı çaptıralar, atlılarnı baqalar, köreler, bir yerde pariye de yoq. Aha, soñ endi ne yapsınlar, bu yaqtan dua bereler, dua yapalar işte, amma bu pariye özüne kele, ölmey, özüne kele, kese bir qobanıñ içinde otura. Baqa köre, yanında Seytvaap tura. Seytvaapnıñ quçağında endi pariye. He, dey, men özümni atqan edim de, dey, men böyle qobanıñ içinde men ne yapayım, dey. A, dey, meni de bunda, dey, semirük quşı ketirdi, dey. Seni de şu semirük quşı ketirdi bunda, dey. Seytvaap ayta Pariyege. Aha, mına böyle etip bu quş bularğa soñ bu Pariye tataları da, ağaları da ösken altın beşikni ana semirük quşı çare tapa da andan, azbardan, Qobağa ketirip taşlay. Bularğa qoy ketire, eçki ketire, er şeyni semirük quşı ketirip bularnı teminley aşnen. Soñ bularnıñ endi üç yaşını keçken endi oğlanları, üç yaşını keçe. Soñ bu altın beşik endi uçıp başlay, uçıp başlay. Bu nege altın beşikke mine bu Seytvaapnıñ oğlu dos-doğru Aydın atanıñ azbarına ketire saba. Aha. A köpekler, köpegi kele, mına balanı başlay qoqlamağa, quyruğını sallap-sallap, başlay betini yalamağa. Ana at da kele, balanı qoqlay. Aha. Soñ bu Ayhan apte, abay nete, aha, dey, balanıñ yanına, bu tüşmi, men dey, bu nedir bu, dey, şaşa özüne. Aha. Soñ baqıra. Soñ baqırğan soñ aqayı çıqa, Aydın ata çıqa, soñ ve başqaları çıqalar. Baqsalar, bir dane dülber oğlançıq. An oğlandan soraylar, Seni mında kim ketirdi? dey. Beşik ketirdi, dey. Adıñ ne, dey. Babañ kim, anañ kim, dey. Soñ, babam Seytvaap, dey, anam Pariye, dey. Ana Aydın ata şaşa. Allanıñ qudreti, dey. Böyle, böyle, böyle şey dep. Ana soñ, bu beşik bir daa aylanıp uça da, aylana artına kelip, endi Seytvaapnı Beşikke, beşikke Seytvaap mine ketirip Aydın atanıñ azbarına qona kene beşik. Ana, endi bu Seytvaap kele de, endi Aydın atanıñ ögünde tiz çökip, endi ondan afu soray, sizlerge dey, başıñızğa böyle, böyle belâ ketirdim, dey. Ondan soñ beşik bir daa kete de, barıp, soñ Pariyeni de ketire. Ana, şöyle etip. Barabar qavuşalar, epsisi muabbet olıp azbarda yaşaylar. Qırımtatarlar içün toponimika meselesi eñ aktual mevzulardan bugün sayılmaqta. Çünki bizim halqımız Vatanımızğa avdet olğan soñ, bizim köy, şeer adlarımız da alâ daa tiklenip olamağan, olamadı. Nice-nice şeerlerimiz, köylerimiz, qasabalarımız bar, şu sürgünlikten soñ, sürgünlik neticesinde eski adlarını ğayıp etip, bugün endi rus adlarını, taqma adlarını alğanlar. Ve toponimika meselesi em tarihçılar, em filologlar içün pek müim, aktual mevzudır. Toponimika ayrı şahıslarnıñ işi degil, toponimika ayrı cemiyetlerniñ işi degil, bu devlet işi. Amma, ebet, bizim qolumızdan kelgeni qadar er bir insan öz, meselâ, tarihiy, öz köyüniñ tarihiy adını bilmek kerek, borcludır. Çünki onıñ ana-babaları, onıñ ecdatları bu köyde yaşağan, bu köylerde. Toponimika, toponimikanı qaytarmaq, bu, nasıl aytalar adamlar, bir referendum kibi iş degildir. Bu, bu qanun olmaq kerek bu, bu içün, toponimikanı bütünley qaytarmaq içün. Amma umumen alğanda toponimika nedir? Toponimika bu, ayrı-ayrı şeer ya qasabalarnıñ, ya özenlerniñ, ya dağlarnıñ adlarını bildirgen bir ilimdir, yani fendir. Toponimika pek böyle bir, böyle bir deren bir çoqraqtır.